абсолютно ноль юй, он минус 200 мел яра иза. Кто помнит, я не знаю, минус 240. Время назад, что ли, Ибрахим? То есть скорость настолько была большая, что на минус как бы, да, ушла время. Ну, я что говорю, когда это... А получается, машину времени можно сделать за счет того, что, короче, скорость можно увеличить в несколько световых модулей. Как это? Ну, короче, время назад прокрутить, на минус ноль, короче, я на баре, хан. Прокрутки. Просто оно не совпадает. Его теория, он думал правильно, а наоборот, как бы формулу в обратную сторону вывел, потому что наоборот. Формула Божья, да? Ибраим, это знаешь, например, сейчас, ну, есть же дикие племена, есть где-то, живут. И вот я прилетаю, зажигалка у меня, и вот зажигалку включаю и говорю: «Смотрите». Какая, Зиппо у тебя или 30? Да. И говорю: «Я Богом вам послан, я ваш пророк. Поклоняйтесь мне. Вот смотрите, вот нажимаю кнопку, и горит огонь». И это племя говорит: «Да, вот это, естественно, от Бога человек, вот он наш пророк». Ну, примерно я так упростил. Я, честно, вот просто ты, как тебе сказать? Слишком детский хӀумаш дуьйцу хьан, Макс. Не, не детский, просто это не твоя тема, короче. Тебе чуть... Да, нам чуть уровень выше, надо вот скорость там света, стихотворение прочитать. Помноженное на там хуерса, на расстояние. Так мы и так на скорости света уже, как бояться тут, со всех сторон критика на такие площадки. Ай, ма бара, Макс, хьо гуманитарий ву бохуш. Сейчас что ты в точные науки переметнулся, короче. Что-то мутишь, да? Чеченский ерг наказание хоьттуш ву со. Два световых хватает, чтобы бӀаьрг нагӀар тохали. Два световых хватает скорость. Там же мгновенно он преодолел на Аль-Бураке эти 1500 километров от Мекки до Иерусалима. Дика, скорость два световых узла была? Да, да, да. Сколько махов там? Вана, я одного не пойму, и бурак ца хилча, давай йиш яцара те, вана, других способов не было, зачем этот бурак нужен был там? Он чё, дуьхьал ваьлла оцу буракана, что тебе там не понравилось вообще? Дика транспорт ю, если на то пошло. Вот человек хьалаьцча, любой скорость набрать йиш ю-кх. Не сдует ветром. И шейх Али ваьш вац, от него просто надо как бы оберегать Аль-Бурака. А так нормально. Хьуна ган а гиний и бурак, хьуна ган а гиний, я в Казахстане видел этих бураков. Хьуна ган а гиний, как на нём можно куда-то улететь? Свобода. И что, действительно, они в Казахстане водятся? Ну да, это На конь. Байконуре не оцаришь. Конь и осёл. На Байконуре, что ли, разводят? Короче, осёл юкъе, просто с конём смешанный. Ну, ты с крыльями или без? Ага, крылья ж дац. Даже её кушать нельзя, но не кушают её. Там ещё надо было с этим, с орлом как бы скрестить. ДӀалалахь, гуттар гена дехкъай, это будет вообще чудовище какое-то. А, ты имеешь в виду, чтобы крылья были? Да, да, видимо, там они намутили, нахимичили, короче. И, Не, ну по всей видимости, он как мул дальше потомство не дал, этот Аль-Бурак. Да, да, хӀинца кхийти со. Ибрахим, и Бурак йоцуш цхьа космический корабль хӀунда ца даийтина те? Ну, неправильно поняли бы тогда бедуины, сразу как бы отвергнуть дийр дара цара. Поэтому приходилось, чтобы они правильно поняли, что под них косить беш, ши чӀелуш, потом из шо кхеча зударий насиловать беш, лайш лелабеш, из положения выходить деш, хилий? Да, да, цхьа жима подойла косить ца дича, как бы, реза хир ма баци. Всё ради дела, в общем, ради идеи. Тавхид. Вана, и шича ца ялича кхы, там девушек не было, что ли? И именно и шича ца ялича. Макс, слушай, мы никто не знаем, кто там был, кто не был. Ты, может, стихотворение прочитаешь из своего арсенала? Вот, про Аль-Бурака надо, про Аль-Бурака надо. С удовольствием, с удовольствием. Щас. Летела стая альбураков и мимо грозно пронеслась. Творческий вечер Макса сегодня. Ты посмотри, моя родная, да? Рисуя пальцем на окне твой образ, боже. В Коране-то Аль-Бурак вообще не упоминается. Там только 17-я сура, первый аят, говорится только: «Слава тому, кто ночью перенёс нас с Мекки, короче, в Иерусалим». Ну, с этой мечети до той мечети, да. А Аль-Бурак ю или Джабраил ю, Коран тӀехь дац. Говорю, князь специально всех хочет сбить с толку. Да. Коранически, он ещё похож. Коран, без хадисов ламаз муха дан валла. Без хадисов стаг дӀа муха валла. Без хадисов, короче, МехӀди муха ларвийр ву, вообще МехӀди мила ву, муха ву. Вообще, хьо мила ву, Аль-Бухари мила ву, вообще, если на то пошло. Да, маьждиг Иерусалимехь дуй точно, цу заманахь. Маьждиг дуй цигахь Иерусалим? Да, да, цигахь на старом, где Соломонов храм стоял, там церковь стояла одна, больше там никакой мечети, ничего, храмовых строений не было, только одна церковь. Да, церковь дуй цигахь, князь. Церковь дуй цигахь. Да, церковь, вейков. Других там ничего не было. Одна церковь была. Стопроцентная информация есть, кстати. Да, конечно. Да, конечно, это в качестве аргумента или как? Достоверно, юкъ, и в тот период в Иерусалиме, кроме одной мечети, где вот этот самый Соломона храм был разрушенный, на этом месте мечеть одна небольшая, церковь одна небольшая стояла. Мечетей там никаких не было. Откуда там могли быть мечети? Первая мечеть, вот это всё я слышал, то, что от очевидца или как бы по определённым источникам? В смысле, какой очевидца? Ца кхета, хӀун кхеташ Фатон? Ты говоришь, там, ну, ты рассказываешь планировку местности, где там вот здесь вот это стояло, вот там вот это. А вот здесь котик проходил. Ну, я там, я был там, конечно, в Иерусалиме, и гробе Господень был, и на Храмовой горе был, на Голгофе был, в Гефсиманском саду был, в этой мечети был, Аль-Акса, везде был там. В то время, да? А? В то время? Нет. Макс, Макс, нет. Дала хьажа къобалдойла хьан. Макс ма вацара, князь къинтӀера вала, князь, Дала хьажа къобалдойла хьан. Интересно, интересно. Сайн ма хуьлу забар цхьа жимма. Ничего себе, князь, тӀера даьккхина фарз, да? Я туда ездил как историк, а не хадж. Не, не, не проблема. Кхузахь иштта, кхузахь 78% беш ма буй. Как бы, цхьа зазорна хӀума дац. ТӀаккха князь хьажа хила везаш ву-кх, вуй князь хьажа? Вот и чё, Исайла. Хьан и мел сходство ю, князь, хьажи, да, хьаж боху, да, цхьа деза хӀума дац, тхо кегий долуш хенахь, цхьа деза хӀума дара иза, хьаж. Аха, аха, и муха ду хаьий, и князь гӀаьскхи маттахь ду и, вай бусулба маттахь амир бохург ду иза. Амир хьажа. Амир хьажа, хьажа, кхин цхьа, кхин тӀедогӀу князь хьажа, сабар де, ухуш догӀу ду. Амир хьажа Иерусалимский, ву хьо тӀаккха. Кстати говоря, иерусалимские, так, можно сказать, стихи. Мёртвое море, сонная тишь, на красной земле водная брешь. Чёрное солнце, гранитный песок, щемится сердце, водички глоток. Мрамор у пальмы, травушки клок, потные дамы, воздух как смог. Голые горы, песочный хребет, дома морозы звенят как скелет. Лица как стужа, согреться бы им в город Иисуса, святой Иерусалим. Князь, ты поэт? О, Иерусалим, я путник здесь, и не сошедший я с небес, и не Мессия, не Иисус, не оттого ли боль и грусть? Князь, ты поэт? В Гефсиманском саду нет травы, нет роз, нет и лилий в пруду, и осенних нет гроз. И как скалы маслины за решёткой стоят, не укрыться в их кроной, и Мессия распят. Но, князь, вежарий, цхьа хаттар ду-кх сан шуьга. Но если у нас не было князей, Али, Ӏели хӀун бохург ду нохчийн маттахь? Разве не князь? И князь ши хьалхара хьадала-вадала болу нах хила безаш буй по штату? Князь, дайте по творчеству поговорим немножко. Во, Макс, во, князь, князь действительно поэт ву до, лилии в пруду, уж сразу, да, где он, а то, что ляхъ эшар, милений, в городском парке лилии цветут, во. Князь, я зенерон, изи. А, да ты что? Да, да, Макс, я уже все знаю, я член Союза писателей России. Да, увидел, да, увидел. Нас всё больше и больше. А то тут всё политики, политики. Вот вопрос. Будулаки, да, Макс? Да, да. Антибудулаки, антибудулаки. Дика дахийла, марша догӀийла. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Саваш. Князь Али Мухьаммади нуц ву. Арабский дош ду, Али. Да, Фатима юкъ цуьнан зуда, йоӀ юкъ, Мухаммеди йоӀ Фатима, цуьнгахь маре яра, ши кӀант вина цу Хьасан, Хьусен, Фатимас, внукаш бу-кх Мухаммед от Али. Хасан Алиевич, Хусен Алиевич. Ву князь бохург дац. Адам бохург ду моьттуш ву со. Эла ала гӀерташ вара иза, и вацара Мелони эмоциональная индиго. Эла ала гӀерташ вара иза, эла бохург, Али бохург, кегийна. Со хӀун ала гӀерта, вай элий балахь дац, элашна хьалхара Ӏадал вадалчаш хила дезаш бац, олу цара, ялхой олу царах, короче. И нах мичара бойла хир бу вайн, нохчех бина хир хуьлийла ма дац, и уьш, и цуьнан ойла ма еза, ша ихтар хӀума бийца хьал. Вот, например, Дела, Бог, Деэла, князь света. Отец, князь, князь князей, Шахиншах, Ал-Аллах, Ал-Ал. Шахиншах, да, Эл, Отец, Бог, Господь. Князь мичара вина, Иерусалим яздинарг хьо вац? Вац, вац. Вац. Это, я знаю, кто этот автор, просто забыл, но он только поёт, а автор не он. Как же его звали? Здесь ребята мне подсказывали. Ярычев. Да, да, Ярычев, ву-кх автор этих слов. Князь, а как ты думаешь, вот творчеством заниматься, оккхаза дӀабоьдуш, тӀом бу, бойуш нах бу, хӀара Иерусалиме, ну, у меня ко всем вопрос. Какое нам дело до этого Иерусалима, вана? Во-вторых, ша верг Мекка ю-кх, центр ю яра, бусалба, не бусалба, Аллах, Аллах. Нам дела нету, Макс, у Лубянки дело есть до Иерусалима, потому что Израиль не ложится под Москву полностью, просто старается отделаться как-то. Вот как Иран и остальные, под Москву не ложится Израиль, поэтому там интересы Лубянки. И нам впихивают вот этот весь компот. Не, ну посмотри, ну Мекка же, всё нормально там. Этот куб стоит, всё это там, хадж, всё. Иерусалим здесь при чём вообще? Какое отношение Иерусалим имеет к исламу? Шайн вера йолуш Ӏаш нах бу. ХӀокхеран шайн Мекка ю. Будет наш Иерусалим. Иштта вай ма дара Ӏаш, Макс. Ой, цхьа. А, и цига Аль-Бурак хаьхкина, 415 ма дара хьадийцахьа, лечкъа аса деш. Аль-Бурак хаьхкина, Макс, буьйсанна, я йицина йолу, и вир ю хьуна Казахстане кийрина йолу. И хаьхкина цига буьйсанна дуй, тӀаккха цига, юха цигара хьала хаьхкина дуй, на стратосферу там, и ещё дальше. ТӀаккха цига и ламазаш дуй, муха дан деза дийцина верховный главнокомандующийно. ТӀаккха и Иерусалим, и юкъа йогӀуш ю, хетий хьо, жеге, и кардабалет юкъара дӀаяккха йиш яц, и тӀаккха хьаяккха ма еза иза. Хетий хьо? Никогда в жизни нохчий цхьанна тӀелетта ма бац. Чёрт-те где живут эти люди. Уьш нохчий бац, уьш духовный мигранташ бу, уьш хочу быть арабы бу, уьш нохчий бац. Вана, я вот этого я не пойму. Вот Иерусалиме коча бахана, етиш Иерусалим, какое дело мне, чеченцу, до Иерусалима, вана? Если вы мусульмане, вон Мекка у тебя, не надо ничего завоёвывать. Вот Иерусалиме кочу, хӀун дан оьхуш бу шу? Иерусалим ма яц вай коча оьхуш. Иерусалимо вайна дина хӀумма ма дац. Доккхал ду-кх кхара лелош дерг, хьажа. Но и кӀант суна вовзаш ву. Макс, ахь вуьйцуш верг мила ву? ТӀаьхьа ца кхоьру хьуна, ахь дуьйцуш верг. Дац, мила ву? И Муцураев вац ахь, цо лекха йолу зулам яц ахь юьйцуш верг. Йо, йо. И суна, ца муха эр деза, дац, ну, сайн мнение ба аса, дац. И цӀахь волуш хенахь, и шолгӀа тӀом болуш хенахь, и движение, и массанхьа, и Муцураев, дац. И любой машен чохь со накъост волчу чу кхиъча, дац, дов далара сан сразу, дац, дӀаваккхина накъост волуш, дац, до того ца везара суна и таг. Виза а, веза а вац суна, и вуьйцуш а ца мо, ца долу сан цунах, дац. И цхьа дремучий, аза а дина, дац. Цхьа понятие шу, ша бохуш, дац. И важа вацара вай, дац. Пристрелят в спину бохуш. Имам яри цуьнан цӀе, Тас Мухьаммад, Тас Мухьаммад вара, или ты про того, которого в Одессе? Имам Алим Султанов. Алим Султанов. Да, цо иштта цхьа мела, цо зулам локхуш хенахь дийгӀа зуза а долуш, хаза дӀа волу, дац. ХӀокхо цхьа дӀа ву, короче, дац, и чисто дӀо арабский и движениш, дац, цхьа, короче, дац, и цхьа тема, мема йолу. Гу-гу-гу, цхьа горшок чохь санна, дац. И цо противный вара кхин, дац, настолько противный он был, дац. И цӀе ца веза суна, и таг вац, одним словом. Это моё мнение. Макс, и яздинарг урус мантанера ма вацара и? И цуьнан стихиш яздинарг, эшош яздинарг. Я, хӀу яр, я, Ярычев вуьсу. Да, да, урус мантанера вара и? Я с ним не знаком, я не знаю, кто это. О, хӀинца элира ахь, я с ним знаком, аьлла, хӀинца уже дӀаели, Нет, но я знаю, что он автор некоторых вещей, но Динарг хьаллатуе. Макс, микрофон дӀайоьдуш вац хьо, хьала ван, я, мер хьо доькъу сахьт, я, хьо чохь хезаш ду. ЛадугӀа, и письмо, бац, и стихиш яздинарг, и хьоьцийний постехь лаьттина ма вацара, и цунна сагатдеш хетара ас иза, цхьа хьакхаделла дара иза. Я с ним не знаком, с Ярычевым. Но я знаю, что он многие вещи, автор многих вещей. Ваша, ваша, васаге. Макс, а Иерусалим вай хӀунда бу, Иерусалим дер ю, это с самого начала, хӀинца дӀайолалла история, вай история яц, абсолютно вай яц, ца кхиийци вай. Цигахь дерг гу ду, как Мухаммед переселился, да, он в Медину, да, и цигахь уже шайн туре тӀера хьайогӀуш, шайн сказка ма яцара. Вот тӀаккха хӀара хӀу, вот а уьш ца безаш, бойуш, хӀумаш диллина цо, даже шаьш латтехь буьтур бац. Шайн юкъахь долу хӀума дуй, вайн церан ду дац ца хиъна, и вообще вай бала болуш хӀума дац. Аса сравнение алур ю, кхеташ волу кхетар ву, ца кхетачун дома ма дац, мел баьхчи. ТӀаккха истори цара хьаеана, еана, еана, хӀинца хьа, лет через 30 бай вайга кхаьчна яц. До этого вайга яга живой история яра насчёт этих евреев. А вай цӀербехь болу нах буй, цара дийца ма дийцарий шайн чохь, вай доьзалшка, тӀаккха бойшара, лулгӀоша. Иштта шаьш тӀедехкинчу нахь, иштта гӀазкхий бара, уьш худо-бедно арабехара шаьш, гуьржий бара, уьш даьхни хьалуш дӀабахара, жуьгтий бара, гинчарна, цхьаболчарна ватупан а дохьуш, иштта дуьхьал баьхкинера шайна даса дон, цара хьаделлара, суьйли бисара дон, цара царна тахана дуьйна хьайогӀуш аьлла, вайна уже гуш ю и ситуация дуй. ТӀаккха иштта положение яра. И цхьаъ дон, живой история, хӀунда вайчара передать дина, Сибрехь дуьнен чу болу хьабаьхкина нах бу царна гагина дага догӀуш берш. Макс, юха дӀаязделахь, юха кхана юха хоьттур ду ахь юха. Юха тӀаккха дон, цхьа перевод яра цхьа, Москва вай кӀентий болчарна дац. Иза гӀазкхаша кхоьссина хӀума дара вайна, и цара хӀун алара, А мы доили корову, чечены пришли и зарезали бохуш, иза гӀазкхиш, царна дуьхьал вай хьекъалш, вай багош яц, рты наши, языки, царна дуьхьал ягӀа хӀума динера, но эцу хенахь кӀенташ баша гена ца дахийтаре абсолютно. Эццахь сацийра шаьш долччохь дац, цара юьйцург паллера арам аьлла. Шайн бизнес еш Ӏаш. Юха хӀинца сравнение шуна хӀинца хьажал, Украинехь тӀом бу, тӀаккха американцаша гӀо деш ма дай, гӀазкхаша вай хьекъалша, вай мотта использовать бойтуш бу вайга Американ дуьхьал. Кхетий хьо, сравнение ю ас еш шайга. Иштта эцу Ӏарбоша через, в наше время 30 лет вайга использовать бойтуш бу вай хьекъалш, вай мотт эцу жуьгташна дуьхьал. Вайн гина йолу живой истори Ӏадитина, вай дайшна, может, эцу нехан дайш хир бу. И Ӏадитина вайн хӀумма дина а доцуш долу, вай цара цхьа а проблема хилла а йоцуш, эцу песок тӀехь вай Ӏийна а дац цара царна. Церан сказка, церан сказка шайн цхьа нах бу иша, царна юкъахь долу хӀума, оццул генара хьадохьуш долу, вайна дӀа а даьхьийца хьаделла, тӀаккха церан хӀун бехк бу вай, делахь ма лахийша ю ваша, делахь ма дуракаш ю ваша, шайн луъург эр ду-кх цара, цара эр дерг бац аса. Хьаяккха уьш, юха хӀума хала бац уьш. То Тумсос муха бахара, они поверят, они тупые, аьлла дац. Иштта хеташ ду-кх массарна а, хьо цхьа хӀума дина а доцуш долу нахе хьайн мотт, хьайн хьекъал использовать дайтар дац. Кхетий хьо? А церан проблема ю, вай проблема яц и. Вай хила яц цаьрца, ну вай еш ю-кх цара и олий. Американцаш яц вай цхьа проблема, ну еш ю-кх. И Селам Томаро хьахийна волу Царнаев варий, иза хӀокхара дӀавохуьйтина ма варий, американцаш бахка а баьхкина, паспорт яьккхина, хӀума а дина, хьавола хӀокху дӀахӀотта хӀара де бохуш, дина ма дац и, цунах тешар ма дац и цхьа а. И ситуацию гӀазкхаша использовать деш ду вай хьекъал, вай мотт. Оцу Ӏарбоша иза использовать деш ду вай хьекъал, вай мотт. Цхьатерра идеологи ю цара дӀахьош ерг, дац, шен пропаганда тӀехь вайга просто почти бесплатный болх бойтуш бу-кх цара, дац. Может, кому-то и кости кидают. Кхетий хьо? Но не больше, да. Иштта ситуаци ю-кх вай царна лелош. Цундела лакхара кхин эшар Иерусалим. Эцу юкъахь дика ца догӀу Мовлади Удуговс олуш, мы в 20-м столетии мы первые нападём бохуш, вукху лере а вахана, ши ахча хьаэцна, тӀаккха хӀара нах Ӏовдал хеташ ма бай цунна, ма-дарра аьлча, дац? И аьлла, уффа, кӀур бира цо. А и нах бойуш, хӀаллакбеш хӀума дира. Кхетий хьо, тӀаккха а вукху вахе а, хӀо дуьненагахь цхьа журналистика дуьйцура, они дон, кафиры, вы опасности, тебя обрезать, у меня не бохуш тас дийцара цо, хьуна хеза хир ду и цундела аса доцца олий Путинс. Иштта вайн тӀе кхуьйсуш дац, вай использовать деш, юха вай тут же крайний дуьш. А почему им не называть нас буратинами? Вай хьекъалш иштта ма дай. Например, дика ду хӀокху цхьа 30, 40, 50 стаг дуьхьал вац, но зато есть тысячами вовшах передать деш, абсолютно бала боцуш, шайн дай, шайга дийцинарг цхьаьна дицдина, шайна хилла долу хӀума. Например, хьо цӀено чуьра аравоккхучу нах, даьсса дикка цӀено динчуьра аравоккхучу вац, хьо чохь хьан дуккха хьуна дуьнен чохь хьан ешал хӀумаш ма ей, хьан даьхни ма дай, ас хьалха шуьга дуьйцучу нах тхан да говран тӀера воссийр бу, ас говра а ду, бежнаш а ду, шайн дерг а дуьйцуш ду, цхьа хӀума дӀахьош яц. УьстагӀий ду, уьш дӀахьош дац. Адамана шайн чохь мел йолу шайн дӀабуьйжу, хӀотта шайн лела мел йолу хӀума шуьйтан арадевлла къам ду. ТӀаккха серьёзно хӀума дай, вукхара хьаделла, хазахетта, цара тӀаккха дуьйцуш ду, цара хьаделлара шайн. Гуьржаша хьаделлара шайна бохуш дац. Суьйли дуьхьал боллера, гӀазкхий бара дуьхьал, но делахь уьш арабаьхна дӀабахийтара аьлла. ТӀаккха и живой истори хилча, царна дуьхьал эшар локхучу нах, дуккхен дуьйна реза вац, хӀунда лоькхуш аьлла, вайна дина хӀума ма дац цара аьлла. Ну, вай использовать деш ду-кх, вай дойту-кх вай использовать. Вай цхьа умникаш хеташ лела, на самом деле цхьа тупой нах санна дац, цара использовать до-кх вай. Иштта цундела лехна ю-кх эшар. Арабашна а оьшуш ю и жуьгтийн тема, а гӀазкхашна а оьшуш ю, кхетий хьо? Тахана а дац гӀазкхашна оьшуш ю, цара царна цхьа хӀума дика ма дац и цара. Иштта лелош ду-кх вай, и ду-кх, Макс, дуй. Кто не понимает, тот и поёт, дуй. Вукхара заказ йо, эшар локху, и всё. Бехк ма мелош ду-кх дийцина велиза. Ну, я тоже песни пишу, но нет, до Иерусалима дела нет никакого. Я пишу, ну. Ты когда будешь читать Коран, бехк ма билла, когда будешь читать Коран, тӀаккха цара хьо цхьа молла Ӏама а веш, хьама леладой, тӀаккха и ты тоже запоёшь, дуй, и я запою, дуй. Оцу и валина ву, Может, церан белхало хила там бу, тӀаккха хьо дуьхьал вер ву-кх царна. ХӀунда аьлча дуьйцуш ма ду, с первого дня, как он переселился в Медину, дуьхьал а ваьлла, цара царна юха ма дина цо ша тӀаьхьаренна ву, хӀара шена къаьхьа дан ду бохуш. Хотя церан историш ю, аса тӀехь ерриге дуккха кхетий хьо. Царна дуккха бахкийтина а бу, церан стена а бу, кабель хьалха дуй, ша дерриге да долуш, цаьргара взаимодействовать ма дина цара дуккха хӀума. Просто иштта хилла ма дуй, но важа долу хӀумаш, аса ца боху дона, то Сулимигара хьаэцна йолу куколний до, Ӏайшан гина йолу и говрий, тоже он на словах использовал дуй. Тахана ойла йича нах волур ма вац и дона, космосе хьалха ма гӀур дона, тӀехь скафандр ма йоцуш дуй. Тахана хаа ма хаьа вайн, эцу хенахь хууш ца хилла и адаман. Потому что не летали, даже и самолётов не было. А царна муха хаар ду? Тахана хаа ма хаьа, иштта доций. Вот и ду-кх. Хьо со ца водар цхьа нах бу дӀа а йохуш, хьалха телефонаш яра вай, подводный кабельш йолуш дац. А хӀинца без этого ма е вай, без кабельным телефонаш ма е вай кара. Значит, люди летают, и там космос, всё делают, кхетий. И Google есть, тогда и Google не было, то он Google снимает все квадрат. GPS ю массо а майн долуш ма ду вай, хьалха иштта хила ма ца хилла. Хьалха цхьа таг хьалха воккхий, ваха хууш верг цуьнца дӀавоьдуш ма хилла. Айн телефон хьаэца, GPS ладан дӀавоьду кху. Вперёд аьлла дуй. Иштта ситуация ю. Люди хаа дезаш ду-кх вайна. Суна, со последний хир вара аьлла хета и хууш, но суна ца, суна нах даим хьекъал долуш хета, но иштта цхьа, хуучунна цхьа простой хета хьуна хӀума, ца хуучунна цхьа замкнутый нах шу, и замкнутый чу дӀаяккха езаш ю-кх цуьнан, и череп чохь йолу, и черепица, и собар де ю аьлла. Хьайна ма дина доцучу нахана хӀун дуьйцу? Хьуна американцаша ца дина хӀума, хьуна гӀазкхашций хилахь, Ӏарбошций хилахь. А церан мостагӀий бу уьш, хьан, при чём тут ту, при чём тут ты? Ду хьажа, эццара генара дуьйна хьадогӀуш ду, хьо ва, вац, хьо хӀинца дуьнен чу ваьлла, ткъа хӀинца чу хьал, хьо дӀаволавелла, цара заказина йолу песня лекха. Стен лоькхуш ю? И ду-кх цигахь дерг. Оцу наха оцу тӀе лекха-кх и шена ца хууш. Цуьнан оьшуш яц-кх Иерусалим, ли суна, хьуна оьшуш яц. Вай латта ма дац и ду гадо. Меттахь дерг къастахьара вайга. Кхетий хьо? Иштта ситуация вай царниг. И гӀу бахьанца ахь Къуръан Ӏамийнехьара, хьо цхьа Ӏамо вой хьо Ӏамочунна. Цо хьуна чу дуьллу и. ТӀаккха эццахь и жуьгташна оьгӀазло гӀойту цо хьо, уьш буьйцу цо хьуна. ХӀара динера цара, важа динера цара. Да доцуш долу хӀумаш дуьйцуш ду хьуна цига. Хьалха ду седьмом веке, кхетий хьо? ТӀаккха ахь цо чу юха, цхьана дийнахь ма ца Ӏамадой, коьрта чу дуьллу, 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 хьо зомби йоккху цо, хьан хьекъал дуй иштта. Всё, хьайга иштта ма дац, иштта ма ду баьхчи, салан хьан дайшна накъостий ма хилла уьш баьхчи, ца кхета волу-кх. Оцу хьал дан долу адам. КӀай Ӏаьржий шина дешнехь къасто ца хаьа цу эцу ситуация. Иштта положение ю. Бехк мила, Макс. Жуьгташ нохча дин хӀума ма дац, никогда не было никаких противоречий, чтобы в чём-то их обвинить, ну, никак не пересекались даже. Я, знаешь, о чём хотел сказать? Ну, когда были проблемы какие-то на границе с Ингушетией и Чечнёй, цхьа разборка шерк, не помню точно эти даты. И я тогда написал песню «Грозный и Магас, братья навсегда». Она у меня есть, если хотите, закину потом. Ну, что мы вместе навсегда, иштта дошнаш долуш. И у меня влиятельные люди есть в Ингушетии, и они её крутили, я её так опубликовал, но са доттагӀа ву-кх гӀалгӀай. И поэтому я считаю, что мы братья, и про это я Макс, Ичкери махкара буй ахь цхьа, ваша вуй ахь, брат вуй ахь цхьа? Провокационный вопрос. Ну, я Ну, Кадыров хир ма ву, окей, брат. Всё нормально. Кадыров хир ма ву, брат, наверное. Нет. Может, он не хочет отвечать на этот вопрос. В любом случае, если он сочинил стихи, значит, он талантливый парень. Не проблема, абсолютно не проблема. Да, умный парень, талантливый, Макс, вообще не смотрим на мир. Всё. Ас бохург ду, просто мы смотрим на мир в розовых очках, гӀалгӀай вай вежарий бу, но с другой стороны чеченцы друг друга убивают. Вай вовши ца дийши, вай вовши аршхье кийча ма дай вай. Цундела и гӀалгӀай бохуш долу къамелаш дац, иза дика ду иза цхьана, но с другой стороны, вай вовши ма ду бӀаьрг хьада ца дезаш. Ах, это бессмыслица, на самом деле. Давайте, продолжайте. Баркалла, дерриг, Казбек, очень лаконично. Дирижёр у нас, наверное, да, Казбек там. Вы знаете, вот насколько я, ну, по всему миру мотаюсь, самые вай нохчий вовшах лаьтташ болу в Алмате, в Казахстане, нохчий буй, я уже давно там не живу. Вот где бы я ни был, именно вот так, как в Казахстане, нохчи друг за друга не держатся. И Адам Байсаев, руководитель диаспоры, Дела реза хуьлда цунна, Дала вахавойла, 100 лет ему жизни. Насколько... В Казахстане, Макс? Не понял. Казахстане муьлхачу меттехь Ӏийнера бах? Алмата. Адам, со Карагандахь хилла ву, цу цигахь бара нохчий, гӀарчӀел кӀентий бара. Любое мероприятие, ресторан, снять, тӀе приглашаем всех чеченцев олий, йоккха плакат дӀа а тухуш, гӀарчӀел кӀентий бара хьуна цу Карагандахь. Да, Караганда, но я имею в виду казахстанцы, которые нохчи Казахстане Ӏаш бу, я вот такого объединения, ну, чтобы вай цхьаьна а хилла, оккхаза, все мероприятия, хьо войш валахь, вацахь, нохчи хилчахьана приглашают везде. Иштта, я нигде не видел такого, чё конкретно диаспора, конкретно Адам это держит. Дела реза хуьлда цунна. У меня, хотя я журналист, у меня, вот я пытаюсь, я у него консультируюсь, как здесь в Америке это организовать. Вокхвек, я имею в виду, главный из диаспоры, он в парламенте даже казахстанском был. Я не знаю, сейчас он депутат или нет. Давно связи у меня пропали с ним. Но иштта хилча дика хир дара-кх вай миччахь далахь. Но кто-то должен, хьалавала веза-кх цхьаъ. Макс, хьан дешах цхьа момент ялур ас дицдалли. И цхьа кӀант вара, цхьа жуьгтийн кӀант, Америкехь вара моьтту суна. Цхьа эшар лохуш нохчех лаьцна дац. Ткъа муха балахь нохчий дӀа тӀе а бахана, цхьа гӀир-мир хилла цунна хӀунда лоькху дӀаса аьлла. Вай ша наоборот шуна, шу лоруш локхуш ма ву ша, иза кӀант бохуш шен дайша дийцинера шу дика нах ду дӀаса бохуш. Шен иштта шайн дайшкахула дойша боху, уьш шен дойша дацара шу. Иштта шен лоруш къам ду шу дӀаса бохуш къамел деш ву и. Иллиг цӀа сайжина иштта ара вац, и гина вац цунна иштта ситуация йолуш. А уьш вай чу бохучу нахь, хьан тур даьккхина баьхкина бац и жуьгтиш, уьш вай царна а Ӏаш, иштта хилла вукхара йолу истори, тур царна хилла вай истори. ХӀетта ас боху, тӀаккха цхьана агӀор цара царна иштта эмаш леладар вай нийса хуьлу. Ни в какую, да? Вай хьекъал ша использовать ца деза вай. Тхьайн шолгӀа лом хӀун ду, хӀинца вай массарна а хаьа и поговорка, къаскъаша олуш, разделяй и властвуй аьлла. Хьо суш кӀентий, хӀа? Со хьалоцу ас, хьо хьалоцу ас, Макс, к примеру, дац. А вайшимма ас олу вайга, ас хьуна цхьа воббал бийр бац суна, хӀа, ма белахь суна олий. ТӀаккха хьекъал включить ду, хьажа аьлла, вай шиъ бен воцуш ма дац, вайшинна тӀехьа, вайшинна семьяш ю дон. Царна хӀун дуьтур ду вайшимма? Хьанна выгодно хир ду вайшимма иштта лелахь? Вай шен гӀоша дац. И берашна и кхачо до вай, а вукхарна аьтто баьхки, вай иштта ловзор бу шайн ма-луъара аьлла. Иштта гӀошаха и хӀума мела дӀадаккха деза вай, цара юкъадиллина ду вайн. Ахчанций, цара олуш ма дарий, Ельцинс ма бахара, мы их силой не взяли, мы их деньгами возьмём. И гӀошах хӀинца вай дуьйцуш долу тешам бацар дуй, юхане аса тешаме тӀедахка деза вай, вайн тӀаьхьенна дуьхьа. Аса ца бо цхьанне гӀо боху, со нама бен, тӀаккха вай шен тӀаьхье ма ю, вай шиъ хилла ма ца Ӏа цигахь. Царна хӀун туьтур ду вай аьлла, иштта ойла еш, вай дӀадодахь, вай Дала мукъалахь юхане аса тӀедогӀур ду, цара дӀасакъастийна ду вай. Действительно, цара дӀасакъастийна ду вай, да, цара вай чохь лела ма дини, и хӀумаш хаа ма хаьа, массарна ахчанашций, вуьштий, кхероший, вербовать веший, но ша дерриге ма дац и иштта. Оша дӀасадийцина, дийцина, цхьа дестийна, и мелла бакъдерг аьлча. В общем, дӀа ма причастна волчу стагех ца теша, дуллала адам дац, ничего теша, Ӏуьндарах ца теша дац, цхьалла тӀедаьхна вай. Но юханехьа оцу тӀедахка деза вай, тӀаьхье юй, цуьнан ойла еш дац, делахь царна хӀун туьтуш ду те вай тахана, ахьа ойла еза, аса ойла еза. Даже царна вохкавелларг вуй, цо даже шен тӀаьхьенна ойла еза, цуьнан моьтту тахана хьуна гергарло ду догӀун тӀаьхье дац, иштта хир дац, дуй. Цо иштта ойла волахьа, тӀаккха юханехьа хьадогӀур ду-кх и дуй шен метте дуй, Дала мукъалахь. Как палка два конца дац, хӀинца вукхара, давай, иштта уровень иштта хьалай веза кхой, потихоньку дац, дон вукхара. Иштта сайн ма хаьара дӀа ала гӀирти со дон. И ситуация госул таханлера вай тӀехь хӀоьттина долу хьолан дуй. Обратную сторону мы должны работать, кӀентий дуй. Иначе дон хӀара къаьхьа дан догӀар вай дуьйцуш дерг дац гӀоша. На самом деле, я знаю, я не работаю. Бехк ма билла, Булат. Ас ван Булатина, Булатах ца тешаш са цхьа бахьана дац, но ас и хӀумаш дийца волу, со хьох ца теша, со дочун ца теша. ХӀун дан волу тӀаккха, мича волу? Оцу цхьа таг бу бара дон, тур хьалайбан соьга, жимолчунна дийцинера, всех убью бохуш. Тур лестош нохчи таг бу, всех убью, аьлла. Цхьамма элира бара цунна, слушай, всех убьёшь, одному жить не скучно будет, аьлла. Цуьнан дайна вай мохкана, вай тӀаьхьенна, вай тӀаьхьенна берашна, ойла еш, вай вукхара ца дахкахь, мотт вухуш верг саца веша, бетташ болу мотт, и оьшуш боцуш болу хӀума лело. Важнаш гӀоша тешам тӀебаха беза, вай санна хаза гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, вай тахана ара а долу къам дӀасадаьржина ду, массарна хаьа цхьана а меттехь и доций. Бехк боцу нахана хӀума багӀа а ца деза вай, вай болуш боху бехке болу йоккхаш импери ю, кхинаш вай лийгӀа безаш бац, вай использовать дайта дезаш дац. Бехк ма меллаш дукха дайцина велишна сан. Да де, марша вогӀийла хьо аьлла велла метташ юкъаваьллера со, бехк ма билла. Ца Ӏамдац марша догӀуна. Хьармат Ӏаттокх чохь вайна кара а ца вогӀуш, и гӀуллакхахь волуш. Ара чу веанчуьра вакхунций цхьа билгалонаш яха цхьа хаттарш дара. Хойш вуй ахь, Хьармат? Да де, хӀара цхьа газано диъна бохуш цхьа аяташ хезий хьуна дуьйцуш? Хеза. И хадис хьадала дина, дагадогӀий хьуна, дага ца догӀу хир ду хьуна. Муха далахь а, и Мухьаммад дӀаваьлча. Отменённый дуй уьш, Булат, бехк ма билла. Отменённый шайна юкъахь дуй уьш? Отменённый уьш далахь, дацахь, уьш хилла бохуш, и аяташ хьагулдан деза вай, вовшахтоха деза вай бохуш, Абу Бакр СахӀ. Сайн деш далахь, бехк ма билла, йота тӀаккха, сайн просто тӀаьхьакхиъна дела. Иштта упоминать до-кх уьш среди отменённых аятов, там, оцу газано дӀадиъна аяташ ду бохуш, цхьа хӀума дуьйцуш хеза-кх суна оцу чохь. Отменённый дац, Саваш. Отменённый дац. Ӏайшу да деш, Сахьихь Бухари да деш, хьадис ду иза. Цу тӀехь Дала деш ду иза, иштта аят хилла аьлла Дала деш ду иза. На самом деле, цу Къуръан чохь дац иза аят. То есть, получается, и говорят, 415, собар де, оцу бахьанца цхьа ойла еана, ойлан цхьа билгало яккха аьлла хаттарш ду сан уьш. Хьажал хӀинца тӀаккха и Мухьаммад дӀаваьлча, тӀаккха яьлча цара вовшах а кхетта, и аяташ шадерш хьагулдан деза вай, асхьабаш дӀаболуш бу вай, и аяташ хууш берш, дерш дӀаболуш бу вай, иш хьагулдан деза вай. дӀадазо деза вай бохуш, цара и дуьйцуш, и диъна бохуш хилча, иштта материально дазийна а хилча, оцу тӀе даладича, Мухьаммад дийна а волуш, цхьа а цхьа аят яздина дац олуш меттиг бу. Яздина хилчи, и яздинчо и билгалдаккха, и бакъ нийса ду ала, и цхьанхьа охьагайта дезаш ма ду, цунна билгало хила езаш ю. ТӀаккха иш аяташ хилла бохург со, оцу хӀуманах со нийса кхетахь, уьш хилла дац, уьш шадерш дагахь Ӏамадеш, дагахь леладеш хилла цара. Читай бохург хӀинца стих читай муха? Стих читай бохург санна ду цара. Аллахо мы олучохь муха олу? Как гӀазкхаша вы муха олу? Иштта даладеш ду цара. ТӀаккха сан ойланашкахь яздина долу аяташ уьш хилла а дац. ТӀаккха Ӏайшата и газано диъна бохург и догӀуш дац, и диъна бохуш долу, не может существовать. И аят хилчи, и аят дӀааьлча, дӀадуьйцуша, цунна дагахь хаа дезаш ду, Ӏайшатегахула даьлла духӀар бух бу бохуш долу аяташ ду. ДӀадазийна, цунна хьагӀетарехь, хьадисаш ду. Булат, бехк ма билла, бехк ма билла. Цара муха талладо хаьий хьуна иза? Цара хӀун олу хаьий хьуна, ахь иштта хӀума аьлча? Къуръан чу и аяташ доссийна, амма жима хан ма яьллехь, Аллах передумал. Так, не нужно эти аяты туда включать. И газ йоуьйту, Дала газ йоуьйту, и аяташ дӀаду. Аса оцу газано дӀадеана уьш, короче, и бара и ала гӀерташ вара со. Да, газано диъна аьлла цо, хӀунда аьлча и вовшех тухуш Абу-Бакар цуьнан да ма ву. ТӀаккха и шайн караванах тӀаьхьа йисина, и цунах цхьа хӀума делла, цхьа теш, виъ теш хила веза бохуш долу хӀума, цунах ший чу бохуш божарий, и буьйхалш цӀанъечохь гучуваьлларг, ца ваьлларг, и шайн зуда йолччохь таг вуй хиъча чу ца вогӀуш, и арахала лелаш хилла аьлчи, дуккха бахьанаш дохуш ду цунна тӀе и цхьа харцахь новкъа хилар. ТӀаккха и диъна, и дӀадаьлла аьлла дӀадерзадо и атта ду. Цара и вовшах а кхетта, цара и аяташ хьагулдечохь. ХӀунда аьлча Абу-Бакар халиф волуш лелийна хӀума ма ду цара и. Цара иштта ховсийнаш дӀадаьхна ду, Ӏумар тӀехь вовшах кхетта болушехь Ховса Ӏумаре йоӀ ма хилла цуьнгахь. Вай тӀом буй, вай Ӏарбо динца беш бу вай тӀом буй, вай хала хӀунда ду аьлча, церан агӀор, церан кортан, цара ойла ма еллара, цара еш йолу ойла юй, и хӀуманна, вай, как бы, у нас более критическое мышление развитое, тӀаккха цундела вайн хала ду. А цара чӀогӀа атта до иза, газа яйтина дӀадеана, до ИбрахӀимс ИсмаӀил вуьйш хенахь, вий аьллачу хенахь Далас, эца уьстагӀ байтана, уьстагӀ урс хьакха, уьстагӀ байтана олий, дӀадерзадо цара, уьстагӀ бохуьйтуш, газа йоуьйтуш, буракъ йоуьйтуш, дог сигала ара хьалхавоуьйтуш, иштта цхьа шайн примитивный объяснениеш ю церан. Да, вай. Булат, бехк ма билла, Ибн Маджа олуш ву боху, цуьнгара ду боху аят, кхин дехьа Закари, Ибн Маджа, Сунни Ибн Маджа олуш. Цуьнгара ду боху. Ибн Маджа муьлхачу хенахь Ӏийна ву, Ибн Маджа вуьйцу. И вех хӀун хан ю вообще? Муьлхачу хенахь ваьхна, примерно? Суна ца хаьа, мила цара. Он современник пророка или же он после него, там, спустя 600 лет появился? ТӀаьхьаваьлла хир ву дера, тӀаьхьаваьлла ца хилча, цо иштта далур ма дац. Цо хӀун ала гӀерта? Хуьлийла, имам Бухари хуьлийла, Тирмизи хуьлийла, Муслим хуьлийла, бедӀа вац, они все жили через столетия после пророка, 200, 300, 400 лет назад. И вообще вопрос, были ли они вообще, там вообще были. Цундела ма боху ас, так это тяжко бывает после того, когда всё узнаёшь, узнаёшь всё, аьлча нийса хир дац, но достаточно, что всё это из пальца высосано, а больше вероятно, что это из пальца высосано всё, красиво сложенные какие-то рассказы где-то в 19 веке, скорее всего, когда они уже более-менее почувствовали вот это веяние, да, то, что они могут какой-то вектор взять, направление. А цу хенахь ещё ранее они там, мне кажется, дикари бегают вообще по пустыне. А и нефть гучудала там, ну, нефть там ещё вот чуть раньше, короче. Ну, короче, 19 век, там самый ранний вариант, когда это всё начинало оформляться как-то в красивые там последовательности, да, систематизироваться даже. А до этого там один бог, один кто, не знаю, там что творилось. Бакъдар хьадийцарехь, короче. На самом деле, при Омейядах цхьа жимма развиваться дан йолаелла иза, шен исконный дин дуй, даржа деш, да, цхьа местечковая религия была. А потом уже при аббаситах, уже тысячный век, 10 век, 11 век, вот тогда он начался реально распространяться. Так уже, короче, после Ибн Рашида, всех этих халифов, так, хӀокху дуьнен чохь даржа доладелла иза, и то под соусом суфизма. Ну, суфизм, я цари, он вообще не распространился бы. 415. Ты за кордовский или за андалузский? За кардалузский была. Бехк ма биллиш. За заканюртовский. Харц стаг ву, бля, вообще, да. Или драгунский, бля. Бехк ма биллиш. Имма чё крутой, машхур, Хазария, 66,6. Айман аца. Козёл кушал важные Магомед, пункты важные сожрал. Магомед, Бафомет. Бафомет, хӀун ду хаьий шуна? Посвящение в мудрость с козлиной головой. Сабар дела. Важнейшая аллегория. О, таинственный гость. О чём речь, скажем, посвятить? Я, вот, хадисаш вуйна, аяташ дийна газно. Посвящение в мудрость муха хуьлу хаьий шуна? После написания важнейшего труда через черновики хьайца къамелаш деш дуккху. Мудрый цхьа хӀума яза а йина, сжечь, рукописи не горят. Но это чернокнижье, алхимия, короче. Но всё равно Бафомет, Магомет, так что там можно с ними подискутировать. Сразу в харю бить не надо с ними. Они достойны разговора, эти заблудшие душонки. То есть сажим, повелять, короче, сажим, что тайна живота, я вот была, короче, айман аца и андир, бохуш, ци андир. Ма, у тебя реально сложный ник, ба. Харц стаг вон иза. Волчу тера ду, да, я заметил. А, продолжай, продолжай, бехк ма билла. Нийса боху, нийса боху, дискуссия есть боху насчёт этого, и цӀераш билгалъяьхча хьан, и цӀераш туьйхкуш, и выдумать деш, ша дерг хьадазйина, и цхьа истори ма ю, и язйина. Хилла доцу хӀуманах, цхьа шайн Ӏедал, шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏедалш гӀиллакхаш мичахь дара. Цунца дӀаязйина хӀума ма ду, и ша долу, и аяташ ша дерш аьлча санна, ах сов ша дерш оцу Евангели тӀера переписать дина ду, шайна ма-товва дукха дацахь жима бахьаш а деш. Ша йолу цӀерашца, оцу чохь йохуш йолу билгалонашца уьш дискуссировать деш. ХӀунда аьлча уьш чӀогӀа тешаш ма бу оцу хӀуманах. Булат, малом ца йина хьуна цара в любом случае. Ца йина, мало муха йийр ю цара, царна власть захватить де инструмент ма ю и. Адам лайш, лайшка, лайш Ӏехаба, лайш хьалха баха, дух поднять е оцу лайший хӀума придумать дан дезаш ма ду цара. Так, хӀун дан деза вай, была стратегия, какая у нас должна быть? Ярлыки не навешиваем. Ярлыка тӀехьарчича, а сразу юха ма волу, любой бух санна, дуьхьал ма волу хьуна. Хьо и вуй, важа вуй, олий, ваххабист, там, суфист, там, каратист. А надо говорить, суьйхьа кхаьчча, ты мой брат по крови, хьо левин хьо, вай бусалба нах, тысячелетиями вай хӀаллакдеш, вай тӀемаш беш, и дин тӀе ца лоцуш, тӀом беш, дуьхьал довла лелла ду вай. Последние 200 лет, да, они как-то выиграли, перевели нас на свою сторону. А до этого пору мы, да, милый, Тамерлан хуьлийла, кхивек хуьлийла, Халид, муьлш бу уьш, халифаш. Царна дуьхьал тӀемаш беш, хьадаьхкина ма дай вай бохуш, на это надо давить, мне кажется. Да, нам надо давить, вай нохчаш даима лелош хилар терра кортан тӀе. Корта бу вай. Меттабало безаш болу, и телхина болу корта буй, и нах талхош болу корта. Вайна цхьа а хӀума хууш воцуш, цхьа бусалба ву-кх бохуш волу, чу веана волу, цуьнга хӀума дийца, и цхьа а хӀара дац вай, вай хӀокху чохь дуьйцуш ма-дарра, раскладаш яр доцург. Кхин цхьа а цуьнца къийса, цуьнца цхьа а леладан хӀума дац вай. А вот имамаш буй шаьш, деша а ду бохуш болу, ийш тиламе бохуш болу, вот ийш лийца беза, цаьрий кортош бу меттабало безаш берш. Цаьрий кортош меттабала бан, хӀорш царна тӀаьхьахӀиттина болу берш буй, их надо наставлять, чтобы уьш царна тӀе а бахана, и хаттарш цаьрга далийта, дуккха а далийта. Хьажал, хӀокху чохь иштта дуьйцуш ду хӀара, хӀара кхара дуьйцург, хӀара иштта муха ду, харц дуй а кхара дуьйцург аьлла. Иштта оцу имамаш иштта дӀанисбан безаш бу и ша берш. А хӀокху чу баьхкина болу цхьа хӀума ца хаий вайна, царах шайна хаа багӀахь вайна дӀагуш дуй царна ца хаий. Цаьрга цхьа а дар ца луш, цаьрга хьа а дуьйцуш, иштта цхьа муьллуш, спокойно, хӀокху хьа а дуьллуш вайгахь долуш ма дуй, дӀаала ша дерг, ша ма-дарра, цара шайн дин ду бохуш долу. Оцу тӀера вайчаьрга, билггал даьккхина вайчаьрга, кхинашна шайн луъург дӀалеладахьара цара. Царна и инцест, и педофилия бохуш долу хӀума цхьа а эхь долу хӀума а дац цаьрий. Церан оьмарца догӀуш долу хӀума ду и, царна цунах эхь ца хета, шайн ден хьалха, шайн ненан хьалха охьа а хуьйшуш, хаза оьгӀаза хьайоккхуш нах бу уьш шайн Ӏедалехь. Вай рядовой волчу адаман вай таӀзар ца дина вай, вай тухуш елахь, коьртахь волчун тогӀа езаш ю вай. Вайна хаа ма хаьа, и оьмарахь вай иштта хьадогӀуш долу Ӏедал ма ду и. Коьртахь верг ву вай мостагӀа. МостагӀалла вайн далош и нах иштта балахь. И корта бу вай. Или дӀабаккха безаш бу вай. Или метта бало безаш бу. Оцу кортан тӀе вай кхача и хӀокху вайн тӀе вогӀуш ца хилча, хӀокху ладугӀуш мел болчаьрга хила, царна тӀе дӀакхачо дезаш ду и. ХӀунда аьлча цаьрга ладугӀуш охьа а хиъна, царна корта а теӀош, цаьрга ладугӀуш Ӏаш болу нах а, цара тиламе бохуш бу, цара эхь доссуш ду цаьрга доьзале, царна дуй ца хууш, хӀорш. Цхьа мисканаш пекъарш, шайн теша а теша, оцо шайга дуьйцучуьнга, шайн доьзал хӀаллакдеш Ӏаш бу хӀорш оцу, хьуьжаршка луш, кхийчахь луш, цара дуьйцург боккъал цхьа хӀума ду моьттуш, теша а теша. Цаьрга дӀахаттар дала, вай хӀокху чохь дуьйцуш долу хадис хилийла, аят хилийла, хаза билггал шен хенца, шен оцунна тӀаьхьа мел хӀиттина болчу наха лелош долу хӀуманца сахьихь бохуш ма-хиллара иштта дӀаюкъу, цунна хаттар дала меттиг яккха йиш ю оцу нахе. Иштта хаттар шайга цхьаммо, шиммо, иттаммо шайга и хаттарш луш гича, уьш уже охьахуьйжур бу. Ирахь Ӏийр бац уьш. Уьш охьахийжор бу. Булат, ахь аьлларг дарий, цхьа эхь ду маьлча. И эхь долу хӀума дац. ХӀинца вай цхьа мел а иштта оьзда нах ду вай, хӀума цхьа дийца ца дуьйцу вай. ХӀинца цхьа сайн опыт юьйцур ю аса, хӀинца дуккха йолчу цхьана кӀантаца иштта къамел дан волавелла со. ДӀавала товш ма дац, эхь ма дуй. ХӀинца ойла йича, хӀинца и дин дийца волавелча, обязательно цхьа вайна нохчашна эхь долуш хӀумаш дукха хӀума ду-кх цигахь, да, и зударий, и зударийн тӀе кхочуш-кх дуьйцуш, и хьадисаш, и аяташ, и буьйхалла, и шайиг. ТӀаккха и Делера муха хир ду и ша долу и буьйхалла дийца дезаш долу къамел, хӀинца и ца дийцича ца волу хьо, обязательно хьо дин тӀе ваьлча, если начинаешь про религиозную тематику поднимать, обязательно ты должен к этому приходить. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш болу нах, суна чӀогӀа тамашийна, слабоумие ца хилча, кхин объяснение яц сан. Булат, и деана хьадисаш дацара, Ӏайшатеца маьнга бохьа хилла долу. Уьш, скорее всего, Ӏайшат доцу метте карванна тӀаьхьа йисинчарна хилла долу яздинарш дуй? Шен до, уьш хила мегаш ду, деана хилларш дац. Но они включены там, получается. Я думаю, шен до оцунах цхьа претензияш шен предъявить йина хилла, на всякий случай цига яздан дина а дикан хилла дара цунна метте. Доьссина хьадисаш дац. Карван тӀаьхьа йисина цхьа лел, ша ши-кхо дацара цигахь тӀаьхьа йисина лел. Цунах лаьцна. Шен бух бац. Как дело дац, шен дело дуй. Цунах лаьцна хьадисаш хилла ду, цу тӀехь хилларш, я думаю. Да, и ма боху ас. И ма боху ас. Цунна дуккха ма ю и случайш. А и случайш, да, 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 халиф волуш, халиф и волуш, цара вовшах а кхетта. Мила хилла цуьнца? Ӏосман хилла цуьнца. Важа Ӏумар хилла иш, милаш хилла иш цара. Кхам веана, вовшах а кхетта цара, иш хьагулдеш, шайна цӀе яккха, шайна новкъарло хир долу дерш, цара отстранить деш, муьлхха а цхьа бахьанашца отстранить деш, шайна дезарш хьагулдина, иштта дӀанисло и. Дам шадерш хьа иштта придумать дина ма ду и болу. Уьш муха иш далахь, царех теш лаьтташ бу-кх и. Вай тиламе бен лаьтташ берш. Вайга хаьттича ша берш а цхьа выдумать бина нах ма буй уьш, персонажаш. Ӏайла марша дойла, хӀун деш ду шу, хӀара дой, Булат, могушалла муха ю? Ирахь ду, тоьар ду, Далла бу хастам борз. ХӀун ду вайгахь могуш-мегаш, ирахь дуй шадерш. Дика доху сан Делан къинхетамца. И достоверный хьадис ду, и суна дуккха хезна ду, и до цхьа тен, цхьана тӀаьхьа йисина хилла и Ӏайшат, тӀаккха эцу кхечарна цхьана гина и, иштта цхьа хӀуй, накъа цӀе кхуллуш санна, иштта движение хилла цунна. Юха тӀаккха и цхьаъ карийна, шиъ, кхоъ свидетель карийна царна, йо, виъ веза аьлла, короче, кхоъ вийна вац цунна даже, виъ олу вац, цхьа пуьчаш буттуш аьлла, иштта хезийра цунна. Им дуккха ду долу достоверный хьадис ма ду им. Цигахь ши саги цхьа зудчунна гина бохуш дара иза, тоьаш бац аьлла, наказание йина, цхьа хӀун дина ца хаьа суна, это не важно, столь важно дац иза. Короче, в конечном итоге веза я кхо саги, ши зуда, ну, короче говоря, цхьа зуда это неполный получается, шиъ хила зуда, иштта положение яра цигахь цара хьадиснарг. Цунах лаьцна хьадисаш хилар ду-кх и Ӏадоьссина долу, дӀаяздина, газо диънарш бохуш дерш дац, шен папка, шен дело отдельно у него лежало, наверное. Кхин долу чу бохуш чохь хилла ши, там, молочные братья бохуш, ши уьш. Уьш юкъаяздина ду аьлла хета суна, уьш они вошли туда, получается. Цхьа хӀума хьо рес, цхьа цо, цхьа гучуваьлла, виъ эцна лийла везаш хуьлу, муха виъ вацахь, тӀаккха корта коьртана дӀабодуно, пуьчаш буттал. ВаьӀар ма вац, хӀума баха. Цхьа хӀума гӀасой теллера хилларе, цу хенахь виъ свидетель дара, Но через 1000 лет будет появиться камеры, GoPro. ТӀаккха оьшур дац аьлла, цхьа наха цхьа намёк йина, цхьа дан дезаш дац цигахь. Скрытый камераш ма яй вай хӀинца. Ас боху-м, нагахь санна терзан тӀедуьллуш хилча, виъ свидетель или фотография измены хилча, хьалха муьлха доккхур дара? И виъ теш ву бохург, и тӀаьхьадаьлла, суна хьахетарехь. И тӀулгаш тӀедетта деза бохург, и цхьа маймалш гина цо, цу маймалшна тӀе тӀулгаш детташ, оцу маймалшций цхьаьна, и момент йолчохь даьлла моьтту суна. Билггал даг ца догӀу суна, ну, и хьалха даьлла аьлла хета суна, важа и газано диъна бохург. Булат, и газо диънарг бохург, хӀора муха боху аьлча, и Ӏумар, Абу-Бакр, шаьш берриге дийне болчунах хилла ду, но хӀокхахь цара тӀаьхьаренна олу аса цо хӀун боху. И, наконец, от Ибн Маджа передаёт от Абу Салямы Яхьи ибн Халафа, от Абдул-Али, от Мухаммада ибн Исхака, Абдуллаха ибн Абу Бакра, от Амры, от Айши, что она сказала: «Аяты побивания камнями, кормления взрослых 10 раз были ниспосланы, хранились у меня под подушкой. Когда посланник Аллаха умер, и мы были в трауре, тогда пришла коза и съела эти листы», бах. Сунна Ибн Маджа, 1944, а также передал имам Ахмад в своём Муснаде 43/343 через Ибн Исхака. Иштта хилла-кх церан, боху цара шайн как-то. Да-де, да-де, и диъна цо и олуш хилча, и цуьнга цхьаммо хаьттина хила дезаш ма ду, иш мичахь ду аьлла, хьан да иш аьлла. Ле цо ша дӀа тӀе а яхана ала дезаш ду, иштта иш дара цигахь, иш газано диъна аьлла. А и муьлха момент ю, и момент именно Фатимина цара наследство тӀехь отказ дина долу момент ю оцу. Ӏайшата шайн дега мухха далахь дийцина гамо йолуш хилла иш, огӀанца мила ву хӀара дагара ван, Ӏелица. Да, да, да. Ӏели иш вовшах тухучахьа, прямой доступ ю цига, цара тӀе а вахана, цаьрца охьа а хиъна иш вовшах тухучахьа хьажа. ЦӀа далахь, шича ву и, цӀа далахь, нуц ву и, цунна доступ ю. Цигахь и хилчи, и аят гучудалахьа, цу шай, цу Ӏайшатина бехк билла меттиг йолуш ю гучу по этим аятам. Кхетий, а цунна бехк билла меттиг яьлча, Абу-Бакарин помех хуьлу, Абу-Бакар уже халиф ву хӀинца хӀоьттина. ТӀаккха шен меттиг дӀа цӀанйо муьлхха агӀор хуьлу йогӀуш йолу компроматаш дӀайоху. Да, велчу да, дика хан яьлчул тӀаьхьа бай, вежарий ахча даьлча елла боху цара, дика хан яьлчул тӀаьхьа бай яздина ма дац и Къуръан. Да, цо шегахь дала аяташ дац, дӀадаьлла аьлла цо. После битвы верблюдов. После битвы верблюдов хӀоьттиний Абу-Бакр халиф? Не, и уже Абу-Бакр вала а велла, до Абу-Бакр вала а велла, мила вара хӀара, Ӏали, Ӏайшат тӀом беш йолу хан ю. Абу-Бакр веллачул тӀаьхьа хилла битва верблюдов. Да, суна хетарехь, ши шо Ӏусман, Ӏусман веллачул тӀаьхьа хилла, Ӏусман вийначул тӀаьхьа. Ӏусман вийначул тӀаьхьа хилла, но Ӏали, Ӏайша церан противостояние ю-кх. Битва верблюдов, чӀогӀа название елла. Булат, ты даёшь. Ну, бара, а, Тесла. Битва верблюдов, чӀогӀа название елла, а бара сан как раз йогӀуш яц. Цо елла яц, иштта ю, иштта йолуш ю название, цо елла яц. Битва верблюдов, о. Ну, вообще-то верблюжья битва ю, а не битва верблюдов. ТӀедилла даккха доцуш ду-кх, тӀедилла даккха доцуш, иза верблюдаш ю-кх. Никто не заметил, цо йина йолу подкол. Абу-Бакар, отец верблюжонка хилчара, гӀуллакх юкъа хӀун бахьашал ер ю. Шаьш верблюдаш ма ю. Нохчийн маттахь просто переведи, да, верблюдаш леташ йолу тӀом. Ещё. Ицкъийн дийнахь иштта дӀаболабелла-кх церан тӀом дац, по сегодняшний день дӀаболуш бац кхин, тӀемаш дуй, юкъа ма-диллина дац тӀом бу-кх цигахь. Да, йоӀана кхачара хӀума, иштта дӀадолало церниг дац. Ткъа цо олу, ши имущество шигара е олу, вукху ша олу, ши йоӀега. ЙоӀ кхано хан тӀе а кхаьччийна, цхьа накъост оьшучу тӀе яхча, цо цунна хӀума ца лоле, лай ца лоле, цхьа огород, цхьа хӀума ца лоху цо доцца аьлча. Ткъа иштта харцо ю олий, дӀадолало-кх церан. Ткъа плюс Али хила везара аьлла а хета цхьаболчарна, иштта дӀайолало противостояние гӀоша. И кинош ю-кх цара, со тила ца ваьлла яха. Дале, хӀинца ахьа ма-аллара долу и хадис дуй, и хадис Дала дан, иза Фатим Абу-Бакаре тӀеяхча, цо дина долу отказ Дала дан, и шиъ а хадис суна хьахетарехь цхьаммо далийна хир долуш ду. ХӀунда аьлча и Мухьаммада шен йоӀе иштта аьлла аьлла, и хадис Дала дина аьлла йолу хан юй, хӀинца аьлча, иштта аьллера аьлла, цигахь меттиг йоккху Хадижатин аьтту бала. Ӏайша, Ӏайша, Ӏайша бахьа, Ӏайша йоӀана. Ӏайша. И тӀе, юха шен наследство йоьхуш Абу-Бакрина тӀееача, Абу-Бакрс цунга и алара, иза иштта билгало йолуш долу. Это одно лицо придумал и этот, и этот. И шиъ цхьана лицос придумать дича санна догӀу. Характер, почерк цхьаъ ю. Чтобы один другого вылечил. Сам факт того, что они за власть боролись, показывает, что там религиозного эхарт лоьхуш ца хилли гучудолу шадерг. Хьадис дац, и такой цунах, и хӀу ю налево яна, типа, я цхьа бахьана даккхарч хилла те, хӀу ду те, я хилла те, я цхьа цунна цхьа хӀума ца кхачий те, цхьа план хилла те, цунна цӀа кхолла далахь, я хилла, и муха ду те, точно хаьа те цхьаьна. И случай юьйцу. ХӀара ша дерг хилла ца хилла, муха хуур ду ца хаьа, и муха хуур ду вай вахана. Цара яздина историш ю шаьриг. История повторяется, уж ду, «Игра престолов» сериал яц. Цу чохь дерг ду, цхьа ничего там добавлять не надо. Борза, суна нагахь хӀун аьлла хета хаьий хьуна? ХӀинца цара яздинчу нахьа и Къуръан байсам, и велла аьлла, Мухьаммад веллачу тӀе яздина ду ма боху цара. И дийна волуш яздина яхьара, Муса вац, вообще крутой ма вай цигахь. Хетий хьо, дов, цхьа дов ца довла, цхьа некъ дов даьлча, цхьа бежан дийна, бежанийн ког тӀе а хӀоьттина, вай сама велларг денна велла, цо тӀе пӀелг хьажийна бах, и цо вийна ша аьлла. ДӀайовху, да, берда бац, цу тӀе гӀаж тоьхна, 12 дона хи догӀуш йолу меттиг йина цо, 12 ручей олу цара цигахь, иштта серьёзный поступкаш йолуш ву. Цунна дийна волуш шена иштта яздо дарий те аьлла а дац хета суна, хӀунда аьлча пустынехь хи доцуш Ӏаш вош бу. ИбрахӀим пайхамар Замзам даьккхина, цо аьлча, цуьнан кӀант ИсмаӀил валале малик дала ца хаьа суна. Царна шайна а ца хаьа, бакъдерг суна муха хуур ду, цара яздинарг бен. Иштта ситуаци го-кх суна цигахь. И более цхьа крутой ву-кх эццахь дуй. Валла. ТӀаьхьо ойла еш хиллехьара, пайхамарс цхьа весет дитина, шен тӀехь хӀара хила веза, важа хила веза аьлла цхьа яздина ма дарий. Цо цхьа а хӀума ца яздина, он даже не предполагал, что он умрёт так внезапно. Цундела вай хӀинца весет дитар чӀогӀа важно ма дай. И хир ю-кх вай, на самом деле, и цо ца дитина дера, вайн, для нас это очень важно, вай деллачул тӀаьхьа вай беран дуьтан дерг хӀун ду доцург. И отравить вина ца вийна и до цхьа уьстагӀ, цхьа жуьгтий зудчо вийна вац и? Эццахь гой хьуна, и зудчун жуьгтий аьлла цӀе тиллина, цара иштта вай дӀадерзош ду, эццахь агӀор дуй. Иштта дӀайоьчу кхин церан истори хьекъалш дуй. Цхьа а ни при чём долу вай, и нах бийцийта вайга. Цара яздина ду иштта Ӏама бахар, но хаам ца хаьа, бакъ ду дац. Абу-Бакре йоӀ вийна воцуш вуй те? Хьо пайхамар валахь, хьо кӀелхьара вер ву аьлла, вийна бохуш дуьйцуш дара цхьа. Хезира суна, бакъдолу дац, бехк ма биллалаш. Деди, хиш долу хӀума муха хилла цара, шайн конкуренташна колодецаш хи долу меттиг травить деш, иша забивать деш и колодецаш. Хиш долу меттиг церан чӀогӀа лелош хилла, кхечаьрга шайн уьстагӀ, бежан, эмкал, хи мала тӀе а ца юьтуш. Иша иштта чӀогӀа къизалла лелош хилла цара шайн конкуренташна. Караванашца баьхкина балахь царна, шайн хи тӀе хи мала иша тӀеюьйтург цаьргара мах боккхуш хаза. Мала хи луш ца хилла, иштта свободно мала аьлла. Хица долу хӀума чӀогӀа контроль лелош, вехий стаг хилла, хи тӀе хӀоьттина, хи долуш стаг хилла, колодец елахь. И муха велла, в любом случае, внезапно велла иза, цӀеххьана велла иза. Никто даже не подозревал, что иштта лийр ву аьлла. Дукха нах, и бусалба дин тӀелаьцна болу нах, динех бойла а бойла, отказаться дина юха, шайн джахилаш бохуш дехьа бойла, и Мусалим Каззаб боху, Ямам бохучохь тӀом беш, дукха бусалба нах хӀинца, хьафизаш, Къуръан дагахь хууш болу нах ла а леш, тӀемаш ма бина цаьрца. ТӀаккха пайхамар вала ма велла, почти 50% отказались от ислама. Это что за пророк, который даже не может, то есть Аллах не может вылечить его? Аьлла, оцу хӀуманна ойла а йина, дӀакъаьстина ма бай уьш. Юха Халид ибн Валиди, Ӏумари, цара тӀемаш беш. Насильно, да, юха берзби цара уьш дукха а беш. Да, эц хӀумано га ма гойту шадерг ма-дарра. Да, чӀогӀа ницкъ бина цара эцу нахана тӀехь. Цара джизйа луш, иштта Ӏабеш хилла уьш униженным. Ткъа вукхарна более выгодно ду, давай юха доьрзу тхо дӀаса алар дуй. Иштта ситуация хӀоттийна хилла цара царна дуй, тур даьккхина. Нийса боху. На самом деле, Абу Бакр си, Ӏумар си, они вытянули этот ислам. И шина агӀор ца хиллехьара, там он потух бы, как и родился. А шина агӀор ду конкретно вытащить дина и распространили они. Потихоньку поняли, что и как. А по тем временам чӀогӀа прибыльный хӀума хилла церан дац, дика бахош хилла, дика трофейш карайолуш хилла царна. Нах бойуш дуй, дукха нах байина цара дона, цу заманахь хаза нехан санна ду. Царна где-то цхьа 300 миллионов боху, оцу историно суна хаам ца хаьа, кхин дукха хир бу аьлла хета суна. Ситуация цара юьйцуш. Да, потихоньку он утихал, да, жим-жим, жим-жим. Даже 20 век хьалоцу вай. Дукха нах отказаться дина, чё это за ерунда, короче. Земля вокруг солнца, бохуш уже образованный адам, образованный хила ма дуьйладелла, тӀаьхьа ма дуьйладелла. Начали уже отказываться. Единственное, и нефть гучудаьлла, Рокфеллер, вот этот Лоуренс Аравийский, цара, короче, чу са даийтина цу Саудичан. Вот они обратно возродили всю эту фигню. Единственная наша проблема — голос разума донести до народа, до массы. Вот это тектоническая проблема, усилия должны быть. Потихоньку пхьармас беш бу болх, инзаре бух болх бу. Кхи вай массара жим-жим къа ца хьега, вукхар дац кхунах. ХӀинца стенан ойла хаьий шуна, даимна иштта ойла яма йой хӀинца. Опять же, Муса ма вай Бакъара тӀе хьахийна, корова олу цара сурех. И Мусас дов ца далий царна тайпанашна юкъахь, цхьа нахана, и накъост денвина, дов ца хилийта, меже тӀе а гӀоьттина бежана велла стаг денвина цара. И пӀелгахь жин цо вийна аьлла, и питана дӀадаьккхина цара. ХӀокхахь цуьнан зуда Ӏайша, Ӏели, уьш тӀемаш дӀабеш бу. ХӀо хӀара денлуш вац, цхьа Ӏама ала, кхин хила дац, иштта дац, иштта ду ала. Иштта эцна ойла йора-кх аса ванах. И муха хилла олий дац, хӀара накъост крутой ву хӀокхахь, Муса хӀара бизнес деш ма ву, дац, оццул чӀогӀа ву дац. И хӀума дагадахара суна дац, и питана ца хилийта, шен зуда Ӏайша, ши чу дон, шен гергарлониг дон, Ӏели, эццахь церан действие ца хилла-кх, вукхеран сказки чохь санна. И цхьана ойла йора-кх аса даимна. Дуьйцуш нахьа цхьа пайхамар, цхьа адам дийна дац, цхьа асхьабаш, цхьа тӀам тӀехь дин дӀакхайкхо, цхьа хӀума хилла дац бохуш. Им 300 миллион адам тӀаьхьа де ма ду, им Ӏебаш ма ца хилла. И Мухьаммад, Варака, Абу-Бакр, МутӀалиб, ша берш и къурайшич уьш. Цхьана божествох дан уьйцуш, цхьана божествоца лелаш племя хиллий хаьий царний. Церий массерий шай-шай истуканаш хилла. Варака евангелица хилла, и даз деш, и Ӏама а деш, тӀаккха Абу-Бакри, ваша биснаш, церан шай-шай отдельно, массерий отдельно хилла, цхьана племенехь болу. Цхьа гергара нах ма буй ша берш. Не, в любом случае, Мухаммад цхьа хӀума ду цо динарг. Он объединил арабов. И племенаш ма хилли, шаьш вовшах тоьхна под одним лозунгом. И цхьа хӀума дина цо. И ца бо, ца бо, это понятно. А Курайшич объединить бина цо, ли Курайшич цхьаьна тӀехь хилла до ислама. ХӀунда аьлча Варака вайна хаьа, и Евангели яздеш, цхьа слепой проповедник хилла и, Евангели Ӏамадеш. И бусулба ца хилла. ТӀаккха кхинаш муьлш хилла иш, ша берш евангелист хилла и, Курайшич ша берш. Булат, уьш язычникаш хилла уьш, но они толерантно относились ко всем верованиям. Милла валахь, жуьгти хуьлийла, дог, и индус хуьлийла, бен дӀа ца хе, для них это нормально, естественно, толерантно относились друг к другу. А пайхамар хьа а веана, цо, короче, хӀан-хӀа, кхидӀа беш, ваӀ отар бу вай, Дела цхьаъ ву аьлла, это он начал вот это ксенофобия, шовинизм, олий цунах. Цо долийна ду иза, нетерпение к другим. Это он после Медины начал. Сразу ца ма ца долийна цо. Вообще, пока он цунга Варакас и алле, он деанарг Жабраил малайк ду цо алле, какое вероисповедание курайшиты? Разные или Язычникаш хуьлу уьш, язычникаш хуьлу уьш. Узза, Латта, уьш бац, багийш бац, уьш цара поклоняться деш. Царна иштта хала хуьлу и нах. Философ. Кхо, укхазара Узза, Латта, Манат, и кхо, и цхьанна поклоняться деш хуьлу цара. И церий общий, мекканский, общий массерий самый главный божествош хилла. Ю тӀаккха кхин кегийнаш, царна яамаш Ӏаш нах багӀа бохуш, иштта Ӏаш хилла уьш дуй. ТӀаккха къаьстина иштта хилла, яамаш, уьш Ӏаш хилла ву-кх, уьстагӀ бохуш хилла ву-кх, газа йохуш хилла, иштта дӀахьош хилла-кх цара, ну, жуьгташкара хьаяц и ситуация дӀахьош хилла-кх цара. Оцу динаши писанеш, оцу главный долчу оцу кхана писание хила яц алийла ма дац вай, хӀунда аьлча или они Евангелию, Евангелие цу Варакас лелош долу Евангелийций хьехамаш беш хила беза цаьрий. Я муха валахь цхьа хьехам хила безаш ма бу цаьрий, оправдать и шайн божествош. Не, Варак был даже среди христиан был еретиком. И дог цхьа христианство дог ортодоксальное течение ма хилли Варак. Ах, и примерно Варак бохуш дерг, примерно бусалба нах бохуш дерг цхьатерра нисло иза. Потому что пророк Мухаммад много информации брал от Варака. Когда Варак умер, 3 года не посылались аяты. Ва кхаа шарахь промежуток ма хилли, он 3 года не думал, не знал, что там написать. Иштта цхьа перерыв хилли цу юкъа. Цхьа анекдот ду, либо поговорка смешной ю, нохчий, ну, оказывается, это мировая, я потом узнал. Двое спорят, очень цхьа серьёзная тема тӀехь спорить деш ву ши стаг. И ша йолу юрт яц, там мудрецы даже не могут разобрать, кто же из них прав, настолько шиъ цхьа чӀогӀа споры, шиъ чӀогӀа мудрый ву. И вызвали межюртовский, самый крутой мудрец, рассудить их, кто же из них прав. И он пришёл, обоих позицию выслушал и говорит: «Хьо ву нийса, хьо ву нийса, хьо, ахь дуьйцуш дерг бакъ ду, ахь дуьйцуш дерг бакъ ду». И третий, который там вообще тоже образованный, говорит: «Как же так? И шиъ бакъ валахь, почему они спорят?» И он к нему повернул голову и говорит: «Хьо ву нийса, хьо бакъ ле». То есть мудрецы, это прямой смысл, это не анекдот. А потом философия, когда из-за глобальных проблем там кочевники захватывали, цыгане всё захватывали, потом они религию сделали из мудрости. Вообще там спорить нельзя, бить в харю надо сразу, малейшую несогласность. Так в том-то и дело, и шиъ бакъ вацахьара, нийса вацахьара, цара долго спорить дийр дацара. Вот это прямой смысл. Философия хилла, зороастризм, масон. А потом религия — это гопники, бандиты, захватившие хитростями, кровью захватившие. Не, хьо бакъ, шаьвиг бакъ хир ву, но когда мне было 13 лет, у моего отца был перевод Баранова «Коран». Чё любопытно, вот я начинаю читать этот Коран, перевод Баранова, и я дохожу до момента: «И те, которые овладели вашей десницей». И тӀаьхьа кхийгӀаьча, оцу понятийн гӀона и десница хӀу ю, и овладели, цхьаьнниг хатта эхь ма хета суна. Цу гӀона Википедия яц, нету Гугла, чтобы загуглить. Это какая, 96-й, 7-й год. А хӀинца ма хаьа хьуна, это наложницы, обычные наложницы. Какой нафиг наложницы в религии Аллаха? Деле доьссина динехь какие-то наложницы, какие-то девственницы. Ва эцу хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш вана, вообще цецволу со. Цаьрга кхо шо примерно дӀа муха хьовзош ду хаьий хьуна. Короче, отступиться от своего аьлла, цара юьртара ду-кх, шайн юьртара ара а ваьккхина, иштта цхьана Ӏаш хилла, да, цуьнца цхьаьна болу последователаш цуьнца хилла, Хадижа, цхьана цуьнца, цуьнан къайлах-къулах яам тӀе а хьош, иштта дӀадерзош ду цара. А цуьнан откровение йохуш ца хилла цу хенахь дац. Иштта ситуация. Ну, цара повернуть йина в то русло, что цара хьо эстера отказаться ахь ца дахь, хьуна тӀе яам йоуьйтур яц оха, хӀара дийр дац, юьртах ваьккхина-кх, иштта олу-кх вай, вай маттара аьлча. Иштта ситуация цара дӀадерзош ду-кх, иштта эцӀа а даьккхина. И Варакъ веллачул тӀаьхьа хилла долу гӀуллакх дуй цуьнан, и хӀума ду-кх цигахь дерг. Глобальный кризис для уродов — это мать родная. Глобальный кризис, когда настанет, люди, все нормальные люди и выше нормального начнут детей, себя спасать, летописи, там, знахарей, знатоков спасать. бомжи, грубо говоря, шаьш цыганаш ца буьйцу ас, но имеется в виду бродяги, вот эти воры, они первым делом побегут там на стоянки лексусы воровать, лимузины, кадиллаки. Это для них наступил их звездный час. И в результате, когда все устоится, а по ним, на них посмотришь, видно, это не их машины, это не их собственности, квартиры, интерьеры. Да они не умеют обслуживать эти дела. Та иштта хӀума ю тера керахь хӀума. И мудрость, философию мировую, которая была у китайцев, арабов, захватили бандиты кровавые. И все, а бандит умеет очень династией заниматься, свою власть продлевать, убивать способных, подкуп, заговор и так далее. Очень объемная информация, хьаелла. Вот. И они не хотят это отпускать. Они как бы так просто не сдадутся боя. Бизнес ма яй, кӀентий, забар ма яц, цхьа любой чу защищать ма яй шен бизнес. Царна бизнес ю, вайна яц. ХӀинца ас даже вайн нахага иштта эр дара, хьажал, хӀинца цара аьлла йолу, церан идеологи хьалаьцна, до жуьгташна дуьхьал бевллачарна, дика ду, дов юкъе бахий уьш. А царна хуьлуш йолу прибыль яц, оцу идеологи чухула хьажий цӀа боьдучу нахана. Царна хуьлуш йолу прибыль ма яц вай царна йоькъуш. Ткъа нийса ма дац, дов юкъе воьду хьо, прибыль юкъе воуьйтуш вац хьо. ТӀаккха хьо муххе царна ойла ма йици цигахь, иштта да ма догӀий. А в общем бала боцу, дов юкъе вахана хьо, нахана луьйш, хьайна хӀума дина доцуш ду, наоборот. Хьан дайша царна нормально чекхбевлла болу. ТӀаккха прибыль юкъе ма ца воуьйту цара хьо. ТӀаккха цхьа жима меттахвала ца деза кийрахь цхьа а ма хӀара ду дамона. Иштта го суна-м. Прибыль-м ца хаьа суна. 10 миллионов жуьгти бу. Цу гондахь 400 миллионов Ӏарбой бу. Друзаш, ответвление шиизма. Царна цхьа жима ницкъ бина аьлла. Сувайра ю цхьа гӀала. Церан министерство обороны шен демире дӀаяхьийтина. И арабы ничего не могут сделать с этим. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. Маршалла ду шуьга массаьрга. Бусалба нахе салам алейкум. Привет. Абдулкел. Марша могуш вуй ша. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла, вогӀийла. ХӀун ду хьал дан, муха ву? Ай, маршалла хила, маршалла ду юха массаьрга, дика хӀума дика шу. ХӀун бу хӀун цхьа а ца вогӀу, бусалба нах, эскар ваша паташ, боху мича бохуьйту? Ӏелам нах, дешан нах, къап аьлла дӀабайхош, шайн-шайн чӀогӀа дайза бу, хаттар дан а лаьтташ карош цхьа а вац. Доккхун ду, тӀаьхьа зама сих тӀекхеча, кхеча. Ца оьшуш хан-м хуьлу хьуна уьш. Баржа а баьржина, бале а бара. Оьшуш хан цхьа дай ца каро. Дера, самукъане дика а хир дарий, цхьаъ мукъана кхаьчна цхьаъ. Достойно дуй шен, дуьхьало еш. Хьажал, хӀара суна иштта дойс бохуш. Аьлча далош, хьадийш далош. Цхьа карор вацара те, цхьа да. Булаца элира, иштта имам шен, иштта цаьрца. Да, иза веллера и цхьаъ мукъана. ВогӀур вац, ваьхьар вац. А, вежарий, алло, приём, проверка связи. Са телефон тӀехь, только у меня на телефоне это было? Или это общее было? Какой-то бёг, зависка, зависалово. Бийши короче, массера. Матуй массана могуш ай да дик ойтил. Ветеран вац со, хеш хила, ветераниг хаттар дар са, ветеран висте вари. Ду массага хеш ва, варшо. Са ца дегӀар дар, хьайн личко дӀадаийтан до вопросан, хьайн вариант ма хилни, ас и цӀехьан чу эккха ца бо, хьайн йиш хилчул чу вале, ац хаттарна жоп лур дар яс сон. Сон язде ца хаьа, голосовой йон. Ха, паргӀате, хӀунда аьлча хӀинца прогулке ара ваьлла со кхуза. Пока вукхер дац, кхоно чу веача дуй. Бал, цӀе ял бал бац, цӀе ял бал бац. А, мегаш ду, мегар ду. Ха, хӀинца прогулке как раз ара ваьлла. Мегаш ду, ха. Дала аьтту бойла массеран. Ветеран Ганнибал чӀогӀа носитель важнейших информаций ву, как свидетель заставший, и как боевой единица, и как гражданин морально развитый к тому времени. Осторожно, всё-таки всё, что ты знаешь, говори на здоровье, ты лучше меня знаешь. Ну, если мог бы остановить, саца ваьлча, дӀаволавелча, саца валло, юла бу, остановить, а, нет. Хехка валло, ай, сацалуш валахьара дика дара иза. Тормоза срабатывали бы. Не, вообще, я имел в виду, там, личной информации скрывать, если личную информацию, тебя убьют, ты важнейший человек. Надо скрывать про себя информацию, но хьайн йойшал знаешь. Это вредит, хӀунда аьлча, самому человеку вредит. ХӀунда аьлча, когда ты начинаешь выдавать, да, личную информацию, ацало. Дика хӀума дац. Ваша, я имею в виду, та, хьай личные, про себя личные информации, координаты ещё вообще скрывать напрочь надо. Да ты что говоришь? Дала мукъалахь, к времени деоккупации Чечни хьо дийна вуьсур ву. Ты важнейший человек вообще для казны, для культуры, для нации. Свои личные данные надо скрывать максимально. Чем больше ты... А вот всё, что ты видел, рассказывай на здоровье. Ты что, благодаря тебе я вообще много чего узнал. Но нас ещё слушают и эти. Ас олуш ву ала, таг дуьйцуш волу хӀума дуй. Цо нохчий хӀума дийца деза, но когда нохча дуьхьал хӀума дуьйцуш хилча, у меня сомнение хул-кх со, хӀокху хӀара нохчи вуй те аьлла. Те, суна хьо мила ву ца, ас хьалха аьлла. Но цхьа со сайн нохчий хӀума лардан гӀерташ волуш, хьуна дуьхьал цхьамма таг дуьйцуш хилча, нохчи вуй те олий. ХӀума доху, новкъа доху хала. ХӀетте ас боху. ХӀун дийцар ас нохчашна дуьхьал? Делахь, хӀун дийцар аьлла, хӀинца юхане хьоьца, и тема йоло хьоьца къийса ма ца лаьа суна, кхо гун цо. Ахь доца дича ас хьоьца къуьйсур дац. ХӀинца хьо къийса воллахь, ахь кхаъ цунна, со хьоьца къийса дог ца доху. Хьал хӀара хиллера, важа хиллера аьлла, хьо. Со хьоьца къийсалуш вац, цу буьйсанна цхьа и ма ца аьлла, хьалалет, о, хьо суьйли, хьо хӀун яна, лай бехара ахь суна. Ас цундела хӀун боху, хьажа, ладогӀа. Ахь суна лай бехара. Вац кхо лай, Делахь ма хила, хӀара суна-м ца лаьа, хьо лай хила, я суьйли хила. Да, мукъалахь нохчи ву кхо, но и вай къамел де хьо чохь, ас вай хӀума ца боху хьуна, нохчалла дийцахь. ХӀетте ас вай хӀума ца боху, суна ахь дийцча хазахетар ду-кх. Но хӀокху чу хьо воцу, ас суна хьо мила ву ца, допустим, ахь цаьрга бахьа, кхидиг чу а вена, хӀара сан нохчалла хӀуманна дуьйла мел верг ле хоьттуша, новкъа ду, хӀунда аьлча уьш де нохчалла вахтахьайна ю массара, Ӏедало мел йолу агӀора, и юьйцуш берш кӀезиг хилча вайн аьлла, субах кхетий, йита ахьа нохчалла, йита ахьа хӀума ма ца боху. Ветеран, та ачча дӀадерза ду вай гӀуллакх. Иза хьажалахь. Ас боху, Пушкин сан устаз ву боху ас. Толстой сан пайхамар ву боху ас. Путин сан вообще вара да ву боху ас. Сан мотт юран-да бу, нохчийн мотт, а вот гӀазкхийн мотт бац. И ялсаманехь буьйцур бу, и вай Ӏамо беза массарна гӀазкхийн мотт, дуьхьал Ӏамо беза. Ас боху, например, русизм яц, иза цкъа хьалха со русизман тӀехь ву, тӀаккха нохчи ву боху ас, к примеру. ТӀаккха со нохчи ву я гӀазкхи ву? Новкъа дайта ца лаьа, хӀунда аьлча хьо хьайн цхьа яхь юьхь йолуш накъост ву, хӀунда аьлча хьайн кхетам болуш, доьзал болуш, хӀума долуш, ас аьлла сихвелла олу аш. Ва вай аьлла, им дийца долийча, кхетий шу, вай новкъа догӀу вайн, хӀара нохчалла лар еш кӀелг, ахьа кхечарна лар яйнаш вай, суна хазахетар ду-кх ахьа аьлча, но. Ас хӀун боху а ца, ас дуьйцург ца, цхьа тур лесталуш, дӀа юкъа а иккхина, хьо лай, хьо суьйлий, хьо хӀун дина. Аса-м хьуна голосовой яийтинера. Ас сан ца дуьйр, хӀунда аьлча хьо ца дуьйр, ас хьо чохь аьлла, со мила ву. Со цхьаннех лечкъаш вац, сан бийца дай бу, сан лам бу, сан юьрт ю, сан бийца дай бу, соьга цхьаммо суьйлий ву ца аьлла хӀинццалц. Дала аьтто бойла хьан доьзалий, Дала сий дойла. Но ас бохург ду, сан хьоьца къийса хӀума дац. ХӀума дац, къийса хӀума дац, суна товш дац, къийса. Вайшан къийса хӀума дац. Вухар вац, нохчашна лийна вац, хьан летна вац, со лелча. Ну, хӀокху чу веана, хӀинца ас хьо ца бац, хӀокху чу веана стаг гӀар аьлла, иштта хуьлу, и массаьрца отбивать дан дезаш хуьлу-кх хьан, кхетий ас боху. Цхьа чу мел веана гӀар аьлла, ю хьуна лички чу язйо хӀара, дела хӀара, хӀокху. ХӀун ду хӀара, ас сан санна нохчий дог луш вац, хӀума дац, олу. Суна лички чу мел язъеш ерг, аша къа де ду. Ас ца язйо хьуна, ас ца язйо. Цхьа лички чу язъеш. Именно так. Язъе ма хир дац хьуна иза. Ас минца бохург ду. Вай, со бусалба стаг ву бохуш, иштта хьакхоьхьуьйту аша суна, иштта пайда баьлла, дера санна хӀума. Ажа, ИбрахӀим, кху чохь валахь, бусалба ву вац, хӀора дархончо сан пхи вопрос задать. Бусалба стаге хӀума ца бац, шен ламаз хӀума деш, а тӀехьа хӀума ца бац. Со хӀума ала хӀума дац, шен хӀума ду цунна. Но и нохчалла тӀе ма гӀертийша бац. Ламаз стаг дара хӀума ца бац, цхьа хӀума дац, хьан ламаз деш, а тӀехьа, но нохчалла тӀе ма гӀертийша бац. ХӀара вай цхьа, цунах вайн сингаттам. Бусалба ца нохчий хир вац суна хьан хетарехь. Хьажал уже аьхка, уже хьайниг дуьйцу, гой хьуна, аьхка со нохчий ца хуьлу, ахь уже хаза дуьйцуш, аьхка со цхьа нохчий воцуш санна дуьйцу, ахьа аьхка суна хазахета деза ахь дуьйцург. Со нохчий вац. И вай нохчий къам дац, и къам дин, и гӀовш доьхна, и бусалба дин ма ду. Да вала ма дийца, бусалба дин ду, и бусалба дин чу дале. Сингаттам баьлла. Ма дийца. Собар делахь, тӀаккха штурманаш иштта хаза чӀагӀо еш, олуш хилча, цунна цхьацца хӀуманаш хууш хир ду, штурман мича хьадийцан ладугӀур ду-кх вай тӀаккха. Бакъ хила там бара хьо. И бусалба бохург ду, шайна-шайна, Булат, хӀара юкъара юйла са, хьо юкъара вуьйла. Вай массо а вайна хет-хетарг дуьйцуш ма дуй кху чохь. Шу а ду шайна хетарг дуьйцуш, со а ву сайна хетарг дуьйцуш. Ас масал даладо шуна. ХӀинца и хьуьлла, и дукъал дехьа хьуьлла, Грузехь бисина болу вай нохчий буй, и бусалба нохчий къомо бусалба дин тӀе а эцча, уьш цу дехьа бисина, керст бисина, уьш уже нохчий ма бац хӀинца, баций? Ас буьйцург кистинчу бац шуна, ас буьйцург бацой бу шуна. Уьш нохчий ма бац хӀинца. Уьш хӀунда бац уьш нохчий? Цара дац шаьш боху нохчий. Цара шаьш дац боху. ДӀабаьхна хилча, дӀабаьхча хир бу уьш шуна, шаьш дац бохур ду цара. Ас ца боху, ас дӀа ца баьхна, цара шаьш дац боху. Цу бацош шаьш дац боху нохчий, шаьш гуьржий ду. Уьш бисинчу хенахь дуьйна дахь шу нохчий дац бохуш, аша битина хир бац. Ца битина, ца битина, уьш шаьш отколоться ца дина-кх. Шаьш отколоться ца дина. Я бусалба бац бохуш болу оцу нохчаша вай оцу гӀазкхаша дойуш тӀом боцуш вай тӀелецций цара? Кистинчу бу ахь буьйцурш, Булат. Цигахь кхин а бацой ма бу. Туш бацой бу, бацой бу. Ара лаьцна. Вай цига хила дукха вай тӀемалой лелана. Ахь буьйцург Ахмедовский район, туш кистинчу бу уьш-м, нохчий бу уьш-м, бусалба берш бу. Они не отрицают, уьш шаьш нохчий ду боху цара. И дехьа болу бацой буй, уьш ший хьуьлла тушинчу буй, уьш ша ма бу нохчий. Муьлш ду шаьш боху цара, штурман? Гуьржий ду шаьш боху хӀинца уже. Лам дехьа а ца доккхуш, собар деш, собар деш, вовши чух-чухло лоь вай, собар деш, сиха ма лойша. Муьлш, штурман, собар де, сиха ма ло. Муьлш ду шаьш боху цара тӀаккха, нохчий дац шаьш бохуш хилча, цхьа хила ма деза. Ага, понятно. Оцу бусалба дино дин ма дац, деш ма дац и нохчалла. Хьажал, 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 сабур де, сабур, сабур де, цкъа сабур де. Хьоьга гиний хьуна цхьа видео тӀехь? «Я Умар из Урус-Мартана, я русский» бохуш, дӀа а хӀоьттина лаьтташ гиний хьуна цхьа кӀант? И бусалба дино хьох бусалба бо. Гой хьуна, ахь боху: «Со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха нохчи ву», олу ахь. Со кхета ахь бохучунах, уьш а Грузия, уьш а Грузия бу. Цундела царна шаьш ладогӀа штурман, хьуна къамел дан а ца хаьа наха царна, хьо юкъахь хьайниг дуьйцу ахь цхьаъ дуьйцуш лаьтташехь. Со ваьлча вистхила хан ма ю хьуна, собар де. Хьо бусалба хуьлий, ахьа дуьххьара бусалба дин хоттадо. Хьо гӀазкхашна кӀел воьдий, ахьа дуьххьара «я русский» олу. Хьо Грузия Ӏаш хуьлий, хьо дуьххьара грузин хуьлу. Иштта хуьлуш ду и, кхетий хьо, хьайн нохчалла тӀера хьо дӀашерший, тӀаккха хуьлуш хӀумаш ду уьш. Къамел дан Ӏама ца ван яра, я дӀавай вешо, я метта дуьхьал луьйш хилча, хӀун дийр ду аса дистхила вуьтуш долуш. Хьалата далата ву аса яра, но лела, ше лела муха веза хаа деза кхунна ша. Къамел деш ву, собар къамел дан ца хаьа кхунна, бакъдерг дийцича. Цхьаъ вистхуьлуш лаьтташ, я юкъа чу лоьху. ДӀа ма вой со. Шу шадерш луьйш ду, аша со дӀавой, возможность яьлча. ХӀинца ас ответ лой. Къамел дан ца хаьа. Хьажал, хьуна къамел дан ца хаьа, хьо дӀавер ву. Хьан цхьаъ къамел дина волий хьо, шайн саца веза, микрофон дӀаена. ТӀаккха хьоьга дуьхьал дуьйцуш, ша аьлларг ала ваьлча, тӀаккха дуьйцур ду ахь, хьо дуьхьал ца луьйш. Да, ма доккха дарж ду хьоьгахь дерг. И кистинчу бац уьш бусарб болу, и цара шаьш нохчий ду ма боху. Бусарб бисана уьш нохчий, бусарб бу уьш. Ткъа дехьа керст бисана болу бацой бий, бацой, туш бацой, цара шаьш нохчий дац боху. И бусалб олу и дарс стадой, и дош тӀетохар цхьаъ хир ду-кх шу. Оцу хьан бусалбалц бала болуш цхьа да вац оха дуьнен чохь, штурман. Аша долу нохчий къам ду бусалба, хьо цхьаъ воцург. Собар де, нохчий бусалба бац, нохчашна шаьш бусалба бу моьтту. ХӀокху хьан волий, хӀокху цхьана юьртан центре. Хьо бусалба хилчи, штурман, хьо ма вара бусалба хилчи, хьо вообще хьеравер ву, короче, ма-дарра аьлча, дац, хьан нохчалла дӀадер ду, хьан гӀиллакх, гӀуллакх, хьан яхь, юьхь, оьздангалла, шайолу хӀума дӀаер ю, хьо ма вара бусалба хилахь. Кхетий хьо? Цундела нохчаша шаьш ламаз, мархий дича шаьш кхоччуш бусалба нах бу моьтту. Бац, суна а моьттура со кхоччуш бусалба ву. Оказывается, со вообще просто иштта цхьа юххе бен веана а ца хилла цунна, дац. Цу чохь дерг къаьхьа де ду, хьо кӀорге чу ваьлча, дац, иштта коьллаш дӀасатоьттуш, иштта дӀа юкъа воьду кхо, цхьа юкъа коьллашна гиний хьуна, иштта дӀасатоьттуш, дӀа юкъа воьду кхо цунна. Иштта дӀа юкъа вахча вообще къаьхьа де ду. Вайна хьожий бен ца хьакхелла цуьнан хӀинца а. Бусалба. Бусалба, со а ма ву бусалба, ИбрахӀим ма дайна, со а хӀинца 50% ву со, 50% бен вац со а бусалба. Дино шайн гӀиллакхаш дита бохуш хилча, иза динца догӀуш дацахь, тӀаккха нохчаша шайн гӀиллакхаш муха дита, уьш нохчий муха хир бу? Иза да, значит, выбирать дан дезаш ду-кх цигахь, явно уже дуьхьал хӀиттош ву-кх или нохчий, бусулба. Шайн динца догӀуш даций? Дин хӀун ду, Ӏарбой гӀиллакхаш ма ду, церан гӀиллакхаш вайн дойуш ма ду. Цунца догӀуш дац, хьан хӀумаш дика бохуш волчу, хьайса дитча хьо, уьш дитча хьо нохчи муха хуьлу, представь. И цхьа аша муха дуьйцу ца кхета цо, дийцам дуьйцу аша, но хьо тӀаьхьа кога волчу, хьо муха хуьлу, хьайн гӀиллакхаш хӀумаш дитча, бусулба хуьлу хьо, нохчалла дӀадовла хьан, только хьайн хӀумаш дуьтуш ву ахь, нохчи ву муха бу? Аша цхьа дийцам дуьйцу, тхуна тӀе нехаш хьоькху, аша мел ю агӀор юха, шайга цхьа хӀума аьлча, аша хӀара бара, важа бара, вай аша тхуна дуьйцуш дерг. Шу нохчий дац, хӀара дац, ахьа-м цхьа аккурат вукхара шу хӀеъе, шу боьхам, шу зударий, хӀара иза важа окху дуьйцуш долу хӀумаш ба иза. Нохчий хӀума-м дац цунна дуьйцург. Ша санна нохчичуьнга дуьйцу къамелаш да, бусулба нахана дуьйцур ду, бусулба наха хӀумаш лелийна цара эзаршкахь, миллионашкахь нах а бойуш, хьийза а беш. Цара лелийна. Но нохчаша ца лелийна ас, цундела эца наха лелийна къа дуй, нохчаша тӀе ма лаца бац. Ӏарбоша лелийна, бусулба наха лелийна хӀумаш дуй, вай тӀелеца гӀуллакх дац церан, боьхалла дуй церан къа, дуьненна тӀехь дӀаяхана цӀе. ХӀумаш вайна эца юкъаэрта гӀуллакх дац, цара байина болу миллионашкахь нах, хьийзийна зударий, тегарий, эца юкъаэрта вай гӀуллакх дац, Сире гӀерта вай гӀуллакх дац, кхечанхьа Украине гӀерта вай гӀуллакх дац нохчий. ХӀетте и нохчалла къастош иштта дуй? Аша доцу бусулба вац, нохчий вац бу, хӀа, и дийцарх тоьаш дац. Цига дукха хӀумаш ду кего дезаш. Всё надо разложить по полочкам. А, дийцаш. Дийцаш со дӀавойур ву, со вистхилийта. Мурад, хьо бусалба ца хилла, ахь наха леладо бохуш, иштта цхьа наха а леладо кхара бохуш, хӀумаш лелийна ахь, цу дин понятие йоцуш. ХӀинца хьо цхьанхьа дӀавахана, цигахь хьуна хьайна гӀоле дерг, хьайн дегӀан хан дерг и лелош ву хьо. ХӀара суна гӀоле ду, хӀара лелор ду-кх ас боху. Хьо наха лелорг лелаш лелла. Ветеран, суна-м ца го кхузахь бусалба нахе цхьанхьа нохчийн гӀиллакх дитий, нохчийн Ӏадат дитий, вай дайша, вай варе дайша бусалба дин тӀелаьцначу дуьйна дахь, цу динца ца догӀуш долу Ӏадат дӀа а даьккхина, хаза тадина, охьадиллина, ша дерриге вай хьан лелош ма ду иза. Со ала хелчахьана. Штурман, хьо бусалба дин изучить дина тӀеэцна ву бусалба дин, я жима волуш дуьйна, иштта хьан дас-нанас ойла юкъахь, юьртахь, чохь, арахь, иштта вай бусалба ду, вай бусалба ду бохуш, иштта нушить дина ву. Тхан дайшкара дуьйна дахь тхо бусалба хилла ду-кх. Вот, собар де. Собар де, иза массеран хилира вай, иштта поколение в поколение, иштта и бусалба дин вайна юкъе кхоьссичахьана дуьйна иштта бусалба ду вай бохуш, и а дуьйцуш, хьадогӀуш ду вай. И изучить дина цу чохь хӀун долу хьаьжа, делахь. Хьажа, со хӀинца къамел деш, со къамел деш ву, хьо юкъа чу луьйш ву. Гой хьуна, цундела гӀурт хуьлу кхунах. Со волу тӀаккха ю, хьо вистхир ву, сихо ма яц кхузахь. Иштта бусалба ду вай, бусалба ду вай бохуш, иштта и нушат деш, иштта хьадогӀуш ду вай. Но и изучить дина делахь, хӀара бусалба дин ду, хӀара Къуръан ду, хӀара христианство ду, хӀара Библи ю, хӀара Тора ю, хӀара буддизм ю, хӀара кришнаизм ю, иштта дукха религиш ю-кх уьш хӀокху дуьнен чохь. Уьш хьаэцна, уьш изучить йина, хьайн даго къобалдеш дерг, хьо тешшаг тӀе а лаьцна, иштта хуьлуш хила ма дац вай бусалба. Иштта бусалба ду вай бохуш, кегий долуш дуьйна дӀа иштта хьала а кхуьий тӀаккха, иштта ваьш бусалба ду бохуш, дӀалелаш ду вай. Ахь хьуна и Ӏилма хьуна а ца девза, я суна а ца девза, хӀунда аьлча вайшинна бала а ца хилла цуьнан цкъа а и Ӏамо. Цундела цхьа хӀума ма гӀеттинехь, и Ӏилма долуш Ӏелам нахе хатта деза олу вай. Кхетий хьо, оцо доказывать до вайна нитӀитӀ, вай цуьнца бала хила доций цкъа, просто бусалба ду бохуш, нушат деш, кегий долуш дуьйна хьалакхуьуш ду-кх вай, и всё. Вай ма баха, ас аьлла, хьо ву, наха леладо бохуш лелийна ахь, тӀаккха хьо дӀа ма вахана, хьуна ца эшна ахь наха леладош долу хӀума дита а дитина, цигахь хьайн дегӀан аьхна дерг лелош ву хьо хӀинца. Аса а наха леладо бохуш лелийна дац иза. Суна девза бусалба дин, суна деза а деза. Кху Нохчийчохь болу нохчашна а деза иза. Хьо наха леладо бохуш лелийна ахь цхьана хенахь, наха кхобу, кхо марха, Штурман, ас хӀинца сом къийса лу. Со вистхила валийта? Ладно, ладно, нис ба, нис ба, вистхила. Со вистхилийта? Ахьа Ӏама ца дина жимчохь дуьйна, хьуна хьеха а ца хьеха, хьо просто бусалба ву хьуна бохуш, хьо хьалакхиъна, хьо лула-кхулахь марха кхобуш хилча, марха а кхаьбна хир ду, ахь цхьамма ламаз до бохуш, цхьа бен воккха хилча, цхьа дийнахь цхьаъ дой, доькхуш дой, тӀетӀоза дой бохуш, иштта цхьа хьайн кхетарш ламазаш дина хир ду ахь. Хьо бусалба ца хилла цу хенахь, цундела хьо дин чуьра араваьлла, хьо дӀавахча цигахь хьайна лело атта дерг хьайна кара ма дина, хӀара нормально меттиг ю кхузахь аьлла. Ткъа ша берш хьо санна ма ца хилла, по себе не суди. А муха тӀелаьцна и тӀа? И ца лаьцна, ас муха ло, тхан дайшка, тхан вара дайшкара дуьйна дӀа. Шу дай бита, шу да бусалба хилар, хьо бусалба хуьлуш вац. Астагфирулла. Со а возаг. Хьайн дагаца къобалдина тӀелаца дезаш ду и, хьо хьан дай, къобалдина тӀелаца мел чӀогӀа деза, муха лаьцна ахь, муха лаьцна ахь, муха тийшира хьо цунах? В смысле, муха лаьцна? Хьайн дайша лелийна аьлла, хьайн дайша лелийна аьлла, тӀелаьцна ду ахь, я хьо теша а тешаш, къобалдина тӀелаьцна ду ахь? Со теша а тешаш, сайн кийрара дуьйна дахь суна и деза а дезаш тӀелаьцна ду-кх ас иза. Аса ма лаьцна иштта тӀе. Ца лаьцна, ахь и тӀелаьцна хилара, ахь дуьтур ма дацара, ахь наха леладо бохуш. Хьуна хӀун ас и дитина, ца дитина, соьх жоп ма ло хьо, Аллахьан зам. Хьо Аллахьан зам вацара. Мурад, Мурад, хетта волу цуьнга, сура 4, аят 2-4, дойза цунна ца лоьхург, лоьхург, суна чул барш, нитӀит хууш вац лоьхург, просто шен иштта ца дийча, ца Ӏалуш, дӀа чу лоьхуш ву. Хьо вац, цо суна тӀе печать тоьхна, со бусалба вац, со бусалба дин чуьра араваьлла. ДӀавала, штурман, хьо соьл баш, цуьнца бала болуш стаг вац, хьо просто хьайн хан йойуш ву, чу а ваьлла дац. Сабар де. Сайн тӀедиллина долу, ша долу фарзаш кхочушдеш хилча, со бусалба хуьлий? Ца хуьлу дела. Бусалба, хьо фарз ца дичи ву бусалба хуьлуш. Дийцина, муха до цо, къобал до цо, тӀе ло цо, сура 4, аят 24. ХӀара ши шо ду аша и 4:24 дуьйцуш долу. А дийца боху, хӀара ши шо ду къобал до, тӀе ло цо, вай хьуна. ТӀе лоцу дера, полностью тӀе ло, Къуръан чохь дерг ша дерг е. Хьо цхьа нохчалла вац, нохчалла дац, нохчи хила йиш йолуш вац. Хьо дӀаволало хьайн. Аша запись йина хир ю. ДӀавала хьайн, болтать ца деш. Хьуна довзар ца довзий, къобал деш тӀе лоцу, хьо нохчи вац, хьо цхьа суьйре ву. Аха, цхьа бусулба нохчи олий, цхьа иштта цхьаьна эдой хӀума ду ахь, нохчи боху ку ду хаьий определять деш. Нохчи къам, эцу къоман шен махка хуьлу. Нохчи махка. Вай махка буй, нехан махка бац, нохчи ларбан беза бу. Бусулба бу бохуш ларбан оьшуш бац, бусулбачеран шайн кхин махка бу. И нохчи махка бу, ахь цхьа бусулбий, хӀарий бохуш путать дан гӀерта хьо. Нах ца кхеташ бац, и нохчи махка бу. Эцу махкахь шен къам ду Ӏаш, эцу къоман ду и латта, эцу къоман шайн мотт хуьлу. Нохчи бусулба мотт бац, арабский бу вайн, арабский мотт оьшуш бац, это ихний язык. Са мотт бац, са къоман мотт бац. Хетий, эцу къоман шайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хуьлу. Эцу махка буй шайн боле латта тӀехь. Цхьаммо шайн латта тӀе вай дохкуьйтур дац. Вай а дац, бусулба бара бохуш, суьйли кхиниш вай латта тӀехь гӀертийта, вай меттигаш яц вай. И вай латта дуй. Хетий, и шен, эцу къоман шен цхьа махка латта хуьлу. Эцу къомо шен лардеш латта. Но вайн тахана и латта лардар нохчи латта дӀа а даьккхина, цхьа бусулбане хӀара важа бохуш, и подменять деш, и къам кӀел а кхуьйсуш, схьа а кхуьйсуш, цхьа Ӏедало, цхьа наха вайн тӀехь къахьоьгуш ду. Хетий? ТӀаккха эцу, ас ма аллара, эцу къоман шен мотт хуьлу. Кхин мотт бусулбанех мотт бац. Но Бангладешехь беш шайн нах бу, бусулба шайн цхьа къам ду, кхечанхьа беш шайн къам ду. Вай мотт, вай гӀиллакхаш дац. Нохчий къастош, нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, мел хӀумаш, нохчалла къастош шен цхьа хӀумаш ду. Хьо и хӀумаш тхуна цхьа эда гӀерташ дац, видимо, хьуна иштта цхьа серьёзно ца хета, хьан кӀорга дац, цхьа коьрта чу хьан и хӀумаш дац. Ахьа мел долу эдина лелаш ву, кхетий? Ахь ю, ахь и, хьо хьайн дӀа а вахана, цхьанах цунга мураде, цхьа атта къамел ду, ахь дӀа а вахана, хьайн атта Ӏаш ву. Со а вахана дӀа, со-м хазахеташ вахана а вац, цӀа гӀур ву шу. Ахь цхьа хӀинца со цӀахь Ӏаш ву, шу дӀадахана бохуш цхьа хӀумаш кхуьссу ахь. Но ты за языком не следишь. Ахь юха соьга хӀара элира, важа элира олу ахь. Ас хьоьга муха ца олу, ахь иштта атта къамелаш деш хилча? ТӀаккха суна хьо нохчи вуй те, ахь хьайн нохчалла ларъеш ца го суна. Ахь цхьа дин лардеш го, значит, ас хьо бусулба ву олу. ХӀунда аьлча хьо дин защищать деш ву, нохчалла еш вац. И нохчалла юкъа ас аккха олу хьо санначуьра. Хьо бусулба ву, но хьо нохчи вац олу. ХӀунда аьлча са нохчалла эцу динца путать деш, бехъеш ма кегадехьа баца, Ӏад тӀехьа баха. Ве кхин ма ца ба. Ахь и дийцча, тӀаккха суна хьо нохчи вуй те олу, юха дагадогӀу. Суна, может, хьуна ала, хьуна новкъа ца дайта, ца ала, но ахьа эхь дуьйцу хьайн хӀума дуй, тӀаккха ахь дийцаре хьажа, цунна дуьхьал ответ дала дезаш хуьлу со. Кхетий? Хьайн нохчалла гайта а цкъа дуьххьара, нохчалла долу бусулба дин Ӏаддита а, аша цхьа миллиард, ах миллиард бара. Хьо кху чохь нохчи бу аьлла, кху чу вена ма ву. Хьо до цхьана канал, кхечу канал чу вана, Ӏарбойн канал, бусулбанех каналаш ма вац. Хьо санна нохчи мотт болуш, цхьа хӀума а долуш нах бу аьлла, чу вена ма ву. ХӀетте тхо тхайн нохчий ду аьлла дохкуш ду кху чохь. Аха, бусулба ваьлла, валла, цхьа бусулба канал чу вай, эццу чохь шайн бусулба дин дуьйцуш. Вай хьо тхуна чу а веана, тхоьгара шу нохчий дац, шайн нохчалла дӀаяьккхи, со дуьххьара бусулба ву, аьхка нохчи, цхьа хӀумаш юкъа кхуьссу ахь. Аха, тхуна дош ца хета, хетий? Хетийла а дац, хьуна новкъа даха ца даха дуй, ахь дуьйцуш долу къамеле ладоьгӀа хьажа со. Со нохчи ву. Со нохчи ву. Суна иза бусулба яр не подходит мне. Хетий? Рави, сура 4, аят 24. Лоьхург хьалатоьхна, сай штурман вистхили тайш шу юкъе ца гӀерташ. Интересно дара суна штурман царна. Штурман. Мурад, ва хьаста, 2 минуты, ас Мурад, 2 минуты сар. 2 минут хӀинца дӀавой, 2 минут, ну, или ах минут, ну, ас хӀинца дӀавой. Ветеран. Вистхила, вистхила, нохчий мотт бу, нохчий латта ду, нохчий къам ду, и нохчий къам бусурба ду. Вай хӀуъ дийцар, эш хӀуъ дийцар, ас бахарца хуьлуш дац, хӀара нохчий къам бусурба ду. ХӀокху нохчий къомега цхьаммо нохчий мотт ма бийца а ца боху бусурба дино. Шайн Ӏадаташ ма леладе а ца боху. То, что не противоречит религии, давным-давно то, что противоречит, дӀадаьккхина вай Ӏеламнаха. Эш хӀуъ баха, хӀара нохчий къам бусурба ду. Цигахь хьо хезаш вац хьуна, суна хетарехь. Хезаш вара иза, ас дийцинарг хезарий? Хезаш вара, хезаш вара. Суна ца хезара, вообще со ваьлла. Штурман, со кхетта а аьллачунах дика кхетта. Кхета со, штурман, хьажа, ас нохчий бусалба бац а ца боху, я кӀира цу хьокъехь ас цхьа а хӀума ца боху. Дукха дерг хӀунда веаний, шу бусалба дин лелаш долуш шуьга ма лейша, Ӏа тӀайша шайн луъург хилийша, но бусалба дин нохчий къоман деза а дезаш, бусалба дин ду, и цунна ле ца луьйш, Ӏа тӀайша шайн къоман луьйш ду шу, шайн дайшан, шайн вежаршан, шайн йижаршан луьйш ду шу, бусалба дин дуьххьара, штурман, кхета со, хьо санна берш кху чохь дукха хилла, хӀокху кхаа-деа шарахь инзаре дукха баьхкина хӀокху чу бусалба дин. Ма лейша, кхиндерг шайн луъург дийцайша бо. Кхузахь и бусалба дин луьйш бац. Бывает, цхьацца шен эмоцеш хьалалетий стаг чур волу, цхьацца багар долу, кхин а долу. ХӀокху чохь ша верг цхьа мнение йолуш вац, нах разный бу хӀокху чохь. Хьо санна чубевлларш бу, тӀаккха цхьаьна тера мнение ерш бу, кхин, например, со реза воцуш дуккха а хӀумаш ду хӀокху чохь, суна реза боцуш а бу, иштта разный ду вай, иштта хила дезаш ду, и нормально ду. Цундела хӀинца ахь цхьа юккъера хьаэцна, бусалба динан ма лейша, и иштта цхьа хазахета хӀокху чу а хевшина, иштта и бусалба дин, иштта цуьнан и гӀалаташ а дуьйцуш, и обсуждать а деш, и цунах самукъадолуш Ӏаш бац хӀокху чохь берш. Хьо хӀокху хьолах кхеташ вац. Штурман, ладогӀа цхьа жиммал сатогӀахь. Хьо хӀокху хьолах кхеташ вац, ахь мел чӀогӀа ахь хӀуъа бехчи, хьан къамелаца, если хьо целенаправленно хьал довза а девзаш хьо хьайн болх бан хьо чу ваьлла вацахь, хьо простой хьайн житель волуш, хьо просто иштта цхьа хьайна хетарехь, моттарехь оха лелош долу хӀуманна цхьа мах хадийна, хьо иштта бохуш валахь, хьо хӀокху вайна тӀехь лаьтташ долу хьолах кхеташ вац хӀинца а. Цундела хӀара копать дан долийча, хӀара кӀорге хӀума ду кхузахь дерг. Кхузахь нах цхьа пассивный нах бац кхузахь берш, моя хата с краю, шен луъург хилар, оцу махках, оцу къомах, оцу гӀазкхаша лелош долчунах, вайна тӀехь лаьтташ долу хьолах са гӀуллакх дика хилчахьана, са чохь дерг дика хилчахьана бохуш болу нахах бац кху чохь болу нах буй, кхин хьуьллера даккхий хӀумаш деш къахьоьгуш бацахь, дош аьлла, хӀуъ дина, иштта сагатдеш нах боху чохь. Цундела и мичара хьадогӀуш ду, хӀара ша дерг именно и бусулба дин аьлла, и цӀе яздина, чӀагӀйина, тӀе а тадина. Бусулба дин бохуш, и айадина вайга леладойтуш долу хӀумаш а хӀокху чохь болу нахана хӀунда леладойтуш ду, чӀогӀа дика хууш ду. И хьан леладойтуш ду а хууш ду, и хӀунда леладойтуш ду а хууш ду. Кхетий хьо? ХӀинца шу ца хета цу хӀуманах, гӀазкхаша и дойтуш ду аьлча, шу вообще аша и тӀе ца лоцу, гӀазкхаша бусулба дин тӀехь нохчий чӀагӀ муха болуьйтур бу аьлла, шу вообще понятие яц оцу хӀуманна. А и цара хӀунда деш ду ца хаьа шуна, и ду цигахь важный дерг. Дуьйцург серьёзно дуьйцу. Серьёзно дуьйцу, кхин дийца йиш йоцуш, серьёзно дуьйцу, къамел ду кхуьй деш. Шу хьалха вайн нуьцкъала тӀе а диллина, гӀазкхаша тӀе леладойтуш ду вайга, дуй? Вай делахь вай истори, просто истори копать ей. Вай къам оцу гӀазкхашех маьрша довла ма гӀоьртинехь, юханехь царна вай кӀел хӀун дина дахана хьажа. ТӀаккха тӀекхуьуг хир ву. А вообще страшный инзаре хӀуманаш дуьйцу. Шайн политика а йийца, кхидерг дийца, шадерг а дийца. Бусалба дин ма ле, бусалба дин луьйш ма ду шу, нохчий ду боху, бусалба дин луьйш ду шу. Эш муьлхха Ӏедал хӀокху Нохчийчохь, любой Ӏедал, любой светский кхидолу Ӏедал хоьттичи, шуна хьа а даьхкина, кхин Нохчийчохь аш дуьйцуш долу къамел дан шу цхьа а шанс ма яц. Бусалба дин лелош шу кху Нохчийчохь ваха цхьанна де шанс яц. Шу шайчара совцур ма ду. Шу шайчара совцур ду шу. Хаьа суна, хаьа, хӀинца дац, хӀинца пока хьалхе ду и, потому что собар де, давала, и ши шо хьалха, кхо шо хьалха демократи хьасто ца вара цхьа а нохчи, давала, хӀинца любой хӀума дуьйцуш нохчи бу. Результат ладогӀа со къамел дина валлалц вист хир ву. ХӀинца кхо шо хьалха хӀара кӀентий буьйла баллалца, открыто къамел дан буьйла баллалца, кхо шо хьалха демократи хьасто ваьхьаш цхьа нохчи вацара, вара бохуш верг вуй цо. Цхьана нохчичун бала бац демократи царна. ЛадогӀа, ладогӀа, ладогӀа. ЛадогӀа. Хьай брош ца еш цӀа, ладогӀа цӀа. ДӀавайчу реза ца хуьлу хьо. Юха со ваьлча опровергнуть дийр ду а, юха со ваьлча хьайн далахь. Нохчий къоман бала бац, нохчий шайн ӀиндагӀах кхоьруш, до такой степени концлагере латтош бу нохчий. Со цӀахь хилаза дукха хан елахь, хьуна чул дика цу цӀахь доллург девзаш ву-кх со. Хьуна чул дика девза суна цу цӀахь дерг. Шен ӀиндагӀах кхоьруш лелаш бу-кх нах. Кхийтина? Шен ӀиндагӀах кхоьруш лелаш. Ну, хьо санна берш-м бац, потому что шуна цу гӀазкхаша кӀелахь шаьш хилча мегаш ду шу, шайн синца, дегӀаца и хӀума къобалдина тӀелаьцна ду шу. Цундела шуна царна гергахь кхерамаш шу дийца хӀума дац. Ва тӀаккха хьо дела а, тӀаккха хьо реза вац алахь цу гӀазкхийн хьолан, кху цӀахь цара лелош долу хьолан со реза вац алахь тӀаккха открыто цигахь. Нохчийчохь хӀоттарна бахьа. Вообще, суна шариӀат деза Нохчийчохь. Ва, и дуьйцуш хилча, хьо церан доттагӀа ма ву. Маршо еш ву йо, Дела. Афганистане хьавола, шариӀат дезарг кхузахь, шариӀат ду Афганистане хьавола. Собар де, Бурчо, собар де, цхьа дуьйцу, хӀуманна тӀе ван гӀерташ ву со. Штурман, маршо еза йо, иштта хьайн пачхьалкх хила лаьа йо, шариӀат хуьлу цигахь, бусулба пачхьалкх, а? И тӀаккха и муха представление ю ахь, я муха представление ю ахь и? Дийца и хаа лаьара суна иштта хӀинца. Я бахьа, я муха хир ю бахьа. Не, хӀинца оцу гӀазкхашца цхьа юкъаметтиг къастийна, оха дуьнениг хьо признать вайта ма веза, хьо пачхьалкх ю аьлла, оха дуьнено признать ца вича, ахь муха йийр ю пачхьалкх, хуьлийла ма дац цхьа. И муха яйта олу? ХӀокху тӀаьхьаре 10 шо дий, 10 шо аьлча, 5 шара чохь, хӀокху дуьненахь берг боккха къур бу массарна а хиъна. Хьо цхьамма признать вай, ца признать вай, сила, хӀинца и хьайн хьоьца цхьа къам правда в силе, правда в силе. Собар де, собар де, собар де, гена ма вала хӀинца. Аккуратно цхьана хӀуманна тӀе вогӀу вай шиъ. Цхьана хӀуманна тӀе вогӀу. Ничего это не значит. Хьо къамел, хьо цхьа предъяв еш чу веана ма вуй тхуна бусулба дин ма лайш бохуш. ХӀинца оха тхаьш лера и хӀума, цхьана хӀуманна тӀе а да ма деза вай. Хьалха дийцан суна, хӀунда аьлла? Ца дийцина, хӀинца кхиниг дуьйцуш ву со. Хьо бусалба пачхьалкх, маьрша пачхьалкх хила лууш ву боху хьо, шариат долуш, Делан закон долуш, гӀарчӀ дона, бусалба пачхьалкх хила лууш ву ахь боху хьо. Всё, и бусалба пачхьалкх йи ахь. ХӀокху дуьнениг хьо признать муха вайта воллу хьо боху ас, хьо хӀокху дуьнено признать ца вича, хьайн къам муха кхаба дагахь ву хьо, оцу къоманна болх беза, некъ беза, школа, больницаш, зарплаташ, пенсиш. Дуьнено признать ца йича, ялур яц боху ахь пачхьалкхе. А муха дийр ду ахь, и къам обеспечить муха дийр ду ахь, и дийцахь суна. Пачхьалкх цхьа Ӏам хир ю, на туризме, на кхечу, сельское хозяйство, кхега дукха яц уьш. Со экономист ма вац, хьо дин программа охьайилла ас. Ва хӀу, ахь хӀу сельское хозяйство ю? Не, ахь пачхьалкх муха йийр ю, ба? Может, на сельское хозяйство удар будет, может, на туризм, может, тоже на нефть, кхег, ну, дукха юкъ развиваться дан пачхьалкх. Хьоьгара, собар де, хьоьгара нефть а, цхьа а хӀума хьо признать вина ца хилча, хьоьца цхьамма юкъаметтиг лелош яц. Хьоьга ладогӀа. ХӀора кхарел боьха хӀумаш яц бохуш долу, кхаьгара нефть боьдуш ду-кх массара тӀе бетташ. И пачхьалкх ю, и пачхьалкх ю, хӀокху дуьнено признать вина. Бусалба дин хилча, пачхьалкхехь пачхьалкх ца хуьлу. Собар де, собар де, хӀинца и къамел догӀа ца деш, цхьа пайда боцуш ца доккхуш вайшинна къамел. И пачхьалкх ахь хилчи, оцу пачхьалкхехь нахана машен еза, телевизор еза, холодильник еза, кхин ерг еза, технологи, там, телефон, интернет, ша долу свет, газ, хьан мел долу хӀума хила деза-кх, хьо цхьамма хьо признать ца вича, ахь уьш муха йийр ю ахь къоман, хӀун дийр ду ахь, и хӀумаш муха обеспечить йийр ю ахь уьш? И дийцахь суна оцу бусалба пачхьалкхехь. Иза кхечу къомано признать ца йича, сан пачхьалкхе, сан нохчийн къоме уьш ялур яц. Ва хьо цхьаммо признать вина ца хилча, хьо цхьанна пачхьалкхе вогӀуьйтур вац, накъост. Хьан паспорт хила деза, хьан ахча хила деза хьайн пачхьалкхе. Оцу цхьана кхечу пачхьалкхо хьо признать ца вича, шен пачхьалкхе хьо хьайн паспорт воуьйтур вац, хьан ахча цхьанна лелар дац. Оцунна ойла еш. 10 шарахь потихоньку хир ю цунах пачхьалкх, бусалба дин хир ду, нохчийн пачхьалкх хир ю. И 50 лет далахь хьо признать ца вичи, хьо эцца хьо Ӏаччехь вуьсур волуш ву хьайн эцца сиска а луьуш, хи а молуш. Признать ца вина аьлла, вел, ел пачхьалкх дӀаяьлла суна гина ма яц, вала а ваьлла цхьа. Брат, цхьана хӀуманна тӀаьхьакхуьуш вац иза. Ахь дуьйцуш дерг, он не понимает. Ты его понимаешь, он тебя не понимает. Я понимаю. Эффективно. Шурма, ши дош. Ровно два слова. Америка, ровно два слова, шу признать ца дахь, шу пачхьалкх хир яц боху, ас хир ю боху. Эш Америка, Израиль признать ца ве, пачхьалкх хир яц боху, нефть, сельское хозяйство, они аьлла. Ты правильно говоришь, нефть, сельское хозяйство, но Байсангурс хьоьга дуьйцург Сулейманс, Мурад, религия эффективно хӀума ю, пистолет яц в кобуре должен находиться. С пистолетом шутить, играть, вертеть, болтать. Так много нельзя каждый день и всё на него завязывать. Обязательно на 50-й, 60-й раз патроник пустой лахь, он тебе выстрелит в голову. Давно известно, древний закономерность. А вы из этой религии делаете вообще порнуху. Из маде хьайн религии, это вы из религии тут сидите и делаете. Государство, чё, государство, не засовывай её. Виртуозно, ниндзя. Шу дуьнен чу довлел дуьйна да, и бусалба дин да долуш, даржа даржан, хӀокхул дуьнен чу даржа даржан, даккхий къаьмнаш. Штурман, хьажа, штурман, шу ши книжка шкал дин чуьра ара долуш, аш хьекъалч долуш ду моьтту шуна. И свободен бусу. 1400 лет цунна дуьхьал, цу бусалба дин дуьхьал боьдуш тӀом бу, а никто не победил. Даьржаш ду хӀора денна и бусалба дин. Штурман, иштта цхьа лозунгаш яр гӀуллакх ца хуьлу, нах боьлу хьоьх, со стороны ладугӀуш болу нах. Нах боьлуш, боьлу хьоьх, а деш дега, а вообще латӀе къамел дац. Бусалба пачхьалкх хир яц боху, туфта ю боху ас. Но и хьан кхетам бу иза, хьан кхетам бу и, хӀунда аьлча хьо цу религи тӀе а хиъна Ӏаш ву, цундела хьуна цхьа чудо ян еза моьтту хьуна. Дац, и чудо ца йогӀу диван тӀе Ӏийча, араваьлла болх ца бича, ахча ца гӀуьллу, больнице ца вахча, лечени ца гӀуьллу, кхетий, туькана вахана ца эцча, чохь яа хӀума ца гӀуьллу. Дала хьан ца ло и хьо диван тӀехь хиъна Ӏийча, ахь мел чӀогӀа доӀа дичи, хьо вилхичи, Ӏункар бертал йитчи, хуьлуш яц и, ахь араваьлла дан дезаш ду и хӀума. Хьан ков-керт ахь деш ду къа а хьоьгий, чу оьцург шайга ахь оьцуш, иштта пачхьалкх ян езаш ву хьо. И пачхьалкх иштта обеспечить ян езаш ю ахь. Миччахь хьаьдди, ведди, кхечу пачхьалкхаца юкъаметтиг лелош, цаьргара хьайна выгодно хӀума хьаоьцуш, царна хьайгара выгодно хӀума дӀалуш, иштта цхьа массо а агӀор, иштта бан безаш болх бу и. Кхетий хьо, и пачхьалкх а хьан ков-керт санна хӀума ду иза, штурман. Цундела хьан бусулба пачхьалкх ва шариат бохуш, аша лозунгаш кхайкхар дӀадолуш дац, оцу къомо тӀе мийраш биттина, ва мад дийр ду шу шаьш мац ма беллехь. Кхетий хьо, къомо требовать дийр ду. Шуна и дӀадала шу хир дац. Кхетий хьо, я шу хьекъал дац и царна дӀадала. Потому что дуьненаца ахь юкъаметтиг лелош ца хилчи, хьо гонахь колючий проволока бина оцу юкъахь вуьтур ву. Эццахь хьан вирах ваьхкаш дац. Хьан Вай признаться дар муха Ӏийр ду боху, собар де, Азам, Мурад. Паспорт дац, паспорт хила деза, признать государство должно быть, паспорт хила деза, кхидерг хила деза, ЛоьгӀург церан цу хӀуманашна кхетам уровень яц церан. Кхетий хьо, религиозный волна тӀе Ӏаш волу стеган уровень вообще низкий ю. Цунна иштта цхьа Ӏуьйла шайн оцу киношки, оцу сказканашка ла а доьгӀи, Ӏуьйла гойтуш йолу, оцу чохь цхьа гина йогӀу бусулба иштта цхьа къаьхьа де. И понятиш йолуш лелаш нах ма бу уьш. Кхарна хӀокху дуьнен чохь лелаш дерг, и пачхьалкх бохуш долу хӀума кхарна хӀун ю ца хаьа вообще. И хӀун бу, хьаьнца юуш хӀума ю ца хаьа кхарна. Кхетий хьо? И къам муха, и къам стабильно обеспеченный хила дезаш ма ду, и къам каждый месяц шен болх болуш, каждый месяц зарплата, туьканаш стабильно дуург латтош, школаш, садикаш, школа, больница, мел долу хӀума каждый день обеспеченный латто структураш, царна ахчаш, зарплаташ, пенси, ша долу хӀума лело дезаш ма ду. ХӀокхарна моьттуш долу сказканаш дан ма дац. Цундела и лозунгаш ца еш, цхьа жиммал и мозгиш яц, цхьа жимма меттахъяьгӀа, цаьрца царна болх бе. Оцу тӀера вахьа а дисси дац, шуьга бусулба ма хила бохуш ма вац кхузахь. Цунах байракхе ара а довлий, ма лела баха шуьга дац, цара дуьне дела а деш. Же пайхамар вуй тахана ваийтча, напрямую Делаца къамел деш пайхамар, юха второй раз ваийтча, ему нельзя религию совать, вот подносить, как Байсангур и его товарищи говорят, в государственное устройство близко юххе йита мегар яц религию. Это хуже, чем можно там нунчаками пинг-понг, как Брюс Ли, играть. Как Джеки Чан можно хватать муху китайскими палочками. Но с пистолетом нельзя шутить вообще. А тут ты в государство когда засунул, это там 10 тысяч выстрелов произойдут. Это на 15 километров изоляция хила еза государство и религия ещё умеют, они тебе это говорят. Ислам чӀогӀа дика хӀума ю, никто не спорит с этим, между прочим. Нормальный человек не может с этим спорить. В государственном устройстве. Мича дика хӀума ю, муха боху, собар де. Ислам дика хӀума ю бохуш. ХӀунда мича гина цигахь дика хӀума? ХӀунда заливать ма де цигахь ислам дика хӀума ю. Хьуна довза деза ислам, довзний хьуна? Ца довза, Ӏама де, дика хӀума ю бохуш. Бехк ма билахь, Лёха. У Иеговых есть там брошюрки, там самые важные информации, тух дог, сторожевая башня называется на русском. Там важнейшие факты приводят. Если ислам изолировать от государства, он будет полезные советы давать, притягивать к себе людей, в соревнованиях участвовать, когда он будет, он всех этих религиозных, он вообще хай, как у них брошюрки, рассказывают там важные вещи за гражданина. Ага, и метте речь толкать ца еш, он хай, хьуна дин дойзен, а деш из. А деша валун, ас хьал деша, деша, деца, мел хаза ду дика тӀаккха, а дуьйци, ца дуьйци, хьожур ву со. Мел хаза ду и дин, мел соревнования шо цара, нах бойуш соревнования шо цара, цхьа хӀума ца йо, захватывать, грабить, Лайш бай, и хӀума дан, и дукха динехь де, кхин хӀума дац цигахь. Грабить, убивать, вохкар бен. Кхин хӀума дац цу динехь, хӀума гар ца гина шуна, 97-м году хьадеана шуна дин, настоящий наг. Хьакхаьчча шуна, хӀун валара цунах? Государственность потеряли, нах байира, бохкар, вовша отношения попортили. Нохчашна юкъахь цхьа а цӀа ца хилла хилла, дӀаделира иза. Дин, бусалба дин чӀогӀа дика хӀума. Делла яц, цхьа а, леш цхьа а дайши дин. Какая у тебя самая любимая книга? На, хьайца, кхана дер ду-кх. Деши а, ца деши, иди почитай. Какая она красивая, какая хорошая она книга. Самая любимая, хуьлу а, ца хуьлу а, хьожур ву цигахь. Бред там написанный. Бехк ма, иза-м нийса элира, ахьа хӀун йора, фаворит, ну, любимая книга хӀунаг йолчу, масала, Къуръан диол, цхьаммо аса а тӀехь суна а, суна дага вогӀу-кх любимая книга хӀунаг йолу, по шаблону, хӀун йора, ну, хьан коьрта чохь, лампа хьалсегга-кх хьан, ну, и жоп дала деза хьан аьлла дуй, ну, Къуръан ду олу-кх ахь. Суна сайна хаьа, хӀинца а тӀехь сайн дахарехь цхьа уза, юра, дуллуш, чекхдолуш, шадерг а деш дац ас. Кхин цкъа а интерес кхаьтта яц сан. Ну, хӀун дийр ду ца хаьа суна. Вот. Мичара ер ю, интерес хила ма еза, хӀу а хӀума дан интерес, цхьа хьаллета ма деза мотив. Ну, ца хилча, масала, яц интерес, яц, яц, но интерес ца хила бан ма дуй. Если религию изолировать от государства, она очень интересной, привлекательной и полезной станет. Лучше журналистов, Где она станет полезной и познавательной станет? Что там познавать? Где она полезная? Лёгко, ты не понимаешь, что я говорю. Я с тобой согласен. Ты не видишь, что я говорю, я плохо объясняю. Как пятая власть, журналисты. Нет. Журналисты — это первая и последняя власть. Всё остальное — это модули. А информацию кто несёт, это вообще... Маршал ду шуьга массаьрга. 32 тысячи хьуьжаре дезаш бу вай, 32 тысячи бераш цара официально объявить дина ду аса. А 32 тысячи кхин направление доьшуш хилча, царна юкъера мел специалисташ хир бара вай? Э ду вай дуьйцург, а дин шена а лелош, кхин цхьаьннига а тӀелгӀо даккха а, тӀеэккха а ца гӀерташ дуй? Иштта дӀалеладан дезаш дин ма ду аса. Хьайн Делан юкъера дерг, хьан юкъера дерг ду. ХӀокхара 400 хьуьжар ю бара, Нохчийчохь 400 ю бара, но суна тӀехь кхин сов хир ю аьлла хета суна, 400 хьуьжар ю. Но хӀинца эцу хьуьжаршкахь и Къуръан Ӏамадо цара. Къуръан Ӏамош волу стаг, цунна цхьа школехь предмет хуийла а дац, наизусть Ӏамо дезаш ду. ГӀажмаш етташ цаьрга и муха Ӏамадойту гуш ду. Корта забить бина цунга. Хьо перевод е, хьоьга Ӏамаде ма ца боху, хьоьга Ӏарбий маттахь наизусть Ӏамо дезаш. Зубрит еш ду тӀаккха, хӀун ду ца хаьа, зубрит еш ду. ХӀун еш ца хаьа, хӀун дуьйцуш ду ца хаьа цигахь. Ца хууш, хӀун ду ца до. Цхьа предмет, и школехь уже доьшуш вац шуна однозначно, он в школе уже не учится. Цунна и цхьа школехь доьшуш, цхьа Ӏамош волу стаг кхаба везаш ву-кх и стаг, вац. Цуьнан доьзал кхаба безар бу, цуьнан изий кхаба везар ву. ТӀаккха хӀара стаг, хӀара кхин хӀума а хууш воцуш волу стаг, кхин эхь ца хеташ, вай шен цхьа предметаш, наукаш Ӏамийна хӀума дина волу стаг вац. Цунна хьехам бан хӀуттур ву-кх хӀара. Хотя тот его кормит, мел йолу и пачхьалкх, и мел йолу экономика дӀакхоьхьуш и нах бу. ХӀара цхьа туьйранаш а Ӏамийна, и дага и ма, хӀунда аьлча Къуръан Ӏамош волу стаг, представь, деша кхуьур ма вац бер. У него всё голова забита, цунна уже для него не важно, цаьрга важно дерг хӀун ду, цунна Къуръан Ӏамадар ду аьлла. Предметаш цигахь важно яц бах. Вот и нах буй вайна цу Абакс мала 30 с чем-то тысяч. И нах вац цу къоман пайдехь хир болу нах бац шуна. И специально вайн тӀехь хӀара къам, хӀокхунах къам ца хилийта лелош ду, и кхеташ бац кхара нах бац. ХӀара къам шайн ден мерах дохуьйтуш ду, и хӀунда деш ду, и кхеташ бац. Сецца воккхуш. Тиран бехк била, цо предъяв единственный йира, днём и ночью не покладая рук, вай и бусулба динца, непримиримый квант милосердия, вай борьба яц цунца. Его просто от государства изолировать, и всё, пусть существует. ЧӀогӀа соблазнительный, хаза хир ю, трезвый хир ю. Ему нельзя в государственные рычаги, философов нельзя допускать. Изолировать, муха дагадохьу ас, 1600 маьждиг дина, мел верг овш, тӀе хьоьхуш хилча, Аса изолировать дан мила волу гу цига? Амма ю а проблема. Ма-дарра Ӏамо деза, ма-дарра дӀадийца деза, изолированный ду-кх иза, а ма-дарра дӀадийцчарна. Хьан нохча даго тӀелоцур дац, сура 4, аят 24, хьан тӀелацалур дац, хьо нох жимма а кийрахь нохчий дог далахь. Хьан даций, хьо нохчи ваций, хьан тӀелоцур ду, къобалдийр ду. Ткъа цул тӀаьхьа хьо нохчи ву ма бахахь, хьан къобалдеш ду иза. Дац цу тӀехь цхьа а хӀума, лартӀахь хӀума дац цигахь. Лайш бан мегаш хилча нахех, байа мегаш хилча, бохка мегаш хилча нах, зударий хьийзабан беза мегаш ду бохуш хилча, тӀаккха тӀелаьцна дуьйр вега иза дац, хьо нохчи валахь. ТӀаккха дика хӀумаш мичахь ду цигахь? До дин распространять. Первый план дӀабаьлча, фатхь ву а ца Ӏа а вайтина, иштта дӀа а долийна дуй. ДӀадоладелла децара, лачкъичи, хӀа, мегаш ду, кафир ву, хӀун аьллинарг ду. Ӏада деза вай Ӏадаташ хьалдоху, Къуръанера бохуш. Дац Ӏада, вай нохчий Ӏадаташ дӀадаха деза, вай хьалдоккху. Къуръанел хьалдоккху вай бохуш. И тан тӀуьллиг йиттина хьан а веана, цигахь яздинарг хьан ма ца дийцина цо, я юкъахь яздинарг дийца ма ца дийцина цо. И шен гӀазкхи мотт хууш хьавайтина, шен чемодане доллараш долуш, спецслужбаш хьавайтина саг вара, цунна хьан юкъе топ тапаш доху саг ца хилар, цундела чу етташ метте и диларш чу йиттина, хьерадаьккхира къам, къам дац, хьерадаьккхира, первый тӀом дӀабаьлча, жамаӀаташ дӀайола элира, нах и беш, нах и деш, бухкуш, цунах дагӀар, вагӀар дина лелаш бара уьш. Вуьйш шайга вуьйш, вада веш, журналист болабелира цкъа и до. Цул тӀаьхьа цара лелийнарг гуш ду-кх вайна. ХӀажмаш етташ, зударшна. Шайна и тӀамехь гӀо деш хилчарна, первую очередь етташ. ТӀамехь тӀом бешна гӀо деш хила болу массара а нахана шайн даг тӀера а йигийтара цара уьш. Пат вайна хууш ма дуй, дин хӀун ду цигахь. Шина вашан юкъахь хьо, хӀун ю иза, разъединять деш хилча, ши ваша вац. Цу шина юкъе марзо дӀайоккхуш хилча, хӀун дин ду и тӀаккха? Дин ду ма бахахь, хьан дика хӀума ю, дика хаза хӀума ю, делахь яц-кх. Отделить дина дӀагӀерташ. Отделить дина чӀир бац и молланаш. До конца не понял никто, что это. Нет, хьажа, я и понимать не хочу. Хаза ду бах, дика ду ма бах, ты сперва изучи его, потом скажешь, хаза ду и дац. Маленький вот Гундяев вевзий шуна, РПЦшный, он доказывал лет 5 назад, что Иисус Христос в Библии написал, чтобы русские вступали в Вагнер и шли умирать на ДНР, ЛНР. Даже не захватывать, а чисто пойти умереть. Яздина хилла цигахь бохуш, цу тӀехь яздина ду бохуш, цо по ушам ехар деш. Вот я сейчас вам приведу из Корана аят. И хаза, хьажа, да я цу тӀе Къуръан тӀехь, ши ма яц, сура 4, аят 24. Я сура 4, аят 23 хьадеша. А цхьана чу ван, цхьана дийца йиш йолуш ву вац. Брат, я на вашей стороне. Вообще, вот, дай закончить мне мысль. Цо хаза ду ма дийца иза, хаза ду бохуш, ма бахахь иза, дика ду, хаза ду иза бохуш. Я имел в виду другое. Вот смотри. Со кхетахь хӀун бах, Эмин, цица, Анди, со кхетахь хӀун бах, 5 секунд. Я резко сейчас закончу. 5 секунд. Смотри. Инна Аллаха ла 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 ла. О вы, которые уверовали. Microsoft Corporation Entertainment Production Pictures Films. Ну, то есть, вот это убери, то есть можно религию как стартовый переходный период использовать, чтобы от нее оттолкнуться. Полностью у этих нищебродов. У нищих людей, у бомжей, я отбираю её полностью. Дин хьакъ дела дац дукхахьарг, хьо цунна цӀоган тӀе ког кхаьчна а вац. Хьо чохь действительно оболваненный нах бу карош, и ду дуьйцург хьо. Но ма-дарра дийцича, цхьа аят от начала до конца деш стаг хуьлуй ца гӀа. Цигахь муха долуш ду, да, дуьхьал хьуна алиф, ба, та, са бохуш, мотт Ӏамо болу, хьуна дин дийца а ца дуьйцу, хетий хьо? Хьо дин дуьйцучу уровнехь вац бохуш, хьо дай мотт Ӏийна латтош, мотт Ӏамабе, мотт Ӏамабе бохуш, мотт Ӏамош шераш хан йой ахь. И до дуьхьал цхьа жуз-муз, цхьа цумаш и Ӏамош дац, и мотт Ӏамабой. Юха ахь оцу хан яйича дуй, оцу хьан жизнь ду тӀе вложить йича, хьо цу тӀера дӀа ца волу, ты себя видишь жрецом, хетий хьо? Хьуна иза моллин положение го, хьуна уьш дика дӀатарбелла го, цхьа къа ца хьоьгу, шайн кӀай куьйгаш го, цӀена хачий го царна тӀера. ТӀаккха хьо царах дӀатарвала лаьаш волу, ахь любой хӀума тӀелоцу тӀаккха, хӀунда аьлча хьуна нах леба аьтту бу хьан, хӀунда, мундар, мундар бохуш, цхьа хӀума дӀа а юьйцуш ю цунна, нохчийн маттахь маьӀна дала ду бохуш, и хӀума а юьйцуш, хьох стаг хуьлу нах юкъахь, хетий хьо, нах хьан метта бежа лелаш. И ду царна дезарг. Мотт Ӏамо беза олу цкъа хьалха. Юха. Цул тӀаьхьа хьуна иш дойзучий, ца дойзучий, цул тӀаьхьа хьуна иш дойзучий, ца дойзучий, хьуна и 4.24 хӀу ю хиъчи, ца хиъчи, хьан бала бац, потому что ты себя в этом уже нашёл. Оцу хьан бух ботта ваха ца веза, тховтила ваха ца веза, хӀунда аьлча светский учёный хьох никогда в жизни хир воций, хьуна хьанна хиъна хьо иза некъа тӀе ваьллачу хенахь дуьйна. Хьох религиозный учёный хуьлу, учёный ву хьо опять, представь себе, степень учёного ю хьан. Мел чӀогӀа ду и, дуй, а? Религиозный учёный бохуш, гийбоьхкина лелаш хӀума ву и нах. Цхьа вайх мотт ца хууш волу стаг, хьо цхьамма къовса волавелча, цхьа а цӀоганах хьокхуш дац и хьал. Хьуна мотт хаьий, ца хаьа, всё, хьо хӀума къийса аьтто болуш вац. А мотт хиъча, ахь къуьйсур ма дац, хетий, ты уже в хорошем положении, а къуьйсур дац, ахь ша дерг тӀе а лаьцна, хьо нахана тӀе а хиъна дӀагӀур ву хьо. И ду цигахь самый коьрта фишка и ю. На самом деле, бусулба дин мотт ца Ӏамош, ма-дарра дийца дезаш дара, ма-дарра Ӏамо дезаш дара иза, тӀаккха хуур дара и тӀелоцу ца лоцу нах. Ма-дарра хьадийца дезаш дара, мотт хууш волу стаг ву, цо вахе, хьажал, метта хӀокху тӀе аят тӀе хӀара ду шуна. Гражданские права свободного общества предоставьте за счёт юмора, смеха, максимум там за полгода ислам будет выветрен из общества. Дайте условия равного боя. Шарли Эбдо сан редакция чтоб была. Макетта один, макетта, это, хьуна моьтту дац, это, там нету ничего святого, прекрасного, хорошего. Дац цигахь хӀума, хӀокху чохь евро 2 года дац, нету там. Суна лично ца лаьа шариат, я лично не хочу. ХӀинца суна лууш, со вен везаш вуй, цара вуьйр ву-кх со хьа а лаьцна. Хьуна я ирх уллур, я корта боккхур бу. Со саннаргий, массо. А вообще кийча вац иза балахь, там нету хорошего, вообще ничего, там нет плохо, хорошо, да. Баьхка бан белла, Скорпион, аша цуьнга, цо боху, аша ла а ца духу, бала, со кхаьтта цо хӀун боху. Цо бохучуьнга ладоьгӀу дукха хан ю, Мурад. Цо бохучуьнга ладоьгӀу дукха хан ю. Ца дуьйцу Ӏа волавелла, потому что хьуна дин ца дойзу, хьуна хьайна и довза а ца дойзу, и хаза ду бахал. Хьо оцунах цхьа а хӀума лелош вац. Хьуна дийнахь маца ламаз дан деза а ца хаьа, ма-дарра дийцича. Цхьа а хӀума хууш хӀума а доцуш, наха дин лело лаьаш стаг ву хьо, хьайн нормально, хьайн хорошем положении Ӏаш дуй. Ӏовдал нах гонда мел хилар, хьо дика кӀант хилла дӀагӀур волуш стаг ву, суна хаьа примерно хьо хӀун типа ву. Не, цунна дийца ца хаьа, цунна point со кхийта цо хӀун боху. Посредством религии, это ислама, инструмент санна дуй, иштта в русло людей вернуть в родноверство санна цхьа дац, иштта цунах пайда бан, и ала гӀерташ. Ну, Мурад, а хьо бусулба ву аьллинехь, он не может нормально это выразить. Не, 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 хьо кхеташ вац. Хьо кхеташ вац, иза кхеташ вац, а хьо бусулба ву аьлла, короче, хьайн тӀехь ярлык ма латийна, хьо хьайн собственный суверенитет дӀайолуш ву, хьо бусулба вуй ву, всё, хьо дуьйцур ду вай бусулба дин муха деза олий, хьо салафизм шена чу озош ву. Хьоьга до китайский стена бина, Нохчийчу го баьккхина, интернет дӀа а еана, цхьана а ден, короче, ма-дарра бусулба дин хьан ца дозуьйтуш, зуькур дойтуш, нах дӀа ца лелалой уже гучудаьлла. Вай цӀахь болу жрецаш буй, царна и гучудаьлла, цундела потихоньку уьш и салафи тӀебогӀуш бу, хьо лаа а ца лаа. И зуькуш деш болу нах потихоньку кӀезиг хуьлуш бу хӀора дийнахь. И ду уже гучудаьлла и гӀуллакх. ХӀинца лаа а ца лаа салафисташ хила безаш бу. Кхеташ вуй хьо дуьйцуш, Мурад? Кхета, кхета, ну, масала, цо дуьйцург уже дӀаяьлла этап ю. Масала, цо дуьйцург иза суфизм ду. Суфизм, типа, мы якобы ох, и ислам тӀелаьцна, а мы его сделали под себя ислам, тхайн языческий хӀуманаш долуш. И примерно и хӀума ду-кх цо дуьйцург. Амма уже дӀадаьлла. Ну, и дӀа ца волу хьо цу тӀехь, под себя ца дахийта ло и, цуьнан шен дайш бу, тхо ду цуьнан дайш аьлла, нах гучу ма бойла, под себя дахийта ма ца ло иза. Ну да, до конца, до конца. Целый Османский империя йолчу хенахь, когда этот суфизм поддерживала целая империя со своим султаном, тӀаккха цхьаъ далура цунах, хӀинца дӀаяьлла, Османский империя дӀаяьлла, суфизм поддерживать еш цхьа пачхьалкх яц, салафизмо шайга потихоньку хьайоккхуш ю позицеш, хӀинца дӀадаьлла, и дом дац церан. Ну, в этом смысле, иза хӀинца вистхиларг вуй, Ӏаминций цхьа хӀума яра цуьнца, ник, цу хӀуманна тӀехь и харцо тӀаккха. Но он почему-то этого не понимает, что я харцо, ца хаьа суна. Даккхар шена, чекхдаккхар. Зуькаршна вац цхьа, одни и те же люди, и то уже старики. Жимта хила ца зуькаршна. Уьш лет через 10 вообще зударий цхьаммо дийр дац тхуна, нечего будет делать. Уьш догӀу го баьккхина мажош дӀа а тоьхна, хӀун яра, лаьтташ хуьлу и нах, цхьа а зударий юкъе вац ца гӀо. Цундела цунах гӀуллакх хир дац. Это, но, и пхьармас дуьйцург дац со, Османский империя йолуш шайн цигахь до, имам Газалис яздина долу дин дуй вайн чу деана хила долу. И хаза дин. Смесь ислама с христианством. Цунах гӀуллакх хир, ца гӀуллакх хир дац. Ма кхо ма аллара, хӀу иза, ламанхо ма аллара, цигахь шайн хозяеваш бу цу дине. Цо цара чудеттар ду иза. Цунах гӀуллакх хир дац ваьш. Боху, нийса боху, кху цӀогӀончу хенахь цӀахь зикарш деш берш, хьал молодёжь, баккхийнаш хилар, кегийнаш хилар цу юкъахь. Сейчас уже нету их. Говорится, хьагуллуьйту, дия цхьана баккхина хьагуллуьйту, в углу там где-то что-то делают, а молодёжь юха яц цигахь. Цунах гӀуллакх хир дац, ма-дарра дӀа ца дийцахь дин дуй, пока мы не раскроем, мегга цунна тӀехь яздина боьхалла яц, хьан ца гайтча цунна, дин чуьра ара ца баха, гӀуллакх хир дац шуна. И хазал цо, цу хазал дина ма дийца бохуш чу лелаш берш бац вайга. Иштта дин хьеха ца деш, шайн ло массо бусалба бу нохчийн махкахь. Мичахь бу уьш бусалба дин дойуш бац? Ма-дарра вай дӀагайтча, хьанна цу юкъара арабовр бу уьш. Лелор ма дац вай. Маршалла ду шуьга. Маршалла, понтифик. Маршалла, понтифик. Хьаьжда хьежо, хьан хьежор ду вай цхьа? Хьаьжда дала дезаш дац вай? ХӀун дан деза? Хьан вай? Цхьана хьаьжда ца дан, хьаьжда ца деза? Хьаьж мичахь дийр ду вай? В какую сторону будем отправлять хьаьж? Куда будем молиться? Лёха, Лёха, суна хаьа, метта и до, мила ву, Шляп Мурад, оккхуш дӀа хьоьга ду шуна иза метта, и чу дерзе деш, хьожа туьйр ду шуна. Главное, он Нохчийчохь хилчахьана. Да, вуй, ву деш, Нох пайхамаре корабль раскапывать деш, цхьа хьоьга ду шуна даьккхина иза метта, да, цхьа хьажий цӀа яхийша. Главное, ахча Нохчийчу ара ма даккхийша. По 5, по 10 тысяч в год дохуй с человека выноситься деш бу. Да, ахча вай базарахь дохку. Вай Нохчийчохь духку ахча, вай чохь оборот яьккхина ду ахча постоянно. Нах шайн цхьа гӀуллакх дийр ду. А шу до Ӏаьрбоша дӀакхоьхьуш ду иза, тхьа тӀе шарахь тоннами. Цхьана стага ша физик ву бахарх, физик ма ца хуьлий цунна. Цунна цхьа жима эцна хӀума хаар дац, он не физик. Хьо бусулба волу, и бусулба дин хьо дойуш хила везаш ма ву. А дойуш доцуш, ахь муха лелор ду иза? Вот. Физик ву бахар, физик ца хуьлу, химик ца хуьлу, учёный ца хуьлу, со ву бахар. Да? Ветеран, ахь цхьа интересно хӀума аьлла, со, цхьа хӀума дагадаийта ахь соьга. Масала, хӀинца иза хьуьжарий деша оьхуш берш бац, тахана Египте я кхечанахь, уьш юха цигара цӀа баьккхича, ахь цаьрга, ну, хьуна хӀун ду шуна Ӏеминарг иза важа аьлла хаьттича, тӀаккха, масала, хӀинца шуна коьртачохь хӀун хир ду? Царна боккъал дин Ӏемина хир ма дуй, ну, шаьш арабаш. Боккъал дин Ӏемина хир ма дуй царна, уьш кринж хадисаш, иза да, вайн ца ахийта долу хадисаш хеза хир ма дуй царна, юха 4:24 цигахь царна иштта Ӏовша-Ӏовшана царна иштта хьадина, как вай тхуна санна, цхьа обычно обывателаш санна, а боккъал шайн степень яккхал, хӀора хадисра подетально иза деш, ой, аят подетально, шадолу Коран подетально Ӏамийна хир ма ю царна, хийти шуна? Дац шуна. Дац. Муха ду хаьий шуна? Ну, примерно на своём примере расскажу. Вот исламский университетехь со дийшачу хенахь. Ты тупо сидишь, ты типа как будто бы, вроде бы ты понимаешь, что, ну, вроде ты как бы понимаешь арабский, но на самом деле ты ничего не понимаешь. И ты просто притворяешься, что ты понимаешь, потому что всегда у тебя есть Коран на русском языке. А чтобы пройти экзамен, ну, дукха хӀума ца оьшу хьуна, ты просто таджвид, ну, подражание, юкъе таджвид, петь, ты просто научился петь его, и ты просто его поёшь, наизусть поёшь, всё, тебе пятёрку поставили, всё, диплом доккха. И дайш бу вай цӀахь. Ас ве олу, я там полгода поработал, и чохь долу гинера суна. И нах, и суна хьоьхуш берш, уьш шайн гӀуллакх деш бу. И бераш дӀалуш болу дайшка ма ло шайга, баха деза сан. ХӀинца и дайша дин дой, шу ма дош, кхетам бош уьш балхьара, цара шайн бераш цига дӀалур дацара. Но цара тӀаьхьенна чӀогӀа зе деш бу и дайша. Шаьш кхеташ боцуш и бераш дӀа а лой, аккха. Цунна хӀумма а кхин ца хаьа. Ну, ламанцо малар кхин хӀумма а ца хуу дела, эц уже шерш потратил он, а кхечанхьа ша кара ца во цунна, уже цхьа а кхин предмет хӀумма а ца хаьа цунна. Но Ӏовдалал уже чу йоьссина, и туьйранаш чу доьссина. Вот. А цунга хӀинца Египте ван хьавеаниг варий? Цига ша Ӏилма Ӏамийна аьлла хьавеана кхин, Ӏилма Ӏамийна аьлла. Но эца Ӏилманца и муха ваха ве гӀерташ ма вай, ша Ӏамийна долу Ӏилманца бен, Ӏамийна Ӏилманца бен хьан вехийла дац. А цо Ӏамийнарг хӀун ду? И Ӏилма ду цо цига Ӏамийнарг. Но ты его спроси-ка цхьа предмет шуй? Важа предметаш. Цунна и цхьа предмет ца, хӀума ца. ХӀара хӀун дагахь ву? Ша и Ӏамийна долу Ӏилманца ваха гӀерташ. И хӀун Ӏилма ду? Нахана пичча бутт шок доькъуш. Не занимаясь ничего полезным, общественно полезным, ни для себя, ни для общества. Зе деш, и ма а, мин цигара хьа а вена, и цу минца ваха гӀерташ вуй. ХӀун цигара хьа а вена, но цхьана техстанци ван болх бан гӀерташ вуй, дера вац. Цо техстанци ван болх бан гӀерташ волахьара, цо шена училище ван, шен и специальность Ӏамор, лор ван гӀерташ волахьара, цо медицинский поступить дитар, кхидиг хилар волахьара, цо кхечанхьа дийр дара поступить. ХӀара цига а вана, кхин шу ма доцуш, и ша Ӏамийна хӀуманца ваха гӀерташ ву. Ну, хӀокхо Ӏамийна хӀума дуй, цхьанне оьшуш шу ма дац. ХӀара эс халкъ кочу хи, и шок доькъуш ваха гӀерташ ву. Вот и нах буй, цундела хьуьжарш, юмаш еш, 400 хьуьжар. Ну, я думаю, что это очень мало, это ма-дарра аьлла моьттуш вац со цара. Сенанец ладоьгӀу 400 ваьлча, со ца теша, если хӀора юьртахь цхьацца гаричи хьуьжар. Ну, может быть, ну, 1000 хир ваьлла хета цо. Представьте, цига мел дукха адам бераш доьшуш ду. Цара цхьа а пайда бер хир дац цара. Цхьа а къоман, цхьана йоман вац дан вац дийр ду къам цин дис. Вай хьан дийр ду, признать ду ма. Вай тиша хьал ма ду вай хьал. А хӀокхара хӀара кхеташ волу дерг, хӀан-хӀа, шу иштта ду, вуьшта ду. Тхо тӀера арадолу эца, бун чуьра арадолу, тхо кхета а кхетта арадолу эца, бун чу хьажа йогӀу. ХӀеташ вай, шу бун юьйцучу хьажа йогӀу. Цунна чуьра арадолу. Араваьлча го хьуна, хӀара бун ма ю, хӀара-м арах. Маьрша ма ву, садаӀар ду, ойла е йиш йолуш ву, цхьаннех кхера везаш вац со. Гуш ма ду хӀара, шу эцу чуьра арадовла ца даьлла, шинца йо бун чохь дика ду, тхо дика Ӏаш ду, бан араваьлча хӀун хир ду шуна, цӀа арадовла, ахь гур ду шуна. Делдах вежарий, цхьа хӀума пояснить дийша, я с вами заодно. Но если вы в дальнейшем будете вот так воспринимать мои вступления, да я наоборот хотел придать юридическую силу тому, что вы говорите. Равные условия дай поединку религии вообще с культурой, религия опустится до там самого нижнего плинтуса и будет вести себя как прихорашивающаяся, а вообще будет себя вести, и она консультироваться не будет, никто не будет пользоваться ею. Если вот, смотрите, маленький пример приведу, и всё. Родитель говорит ребёнку: «Сигарка ма озалахь, ас вуьйр ву хьо. Къаьркъа ма малалахь, ас вуьйр ву хьо». Мозг воспринимает так: «А, всё, мала деза, оза еза». Вот так устроена психика. Нельзя резко отнимать у человека. Наоборот, высмеивать надо. Хьажахь, Дела дахь, и сигарка уьш, цунца хӀун хилла. Хьажахь, и къаьркъа мел цунна хӀун, как Тесла рассказывал, тираны боятся, когда их высмеивают. Дьявол и болезни боятся в психике рептилоиды шу вай. Они боятся смеха. Высмеять де, дай равный, высмеять де, сразу с корнем дӀагӀур ду и. Резко вот так отнимать нельзя. Психика говорит: «А, надо попробовать сигарету». Мы устроены вот так, к сожалению. Это с ребёнком разговор, а тут взрослый дядя, всю жизнь в мечетях проведший, резко у него её отнимать. Как ты чё? Наоборот, ты усилишь его веру. Мне, брат, не надо ничего делать. Раскрывай его красоту. Цо яздина, а ма бахара его красоту, в кавычках, раскрывай, ма-дарра дӀадийца иза. Всё, дӀадаьлла иза. Айла цунах смех хир ю, а бегаш беш дийца. Ну, ты его красота, царна хаза ду бохуш дийцар хьуна, оттуда не выйдут. Я покажу его красоту, как она есть, в кавычках. Цигахь яздинарг дуй, бакъ ма-дарра дӀаяздинарг дуй. Сура 4:24, дӀагайтахь, цига яздинарг хӀун ду. Нехан зударий хьийзо мегар бу, марой мегар ду, бераш, царех лайш бан мегар ду бохуш, ду кхунна. Хьуна хьадоссийна ма дуй и сура, Мухьаммад пайхамарс. Лёха, ахьа нис бах хӀун йора. И гиний хьуна цхьа английский меттала ю уьш, бакъдерг аьлча, цхьа мультипликацияш ю-кх эц YouTube чохь. Ну, уьш хьанна еш ю ца хаьа суна, может, эц Дэвид Вуду еш ю те, я цунна тобахь болчара деш ю те. Буквально уьш хьадисаш дуй, буквально цигахь хилларг дуй, мультипликация йина-кх. Масала, при Ухуде цигахь уьш тӀом болуш хенахь, пещера чу дӀалечкъира Мухьаммаде цунна гонда, ну, сподвижникаши. Юха цунна бесенгахь цӀий даьлла аьлла, вукхо хьаэцна, цунна бесен мотт ца хьаькхира. Ну, иштта ахь дуьйшуш хенахь, ну, цхьа кринж хета хьуна, цхьа хӀара хӀун ду аьлла ду. Ну, хьо мультипликация хьуьйшуш хенахь, хьуна кхин а чӀогӀа цхьа дигаза, ну, ца хаьа суна, ну, инзаре забаре хета хьуна, и боккъала а цхьа, ну, муха, ну, ахь дуьйшуш хенахь хьуна коьртачохь оттуш долу суртий, я цхьаммо кийча йина мультипликация иза башхалла я ма юй, и хьуна иштта мультипликация хьуна боккъала гича, или скетч ялахь а гича, цхьа чӀогӀа тамашийна хета-кх боккъала. Хаьа, Дала дин даржо ваийтина волу стаг ву, ша ваийтина волу стаг, ша ваийтинчунна гӀо деш, и стаг Делан ницкъ теш, цунца лела везаш ву аьлла хета суна, Делан ницкъ теш. Иза жоьлге бирга дохуш тӀехьана, Дела там вообще ни при чём. Вахарца гӀо дира, ангел какой там, ангел, и туьйранаш яц. Ша ваийтина дин даржо стаг под контролем гӀо деш, хӀума деш хила везаш ву. Делера гӀо дош, Делера ницкъанца. И цхьаммо вена кхера оьшуш дац цо, цхьа бронежилет, цхьа панцирь тӀе а езаш яц. Хетий шу, представьте, Дала ваийтина ву со дин даржо. Я, значит, цхьа хан даржо дезаш ду-кх, я только начал со панцирь тӀе а йоьхна волуш, уже хаам ма бу хьо. Охьа, цхьа жоьлгаш гуллина, охранаш йина лелаш волу хьо Дала ваийтина вац. Дела вац цхьа накъост. Дала ларвеш вац хьо. Дела вац хьуна гӀо. Хьуна хьайна цхьа жоьлгаш гуллина, тарш детташ нах дац. Дин иштта даржош дац. Дин даржош волу стаг сопротивлениехь, Делан ницкъанца ара а ваьлла, шен леларца. Малар ги, гӀаш тӀе бепиг оьллина шена цхьана шина денна. Эцу юьрта кхаьчча, цигахь шен леларца га а гойтуш, цигара баккхий нахаца къамел деш, цара елларг яа а юуш. Иштта го суна. ХӀара цхьайтта зуда я наложница бо шен цхьана бу сакъоьруш, цхьайтта зудчунчул чекхволуш волуш. Хетий шу? Шен тоьлларг яа а юуш, 20% хьа а оьцуш, дин даржош ара ву. Дин даржош волу стаг иштта ца даржадо. Дин шен леларца гойтуш даржош волу, хӀокхо до цхьа жоьлгаш гуллина, дин даржош ву бохуш, и нах эгӀа а беш, иштта ша эцу АллахӀца къамел дира цо, хӀара элар, важа элар бохуш, царна и шок лоькхуш, и аха Ӏарбой, еша ма цхьа боьха хӀумаш яц. Тахана чекх ца долий, тахана интернет ю ма ю. ХӀара яцара тахана а эгӀо аьтта хир бара нохчий. Кхин къаьмнаш эгӀо аьтта ду, хӀунда ду аьлча, нохчийн къоме церан хир культура ца кхочу, яхь-юьхь вай санна яц церан. Цундела и яхь-юьхь шен йолу стаг вуй нохчий, и ву и ойла волу меттахваьлларг. Вай хӀара ледарумаш, сан гӀиллакхашца, гӀуллакхашца кхача ма ца догӀу аьлла. Хеташ, а до, и догӀарш долу хӀара, суьйлашна, Бангладешна, это для них это нормально. Уьш Ӏад, цара лелор дуй. Но нохчо ца догӀу. Цундела шен кхетам берг вуй Нохчийчохь, шен нохчалла сов яьлла, Дела, хӀара хӀума суна-м ледар хӀума ма ду. Со нохчи ма ву, суна хӀара осалла ма ду, аса хӀара дойла а ма яц. Суна хӀара дахьа эхь ма ду. Дера дийр дац аса-м хӀара аьлла. Иштта кхетам чу вохуш ву стаг. Аккха хӀара а бацара, аса всё, дӀавелла иза хӀара боьхалла суна ца оьшу аьлла. Иштта хуьлуш ву цунах нохчи. Магийой цо, цунах нохчи ца хуьлу. Иштта дӀалела, борша воцуш пайда боцуш дуй. ХӀунда аьлча и осалла хӀумаш дуй. Товш дац вай. Цо къастош ву нохчи. И хӀумаш дӀатотти аккха ву и нохчи. Осалла хӀумаш лела а деш ду, царна Ӏарбаш лелийнера, дуьнен тӀехь 1 миллиард, ах миллиард ду леладо бохуш дац. Хьан хӀун деза, индийцаший, бангладешций, пакистанчий, уьш цара леладора бохуш, царах тарвеллаш дуккха а бар бу, иштта лела везаш вац нохчи. Нохчи шен нохчалла дӀакхехьча бен хуьлуш вац. Нахе а хьоьжуш, церан хӀумаш лелош нохчи ца хуьлу. Просто, вежарий, поймите одну вещь. Штурман когда сказал, каждый выпуск вы посвящаете тому, чтобы досаждать нам, портить аппетит. Как он это сказал, я аж сразу вспомнил этот урок большой, что я там теорию читал где-то, слушал, вернее, аудио. То есть им кажется, что мы как мухи мешаем, хотим у них что-то отобрать, как комары, мы к ним пристаем. Наоборот, мы их отгоняем от себя, как паразитов. Они думают, что они центрические. Я говорю, что мы каждый раз, помните, аргумент у Пхьармат им говорит, хӀара иштта, иштта, они говорят, да, каждый раз, и хӀунда олу. Вы вообще понимаете, что это такое? Они думают наоборот, что они находятся в центре, а мы вокруг них кружимся, и мы одно... Во-первых, даже вы вообще поняли вообще? Их, если детектор лжи санна послушать их дикцию, церан аргумент уьш яцахь, ну, церан дикция, лёгкий, диафрагма, интонация, назальный звук, вайн искренне церан цхьа хӀума аьлча, мы же видим, что он не шутит. Ой, они думают, это учитывать надо, инвалиды. В основном ещё достойный соперник хуьлу бусулба, зайдут там, вы побеждаете. Но когда инвалид с вами разговаривает, там надо понимать, и инвалидам это, ну, ладно, всё, пассивное. То есть любой пассивный человек даже может с инвалидами поравняться. Ну ладно, и ца дуьйцу вай, всё нормально. Вы победители несомненные. Ну, ас со кхета хьо бахьа, и цхьана хӀу йора. Цара шаьш жертву, они себя как бы жертвами ощущают. Как я понял, что ты хочешь донести. Ша век Пхьармат эфириг ладугӀуш ву маца. ХӀун дина звуком цигахь, что-то непонятно. То есть в основном скользкие типы хуьлу уьш, цхьа лучше тебя даже предмет спора, предмет ярко выраженного воздыхания, очень как умеет защищать, как медведица детей. А хӀу дуьйцу, намёками даже хаьа цунна. В основном иштта хуьлу, но если на ногах в 25%, одна третья часть, цхьа случай хуьлу, инвалид с тобой говорит. В этом отношении инвалид, он не понимает, что ты говоришь. Там надо уже клинически, цунна бакъош, права соблюдать, есть сказать: «Хьажа, дукха вахарг, тебя в угол никто не занимает, не загоняет. Наоборот, выйди из этого угла», как с инвалидом надо. Вот штурману аьлча, суна иштта хийтира, как правозащитник, что я должен его защитить. А в основном вы всё правильно делаете. Во-первых, у вас достойные бывают там ораторы, там начитанные мусульманские, царна сокрушительные наносить до аш, молодцы, но если с вами вот исправный, полноценный человек, у семья, дети, работа, массо хӀума ю, но в этом плане он инвалид, он думает, что вы хотите у него отнять что-то. Ну, ахьа нийса боху, кхыбарш правильно делаете боху, но на самом деле особо неправильно. ХӀунда аьлча люди очень агрессивно воспринимают. Кхузахь дукхах болу участникаш бу шаьш агрессивный. Ну, царах кхийта мега агрессивный, уьш а бале девлла царна хӀума, уже кӀорддина, а вуьш а бу агрессивный реакция йолуш. Вукхарах кхийта мега, хӀунда аьлча вукхара шок ю, хӀара хӀу ду, хӀара хӀу тоба ю бохуш дац. Ну, йора культурный шок хуьлу вукхара. Ну, ца хаьа суна иштта. Да, скорее всего, его привели сюда, как в редких, исключительных случаях, боху ас, как в том анекдоте. Сейчас коронный номер, доброволец кинется вниз головой, на добровольной основе в цирке там дешёвом. И там крики: «Ай, куда вы меня ведёте?» Надо выяснить, он понял, куда его принесли, привели вообще. Обычно здесь люди умеют боевую стойку принимать, в эти мусульмане. А хӀара наивные вопросы задаёте. Да, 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 категория. Там базарная дикция, ты же видишь, они привели, явно толкают его. Это. И вообще он Да, цхьаверг прям явно ша агент ву, а цхьаверг ша мича кхаьчча, хӀара хӀу ду, хӀара хӀу ю аьлла дац, цхьа цаьц ваьлла хӀу ю хӀара, Ӏадина хуьлу. Ну, реакция, соответственно, реакция хуьлу тӀаккха. Ахьмад, бехк ма билла, ала, вистхила. Турман юхавеанера бу, ала сан, бехк ма билла. Турмана нету, я не вижу его. Пастухиш буй царна ма, шаьш стада хӀунда кхоба, хӀунда латто хаар. Пастухиш буй. ХӀара баранаш яц, царна хӀунда ца хаьа те, шаьш хӀунда кхобуш ду, шаьш хӀунда латтош ду, шаьш дезаш, хӀунда дезаш ду? И хӀунда ца хаьа те? ХӀара баранаш юй, хӀара бусулба бу бохучарна. И хьан лелош ду, хӀун ду, мила ду, до лакхара цхьа нах ли, хӀунда лелош, хӀун ду, мила ду? То имеет выгоду, дуккха миллиардаш ахча хуьлуш хӀума дай. Там столько народ Саудовской Аравии, допустим, миллиарды имеет. Нохчийчохь молланаш мел берш дика Ӏаш бу, Ӏедална чӀогӀа управлять дан аьтто эцу молланаш. Представьте, хьуьжаршкахь хьоьхуш бу нах. Маьждигашкахь молланаш сколько народ, дукха нах кормить деш. Но и нах бац и зарплата хьаоьцуш болу нах, иштта цхьа а эцу пачхьалкхана Нохчийчоьнна цхьа а пайденна бац, зе деш нах бу уьш. Но они кормятся, дууш бу уьш. Цхьа наха къахьоьгуш долу хӀуманна тӀера ахча ду царна догӀуш цхьа стаг. Цхьа къахьоьгуш болу нах хӀорш содержать беш бу церан налогаш тӀехь. ХӀорш цхьа а пайда, хӀорш наоборот новкъарло еш бу. Иштта шайн цхьа Ӏилма а Ӏамийна, цхьа специальность хир йолуш долу бераш дуй, уьш цаьрга Ӏилма а ца Ӏамадойтуш, шайн туьйранаш а Ӏамош, иштта зе деш бу уьш. И къоман зе дийриг хӀорш зарплаташ хьаоьцуш. Это тысячами людей Нохчийчу гуш ма ду. Цара и дӀалур ма дац, и зарплата дӀалур ма дац эцу наха. Они больше ничего не умеют. Тем более Ӏедална болх беш бу уьш, дуккха дуьйна дӀа. Дискредитировать дина, цара шайн дайш по наследству хьадогӀуш ду. Цара и шайн дика дууш долу бепиг дӀалур ма дац уьш. Учительначул масуьттаза лоьхагс маллара под 100 тысяч ахча оьцу молла, учитель 27 тысяч оьцу. Ай учитель ца оьцуш, и важа молла оьцу яхь, цо бах, зачем моккхахь хӀара вахана вал? Учитель-м деша дезаш ву институте вахана, цига дӀа а воккху, схьа а воккху хала ду. А молла атта ма ду. А тем более, и молла вахана зарплата а хуьлу цунна, стаг велча, ма. ЦӀий ца Ӏанош дӀадирзина и вукху. Со хезаш вуй? Да, хезаш ву, хӀинца связь наладилась. У всех, видимо, она замыкала. Сон сайн цхьаъ хилийта аьлла, дика шуьга ладоьгӀуш Ӏаш вара со. В основном там вот так бывает. Хищные, там, хитрые, как бывает, вот потребитель кхин цхьа хӀума а дац цунна, как шакал, гиена, вот, паразит. Только потреблять, мусорная, перерабатывающая, на четырёх лапах ходящая вещь. В основном иштта хуьлу уьш провокатораш. И то мы же видели год-два назад, как они бегали от антитеррора, как зайцы зигзагами от коршуна, от сокола, от ястреба, хӀу, муьлхха цигахь пикировать деш. И то, как они скользко себя ведут, потом убегают зигзагами, и то он настигает их и разрывает публично. А кхидӀа болу нах бац, Дела дуьхьа, они уже не хӀусамнана и не хозяйка, а говорят: «Дела дуьхьа, сан зуда, суна ца лаьа на Бродвее, чтобы я прогуливался», осал къамел. Их там, во-первых, они поджучивают, говорят. Они хотят совратить ваших жён, бохуш. Во-первых, вначале они запрещали им учиться в средней школе. Потом они им говорят: «Вот эти демократы хотят, чтобы ваши женщины, да ты что, там инвалидов валом». На самом-то деле, к сожалению. Хитрецы даже бегали, как зайцы, от антитеррора. И достойно принять дича кхетар вара. Дуьхьалонаш огрызаться до, как в угол дӀатаӀийна дахка санна ца хуьлу, шин кога тӀе а гӀуттий, цӀиззинехь гӀо йоккху цо, и санна огрызаться деш. Ну зачем так? Взял по-мужски, принял. Да, бакъ ма ду, хӀара нийса ма ду. Нету, я не знаю, такого духа или у них это убито. Со цецволу иштта нахех. Ну вот, антитеррор 2-3 года и его товарищи объясняют одно и то же. Шуьгахь демократия яц, шуьгахь хӀума а яц. Вы не личности даже. С вашими жёнами на самом-то деле можно ещё хуже делать, чем то, чего вы боитесь. А даже в теории их страхи не оправданы. Бакъдац церан моьттург. Таких женщин не бывает. Мужьям изменять там, такого не бывает в природе вообще. Их, видишь, их надо обязательно вывести. Им, у тебя есть спокойно, у тебя никто не отнимает больше. Но он, ну ладно, хотя это... То есть неопытный чувак вот зашёл, и он посеял вот эту панику. А здесь с опытом компетентные местные кощуны, носители летописи, они отреагировали иммунитетом, думают, что он относится к верхнему сословию провокаторов. Да по его дикции видно, что он сам жертва. Он вообще не понимает, о чём вообще. Ну, они это уже закалённые этим. Ну, как бы, и дин дуй ша вовнутрь закалить дина, чудиллина, всё равно не хотят они верить тому, что такая правда. Нет, не осознают. Понимаешь? Уже он старый. Всё, года его время взяло. И это самое. ХӀара цхьа дарбанчаш бара-кх буьйлабелла вай цӀахь, дарба до бохуш. И как-то сестрёнка приезжает ко мне, йиган ша иштта цхьа накъост хаьара шена. Вай ма лела эцу нахана тӀехь, хӀун до боху? Далла тӀе болх белла, лоьрана тӀе гӀо хьажа, хӀун ду хьажа, анализ дӀало. А, короче, гӀо ду шена. Ну, сайн йиш хиларе терра цо аьлларг ца деш ца вора. Йига ас иза. Ваха аьлла, воккха стаг ву иза. ТӀаккха вахийна кху гӀанта тӀе. Вай голаш тӀера дуьйна куьйгаш хьекха волавелла, тхан йиша бетах тӀе а тоьхна, и ваьржина, ас юха дӀа чу мийша тоьхна, тоьхна догӀу. Дела дижда юха догӀу, юха догӀу. Аьлла. Ладно, и воккха стаг хилар бахьана долуш. Представь, маньяк ю-кх. И пичча хӀуьттуш, ша дарба до боху. О! Но Байсангур, который оппонировал ему, он один из друзей Оушена, антитеррора, один из вольтов, там, мощный, там, 11, 12, 13, 15, мощно нах бу кху чохь. Но даже он из числа их даже немного забыл, хӀара новенький ву, штурман, шуман, цхьа ву. И он ему как старичку отвечает, а тот думает, понимаешь, там можно даже спровоцировать, как Мавроди говорит, можно замуж за Билл Гейтса выдать свою дочь. Треугольник ичана. А он, понимаешь, тот вообще Тринити заложником стал. Он даже не понял, что ему такой мощный голкипер предъявляет. Это новичок был, ему не надо вот так отвечать. Ему надо отвечать как новенькому, который сюда только зашёл. Вначале, вот как вы объясняли всё? Просто вот и вся недоразумение оттуда взялось. Просто Байсангур там уставший, видимо, был в конце дня. Он не отличил, либо с кем-то попутал его. Ничего себе. Эх, Дала мукъ лахь. А, Дикий, брат, хьо гӀо хезаш ву хьуна. Со дика хезаш вуй, между прочим? Тебя очень плохо слышно. Хьо дика хеза, дика хеза. Ну, всё, теперь тебя хорошо. Хьо дика хеза хӀинца. Всё, говори, говори. А, всё хорошо. Не, я чё, ничего, короче говоря, Дала мукъ лахь, метта догӀур ду вай къам потихоньку. ХӀокху бахьанайца дуй вай лелош долу. То есть Байсангур ему хотел сказать государственное устройство, рычаги ещё там, катушки, пульты, кнопки. Цига юххе даже ма йита религия, даже философия мегар яц цига йита. Там точные эти, опыты проведённые, формулы подогнанные под результаты. Там компетенция нужна. Цига улле религия ма йита, а иштта эца религица хьайна луъург де, кроме криминала. Там как новичку надо было сказать, а он думает, что с кем-то его попутал, но и этот его не понял, и поэтому перебивали друг друга. Да. Ну, антитеррор забарш ца йойту, бакъдерг аьлча. Ладно, я буду слушать. Сейчас я в дороге. Да, Бех отключался там, вывести кошку. Так, новенький, это как Бех, видишь, одышка резко. Знаешь, что вы здесь говорите? В подъезде Bluetooth не работает. Прибежал. Небольшая одышка будет, извините. То есть это вот такой момент, в основном они вперёд пихают натуралов, которые действительно романтики, они верят в добро. Но это если старший человек, как антитеррор или его товарищи, не вмешаются в их мышление, это, пардон, последний раз, это напоминает только одно любому свидетелю: игру детей со спичками. Хотя бы на год-два старше бер хьуна уллехь дац, игра со спичками обязательно пожаром заканчивается. Чу а ваьлла на улице практиковать в лучшем случае дийр ду цо, чу а ваьлла чохь пожар йийр ю цо. Его остановить надо. Это напоминает только игру детей со спичками. Религия, как пистолет, в кобуре должна находиться. По необходимости вытащил, применил, засунул обратно. Необходимость как только перестала быть. Иначе там дальше вот, ну всё, да, вот уже дурак согласится. Зачем дальнейшие приёмы, примеры? Вторая реприза. Ахь и хьайн кабура чохь лелийча, хьуна и оьшур а ма яцара, гражданаш. Как в Новой Зеландии, полицейские вообще не имеют пистолетов при себе. Самый там нарушитель в очереди кого-то оскорбит, гражданин, к нему прибегает полицейский там с дубинкой, ну, на поясе. И говорит: «Так, это правда, значит? Ты нехороший человек, ты плохой человек». И там здоровый амбал опустил голову, униженно, чуть ли не заплакал, без наручников идёт в комиссариат. Ахь и ловза ца йинехьара, и пистолет массово, гражданаш. Да у нас как в Новой Зеландии всё было бы на уровне, я имею в виду, вот, религия, вот, пользоваться религией. А, кстати, вот второй, ладно, уже тараканы разбежались. Цхьанне йовзий вообще, вот, как вы думаете, бакъ дуй те, вот, с пистолетом играли, играли, в казённике, в этом патроннике нету явно пистолета. Да и магазин не засунут туда. Особенно с барабанным. И на 50-й раз он выстреливает, а вот и раз несчастный случай. Человека убили люди. ЧӀогӀа распространённый, известный хӀума ду, но я сам по слухам знаю, но бакъ дуй те ещё, кстати говоря, между нами. Это магия получается, но, видимо, понятно. Ну, есть такой пример, я могу рассказать тебе живой. Наш брат, сан чуьра ваша ву, шен топ ю, 16-ствольный, и цӀанъеш, пустой ю. ХӀара шен дечиг майга тӀе хьала а ваьлла, и цӀанъеш Ӏаш ву. А хӀокхунна хозяйка бод хьакхош иштта галнаш еш йолуш ю. И перед ней, перед столом, окно. Вот. ТӀаккха хӀара шен цӀанъеш Ӏаш ву, всё прочистил, ствол чу хьаьжна, всё блестит, как у кота. В общем, тӀеххьара дӀа а къевлла, иштта чу а хьаьжна, бӀаьрг а тоьхна, блеск там, короче, и закрыл он. Юла а йоьллина, чӀуг аьлла, цхьа Ӏо тӀе таӀий. Юха юла а йоьллина, на второй раз шен зудчунна тӀе а хьажийна, хозяин аьлла. И она как оборачивается, у неё нож упал с рук. И она нагнулась, хӀокхо шен дагахь кхерош, тӀе а таӀийна, бов аьлла, елира тхо. Ша кхеравелла, короче. Со инзарваьлла ву со. Юьстахь хиндеш ву со телевизор юьхьаш. Что это было? ТӀаккха бах ша чу патарма ца баьллера, короче. Ша инзарваьлла, цецваьлла, кхеравелла. Вай йийна хир яра-кх ша, урсан вахь ца таьӀнехьара бах. Она уронила вот бахьана даьлла. Иштта случайш ю. Яьсса топ йолу бохург и ду. Ну или там друзья играли с пистолетом, один второго пристрелил, и слава богу, что так пристрелил, что не в голову, а тот успел сказать: «А къинтӀера довлийша, мы игрались, а хӀума дац шуна, извините его», аьлла, умер один, второй, третий, но цхьа иштта случайш хезна суна, но я думаю, что это гипноз санна, цхьа они уже привыкли, и цхьа с памятью связано хӀума, ну, не может быть такого. Всё-таки иза бакъ точно дац, что патрон появляется из ниоткуда. Это точно неправда. Видимо, как гипноз, там память разные, хьанна хаьа, хӀун пережить дина. Вот так появляется. И даже коллективно может быть память такой. Так что магии быть не может, конечно же, но хотя бы вот это учесть-то надо, что играть нельзя. Да, ну это энергия какая-то природная, неизвестная человеку. Дальше. Вот отец всегда говорил: «Вай дайша в неделю один раз чистили оружие, пистолет, там, ружьё, саблю, смазывали, чистили. И его ласкали, как ребёнка. Но после этого оружие не подводило, осечек не давало». Иштта иза ду. Сайна суна просто ца хаьа, там даже двустволку, цхьа оружие нет-нет за всю свою жизнь, если посчитать, цхьа где-то раз 10 я выстрелил. Там пять раз из винтовки, один раз из пистолета. Вот. Да как там можно шутить вообще? Я один раз в Ницце там был, там, не в той компании, и они что-то замышляли там на одной и той же машине, я с ними, они что. И потом нас криминалисты остановили, полиция, на всех пистолеты наставили. «Руки поднимите, чтобы мы их видели больше». Я, в общем, я примерно догадывался, что это за компания. И, але, честно признаться, дикий страх был. На тебя стволка наставят. Это не, ну, в основном среднестатистически меня испугать нелегко. Но когда вот это произошло, я аж ужас, я аж подумал, этот случай запомнил на всю жизнь. Ствол на тебя наставит как? Да вообще нельзя с оружием шутить. Ты чё? Ну, разумеется, гипноз санна, проклятие у тебя. Нельзя шутить с такими вещами. Ай, хули льется хочешь там. Да всё что угодно может быть. Ну, я зачисливаю это как? У дерева, у травы, цветов, у природы тоже есть дух. Так как это железо, оно тоже из земли. Земля живая, дышит или стряхивается, монолиты там, всё внутри. Уьш Делан белхаш бу-кх уьш. Но это железо чувствует, опять же. Любая вещь, что создана, она чувствительна, так как и человек. Спичку зажги и двумя пальцами его потуши, всё, пальцы обожжёшь. Это уже чувство, нервы, чувствительность. Всё, горячо. То же самое. У земли тоже, у железа, у даже яа хӀума юуш болу Ӏайга, маӀар, хьо дӀавуьйш волу майга. Всё это чувствительное. Они чувствуют. Иштта ю аьлла хета суна хӀара система. И вот в этом я признаю своего Всевышнего Дала. Ну, как будто вот энергия, да? Если твоя душа тёмная, и у тебя энергия такая противная, конечно, плюс-минус. Магнит тоже же с обратной стороны отталкивает. И там на обычной машине подъезжают люди в гражданской одежде. Самые обычные люди выходят и пистолеты на тебя наставляют. Але это страшная вещь вообще. Кажется, куда голову спрятать? Выполняешь их требования, кажется, голову нужно куда-то спрятать. Пусть по телу попадут. Ужасная вещь это. Со стволом как можно шутить вообще? Шайн иза ма ю цигахь, раз, ствол опустить вниз, курок нажать, проверить. Ствол всегда вниз должен быть направлен. Но, видимо, вот такие мастера убивали друг друга даже или себя ранили. Интересная вещь. Гипноз, скорее всего. Вот, кстати, я вспомнил, здесь днём один брат наш рассказывал. Казахстанехь нохчий чӀогӀа сплочённый бу, иштта сплочённый нохчий шайна ца гина цкъа. Но имейте в виду, нохчий всегда в меру гӀиллакха сплочённый бу везде на планете Земля. Это не зависит от Казахстана. Вот просто Ницца дӀаюьйцу ас шуьга. И там, кстати, Басхан рукопожатый с мэром Ниццы. А Ницца — это РПЦ, древняя церковь русских, и русские бабки огромным образом складированы там. Чересчур цхьа братство выше нормы нохчий хезий хьуна, ахтун внимание делахь, ненормально он ду хьуна. Нохчий везде сплочённый, но если чересчур будет сплочённый, значит, там чересчур что-то там подозрительное. Бандитское какое-то давление. Вот Ницца, это, кстати, вот перед тем, как я туда поехал, один местный наш рассказывал даже, там собранный вообще решалый чеченский, резкий, дерзкий. Он ещё тогда, 15 лет назад нам рассказывал. Но опять-таки, ещё бу шаьш нормально нах. Но они не понимают там давление, вот эти вот шахматные порядки. Чересчур нохчичо хьоьца гӀиллакх хӀоттадой, имей в виду, это нездоровая вещь. Тебя втягивают, видимо, в какую-то банду. Ну, могут втянуть. Если у тебя есть деньги, бизнес, понимаешь? Вот в таких случаях просто аккуратно, не доверять. Осторожно. Да. И там был, и там один русский с нами сидит. Три наших и один русский. И он начал из кармана всё выкидывать вниз. А у него там запрещённые вещи, ужас, я даже не хочу говорить по телефону. И они всё посмотрели, говорят: «Так, всё нормально, посадили нас и отпустили». Они ожидали чего-то ужасного. То есть там, видимо, камерами следят им там. Или там в стельку пьяных пять человек на одной легковой машине остановили. Водители вообще там пьяный ужас, как и водит машину. Ничего не сказали, отпустили, всё. Главное, они не нашли то, что искали. Я вот, кстати, в Ницце несколько вот таких случаев интересно было. Ну, я знаю, что сейчас у полицейских есть тепловизоры дневного и ночного там. В общем, когда спокойно полиция едет за тобой, она всё видит внутри. Оружие, наркотики. Бухой ты, не бухой. Ну, хӀинца яржош ю цара уьш, пока что очень редко. Не, ну я думаю так, они увидели, все алкогольное опьянение было в той машине. И говорят, вот иза один ада на здоровье, это мы вам лично не запрещаем, за что санкционируются обычные любые граждане страшным образом. И они вот так вот отпустили, дика ду шу бухаете. Хорошо, что мы вот не нашли того, что искали. Там, видимо, религия, что-то вот такое связано. Ну, то есть камерами пользоваться, там контроль давно тотальный. Вот почти как вот Лондон яц, там давно умные камеры, задолго до... Вот я точно знаю, во всей Европе либо умные камеры, либо те, кто дежурят там, они очень свою работу хорошо делают. Там остановить человека на вокзале, на перекрестке каком-нибудь пересечении. Раз, досмотреть, внезапно к тебе подходят, хотя вообще там нет основания к тебе подходить. Раз, проверили, извинились, ушли. ЧӀогӀа в Европе, кстати, контроль мощный и вообще давно. Не только в том городе, где я живу, но вообще я ещё сон. Люди как рассказывают, удивляются даже. Ничего себе, такой контроль, оказывается. Как вообще преступление происходит тогда, получается? Я один раз ночью, поздней ночью, но я осознанный выбор много раз так делал, до центра доехать на общественном транспорте и ночью пешком до периферии, где я живу, дойти. И там каждый раз ко мне там бомжи разные, переодетые люди. По лицу, по глазам видно, это свежие такие горячие люди, но переодетые либо, ну, ниже среднего всегда бывает. Ниже среднего класса, либо в бомжа, либо в там какого-то этого переодетые люди. И один с пластиковым большим прозрачным пакетом, там пластик он якобы сдаёт. Раз я через него пройти обязательно должен, он откликнул меня там: «У тебя есть там бумага, либо там сама табак, либо...» Разговорился, ца дуккхуз хилла сай хӀума. И ца вообще хьекъал доху стаг вара, но, видишь, в мелочах чёрт, он выдал себя. Вначале он прикинулся бомжом, и они вечно навязчивые там что-то дружбу предлагают, разговор, что-то тебе предлагают вечно. И он выдался, я не понимал эту природу, как это, закономерно, в силу чего это происходит. И самый умный из них сам себя выдал нечаянно. Вначале он втёрся в доверие мне, как бомж, а потом говорит: «Знаешь, там Литхы, там дискотека есть такая, рейверы где собираются, там принимают специальные средства. А я там где-то лет 10 не был, и то там был в бетонных стенах громкую музыку послушать чисто». Он говорит: «Знаешь, я там диджеем работаю, я могу тебе, кстати, бесплатно вход сделать, и ещё, если что-нибудь нужно, обращайся». Я момент, вот, но с опозданием тоже даже за этот подход, но всё равно понял. А, вот все вот эти подобные вещи были для того, чтобы вот так постепенно втягивать меня в какую-то вяжущие обстоятельства, которые просто вербуют потом в один прекрасный момент. Как это, бомж? Вначале он же бомжом прикинулся, лохматая борода, его родная, кстати, она, может, наклеенная, я не знаю. И я там диджеем работаю, диджей, ты понимаешь, это что такое? Диджей, милуха он вообще. Это худой там, с большими глазами, худой, с большой башкой, а этот пухлый там, лохматой бородой, да вообще не годится он в диджей. Они даже знают архив, кто ты вообще 10 лет назад что-то делал, даже знают. И как план И, план Б, С, вот это задействовали. Хочешь, бесплатно приходи, если тебе что-то там надо, говори под конец. Марша йогӀийла, марша йогӀийла. Олуш лоьш ду. ХӀун оьшуш ду, ламанхо? Къулхнаш доьшуш ду. А, ну хорошо. Деш дуьллуш хайталаш. Пообщаемся. Деш доцуш, цхьа 100 зуькар ду дан дисина. Вай поэт-песенник мича ваьхьна? Всё-таки обидели вы, человек, вот даже художника может обидеть каждый, да, Риз? Поэта, да, Риз? Чё там было? Поэт. Ну, Макс вон, Лёха. Да, да, хьийзаво аша пекъар. Берг прав. Там хӀума яра под рифму. Дика нислуш стихеш, там, одеш. Да, чё-то у меня сегодня вдохновение меня посетило. Молодец, дика яра. Са догӀуш хир ву тахана, чохь мел велла, гӀелвина яц, утомил всех. Кхоьрун дуьйна. Ца безобидно хета суна иза. Просто он пытается, мне кажется, ему общения просто наших не хватает, но не очень он вливается-то, знаешь, как-то вот не с правильной там стороны вливается в общество. Да, поэтов тонкая душевная уявец. Душевное равновесие, это было там. Душа? Наивность. Душевная душа. Да, душевная душа. Воккха романтик ма ву, ма ву. Вова не по-чеченски. Не по-чеченски романтик, блин. А цхьабарш хилар иштта, гинера суна по жизни. По жизни романтиками, иштта бусар куш, в своём миру они где-то там в параллельной вселенной живут. А, всё-таки вспомнил. Тонкая духовная организация. Тонкая духовная организация. Ну ты закрутил, конечно. Всё-таки, мне кажется, такая вот романтика и брутальный такой джигит, как-то понятия несовместимы. Ну, разный ма ду вай. Цхьана юьртахь кхиъна валахьара, иштта ца хила магар, то гӀалахь кхиъна ву ша бохуш ву иза. Оьрсийн бераш царна. Много читал, наверное. Книгаш галваьккхина олуш дара, цхьа хилар, дукха книгаш еш а ца олура, цхьа хьераваьлла а олура. Иштта жима галваьллий те ма вац дукха книгаш еш. Санчо, цо хабар дуьйцуча, цо цхьана книги тӀера хӀокху яздина дара, я тут где-то там, помню, на какой-то книге бохуш хабар дуьйцуш хезий хьуна? Цкъа а ца хеза. Не, ну, Санчо, если Цхьа а книга еш ву аьлла, шек ву-кх со, цо цхьа еша а ешийти шен дахарехь хӀуттий. Это примерно, знаешь, Санчо, вот ты говоришь, книгу, он почитал книгу, ну, романтиком. Это примерно, если я сейчас там «Мастера Маргариту» почитала, по ночам летать надо, что ли? Ну, всё, я пошла летать, говорят, так в книгах можно больше. Надо же как... Бывают люди, у которых нет, ну, теряют они связь с внешним миром, они уходят вот в вот эту вот, в книги и, муха олу иза, теряются. Это так, я не знаю, вот у кого есть ещё дополнительный язык, кто учит. У вас бывает так, когда вы пытаетесь какое-то слово сказать, и вы его ни на одном из трёх языков вспомнить не можете? Мама, бардак ю сан коьртачохь. Всякое бывает. Самое главное чувство реальности, я её, искривлённое поле сознания, поле. Вот, чувство реальности, Санчо, точно. Я Сан гергара вара иштта, хӀинца волуш ву, иштта книжкаш еш яра цо дукха. Ну, может, не из-за этого родился таким, но оха иштта хьийза вара книжкаш дукха еш, а правда, он читал много. В Грозном он тоже жил. Иштта цхьа висар-кх иза. ХӀинца хӀара примерно хӀокху къамел дечарна иза дагавогӀу суна сайн гергара стаг. Один в один боху санна, что гӀазкхаша юкъахь кхиъний, сан ши кепара. Мир чувствует по-другому, по-своему как-то. Не как все. Ты знаешь, вот раньше был, ну вот, люди любили читать и уходили там в какие-то исторические там времена, да, там себя где-то там видели там рыцарем или ещё что-то. Ну вот уходили вот в этот книжный мир, скажем, там, в историю, неважно куда. А сейчас молодёжь уходит в эту виртуальную реальность, вот эти вот, в компьютерные вот эти вот всё. Просто цу хенахь, когда вай кегий долуш, мне кажется, этого всего не было, и у нас бы вот был выбор читать, и, ну, когда я маленькая была, там уже и мультики пошли, помимо там Степашки, Стёпы с Каркушей. А у наших детей уже, чтоб их учить читать, это уже надо прививать, доказывать. Вай чуьра бераш кегий долуш хенахь. А эти книги, он еш аьлча, так у них как наказание было, когда они совсем, ну вот, ещё не к этому не привыкшие были. А хӀун дина ас, хӀунда йоьшу ас книгу? Со жима йолуш хенахь, мне надо было: «Эй, Свет, дӀайижи!» Ну, вай кегий долчу хенахь, всё равно мы общались больше друг с другом. Книжка, да, это когда сара, что хьо висинчу хенахь книжки ешара, вот так, днём, в школе, после школы обязательно где-то кружки, не кружки, что общение алсам яра вай, более социализированные мы были. Самукъадалар вовшанца. ХӀинца дерш, ахьа ма бохху, цхьа какие-то интроверты они все. Сайн чохь дегеха, суна та же самая ситуация. Один ребёнок интроверт, другой экстраверт. Так что ши кепара гӀуллакх. Дела, вай чохь дукха иштта мы как-то, жимайг цхьа сох тера йолуш дукха луьйш ю. А кӀанта ши да санна кхин баш къамелан тӀера вац. А дас телефон тоьхна, да командировке вахана, дас телефон тоьхна, тӀаккха жимачуьнга боху, тӀаккха дийцал боху, говорит, хьан де дӀа муха дели тахана. А машен чохь ду тхо, это всё по громкой связи. И начиная с того, как она открыла глаза, тӀаккха со школе яхара, тӀаккха цигахь иза дара, а потом мне это сказали, а тӀаккха суна хӀара яра, та-та-та-та. И, в общем, тхо цу машен чу хиъна вот до этого момента и ша йолуш де. Суна юха Ӏаш волу кӀант корта хьалаьцна боху: «Ва, всё нормально, ца агӀор». «Как твой день прошёл?» «Всё нормально, ца агӀор». Оццул цхьа, вот бывает, что даже в одной семье двое так вот сталкиваются. Да. Бывает такое. Ну, хӀара зама ма ю шен кепара. Сколько щас этих игрушек, компьютеров. ХӀинца аьлла йолу и искусственный база, виртуальная реальность, вообще дети подсели на это, YouTube, къемат ду хӀинца. Вай кхин самукъадаккха хӀума ма дацара. Ну, и всё равно, мне кажется, что-то как-то наше детство было там, я недавно смотрела, говорит, как нас раньше, говорит, родители выпускали, в смысле, говорит, на целый день мы где-то там школа, потом пришли, потом уходим. И вот на целый день нас выпускали, ни телефонов, ничего, и мы узнавали, что нас ищут, по слухам. Тебя ищут. Тебя мама искала, боже. Уьйтар тӀе дӀа волуш сразу. Меня мама, ну, как-то всё-таки, мне кажется, наше детство, оно было более насыщенно, так красочно. Я кхузахь в прошлом году деара моьтту суна, хӀокху шарахь деара, дӀадаханчу шарахь деара, цхьа ло диллина, цхьана шина дийнахь дӀа а ца долуш. Цхьанара тхан соьца болх беш йолчун зудчуьнгара салаз эцна, цуьнан кегий бераш ду. И салаз текхош еана со: «Вставайте, пошлите, поедем на санках кататься». На меня так посмотрели, подумали: «Маман что, двинулась?» В смысле? О, чийла ю цигахь, тӀеда ю цигахь. Думаю, нормально. А вай кегий долуш салаз, что снеговиков лепили. Ну, как-то у нас живое детство было всё-таки, другое. А, буьйса хӀинца Африкехь хир бу хьуна Ӏаш. Сейчас люди чересчур хорошо живут. ЦӀенош довха ду, тӀеюху хӀума йовха ю. Ара, вай кегий долуш арадевлла салазаш хохкуш. Чу а ца доьрзура Ӏаржеллалц. ГӀора а дой, какой там и куьйгаш, уже руки вообще не чувствуешь, ноги не чувствуешь, всё равно до последнего катался, пока ахьа ма-аллара, не узнал, что там где-то мама ходит, сараг баьккхина. Хи цӀа кхаьчча, сараг тухура. ТӀаккха къарам ца лора. На второй день всё повторялось. Санчо, а к друзьям ходили вы воду пить? Потому что если ты к себе пойдёшь, тебя не выпустят. Само собой. Я умею андол. И каждый к кому-то ходил, ты зайди. Ты туда пойди, к ним, к соседке. Я к соседке ходила хлеб просить. Чё заехал? Бераш дӀахецара хьуна цу бераш. Вообще цхьа са ца гаттало. Целый день со-м юьртахь кхиъна ву. Могли пропадать где угодно. Вообще, вот, даже, ну, довон дора сана цӀа кхаьчча. А мича ван, я уже, ну, да, отпускали, и спокойно это было. Кхийра ца кхийра родительш. Хир ду аьлла. Ну, может, кхийраш хилла хила мега, но как-то было поспокойнее. ХӀинца бер дӀа ца кхоьру. На привязи боху санна, с телефоном обязательно. Каждые полчаса хьо мичахь ву. Надо. На прозвоне надо быть постоянно. Чохь йолчун царна дов дара, со даим бераш кегий долчу. А бета, олас, что ты прям это, остаться ам хир дац. Плохие новости быстро приходят, олас. Ничего не будет, оставь. Не дёргай. Нет, всё равно мама, она беспокоится за детей. Ну и время другое. Мел адам кхийца дагон. Бер хьалха санна дӀахеца а кхийна. Я не знаю, Санчо, вай чуьра воккхаве гой. Ну, обычно, ну как, ты же на первом ребёнке только учишься, там, знаешь, там, быть родителем, это ж тоже для тебя в первый раз, да? Ну, как-то, я не знаю, за него я, может быть, он был другим, такой, ну, лет из, ну, иштта вара иза. Я за него как-то особо... И приходил он вечно рваный, каждый день рваные вещи. Там подрался, здесь упал, там собака за мной бежала. То с дерева упадёт, лоб расшибёт, там это, ему зашивали. В общем, цунна тӀехь йоцуш синяк, шрам, хӀума яц. А дальше уже, может быть, я уже взрослела, уже начинала, казалось бы, там, над первым там ребёнком кудахтать надо, а нет, уже с возрастом там всё больше и больше такая вот это вот ограничение детей. Ну, я не знаю, с чем мы. Цхьа тамашийна, хӀинца берш мича йоьду, мича йоьду хьо. Из важ, ой, воккхачу, Виталик, кӀант аравала, вай, ай. А я не знаю, почему-то у меня вот какой-то триггер у меня с мелким. Цхьа тамашийна, ну, старая уже. Вайн иштта зама хала зама ма ю, цо сагатдо бераш. Хьалха дӀахӀитта аьтто бац. Бехк бац. Санчо, ещё вайнига, воккха вега нохчашна юкъахь хьалакхуьуш вара, как бы то ни было, цӀахь дара. А хӀара хӀокху Ӏарбошна юкъахь хьалакхуьуш ву, кхоьру со цара. ХӀорш аьрха ма бу хӀокхара, цхьа хьаолуш а, хӀорш сразу, цхьа, ну, как это так, соьга эр дара. А вукхара киснахь, и арший, и кегий маникюрный тукар леладо-кх цара шайн киснахь, представь себе. А хорошо, они зарезать не зарежут, но бӀаьрг волу, ну, неизвестно. Цхьа чӀогӀа цхьа тешам боцуш нахана юкъахь, цхьа гондахь уьш хилча. Может быть, это тоже, вот я как-то переживаю, да, там, суна ца хаьа, ну, очень надо было приехать в Европу, чтобы за детей переживать. Дожили, да? Дера иштта дан дуй. ЦӀахь вайн нахана юкъахь вай далхьара, паргӀат хуьлу там магара, ай кертахь дӀа а хецна, бер гӀулдахча, мичахь кхин сагатдер дацара. ЦӀахь болчаьрга иштта вистхуьлуш, более свободнее там живут, конечно. Бераш кертара дӀа-схьа шайн паргӀат, подружки, там, друзья, шайн нормально живут. Всё равно тоже беспокоятся. Цхьа гена дӀахеца ца баьхьа. Обязательно с телефонами. Кхин цхьа хӀума ду, хьалха бераш шорта ма хилари, в семье было много детей, хӀинца два-три, это среднее, так сказать. Алсам болуш а хуьлу. Но чем больше детей, по-моему, более волу нах, спокойнее себя родители чувствуют, аьлла хета суна. Когда два-три, уже ты как бы больше беспокоишься за них. Тоже возможно, цхьа дукха уьш хилча, цхьа они, может быть, там где-то кучковались или там старший за младшим присмотрит, цхьа из-за хила мега, ну и время раньше было другое. Ты знал, что если вдруг цу бера, цу диканиг дахь, вониг дахь, что, ну, никто не пройдёт мимо, я хьехар ца деш, я дола ца деш, я гӀо ца деш, цхьа иза дарий те аьлла хета суна. Вайна цхьа хаза хан яьккхинера. Оцу кегийчеран ойла еш со кхин хьала вайна, суна жима волуш гина йолу хазалла, марзалла гур яц кху хана. Ма къа ду хӀокхеран олий. Потом, с другой стороны, вообще человек такая тварь, приспосабливается к чему угодно, олий, успокаивается. Как бы уже за детей не беспокоишься, а приспособиться как-нибудь, олий. Но я в хорошем смысле имею в виду. Деша а деш, по жизни дӀатарло хӀара бу кхочуш, олий. Я прожил свою жизнь так. Слаще морковки ничего не было, как говорится. Эти мультики, в гостях у сказки в неделю один раз, и всё. А хӀинца круглые сутки по телевизору одно удовольствие, так сказать. Мультики, фильмы, YouTube, развлечений полно виртуальных. ХӀинца тем более вот этот ChatGPT вышел, там очки реальности, виртуальной реальности, там такие вещи они творят. Ас мечтать дина долу хӀуманаш дац, жима волчу хенахь, суна даим тӀелахь иштта. Видео телефон елахьара, чӀогӀа дика хир дара, вовшийн гуш. Мобильный ас мечтать ца дора суна, сан представление оцо генара, аса чохь стационарный телефон яра. ТӀаккха и тоьхна гойту, и хьаечург мила хууш далахьара, перезвонить, да, если звонок пропустил, изи. Вообще дерриге в итоге хилира даже на стационарном телефоне, мобильный телефон, или видеосвязь, или шайги ас мечтать дина хӀуманаш хӀинца долуш ду. По поводу игрушек, ас мечтать дина йолу игрушкаш яц. Уьш ерриш хӀинца йолуш ю. Ас, наоборот, хӀинца кхуьуш болчарна завидовать до хьуна, хьалхалера, со чӀогӀа цхьа иштта хӀуманна да, цхьа фантази чӀогӀа яра сан. ТӀаккха и кегий, и машенаш айса ягӀертара со, да, и электрический, мо отец. Потому что Бог, он как бы абсолют. Стартер, машен тӀера Ӏаяьккхина йолу, и цунах мотор бан гӀерташ, и цхьа привод ян гӀерташ, чӀург дечкех цхьа машенаш еш, и леладо. ХӀинца шайга йолуш ю, хӀинца и родительшка и эца а ло, и электрический машинкаш ю церан, и электрический самокаташ, велосипедаш, массо а ма йолуш ю церан. ХӀинца ас, суна со жима волчу хенахь эшнарг шаерриге хӀинца кхуьуш долу бераш йолуш ю. И вот о чём теперь, Ламанхо, им мечтать? Ты всё намечтал им? Понимаешь, у них сейчас это всё есть, им теперь мечтать уже не о чём. Ой, церан мечташ кхин крутой хир ма ю. Представь, и церан йолуш ю, они могут помечтать ещё о большем. Дуй цхьа телепортация хилийла иза. Массанехула кхин цхьа цунна церан, иза вай и цунна мечтать дора, потому что вот и яра следующий шаг. А хӀинца представь, хӀинца мы их подталкиваем к новому шагу. И иштта ма ду дина, да, эволюция. В 85-м году, да, в 86-м году, не помню точно. Ну, журнал «Юный техник» выписывал я. И цигахь «Техника будущего», цхьа рубрика лар на двух страницах. Я вот помню, суна чӀогӀа коьрта чу йижина, что телевизоры будут плоские, и они будут вешаться на экран, даже клеиться на стену будут. И прям вот цхьа сурт дара иштта диллина карандашом, типа, как будто человек клеит, как обои, телевизор на стену, короче, вот такие тонкие будут телевизоры, алла, шмухают его. У нас же тогда эти бандуры были, черно-белые, цветные, около, я целуш. Иштта, Ламан, аса мечтать, аса дукха дина, телефон тоже, я сам что-то там паял, сам леладора, металлоискатель еш, кхидерг деш, талилош хӀума дисна. Даже в начале 2000-х эти телефончики кнопочные, Nokia, и 3110, 3130, телефончики лучше, она и цхьаьний ярх, и мечта ярх, и чтобы этот телефон показывал видео, с кем ты там разговариваешь, представь. Ну, интересно, дагеуш дукха хан яц, наверное, в нашем возрасте вообще там 5 минут назад, а, не годов. И мел сих дают ещё прогресс, я, суман там. Цундела из берш, но церан кхечу кепара кхин крутой хир ю мечташ. Вай уже кхидӀа мечтать ца до. Ас-м ца до, со-м уже сецна мечтать дечари. Просто летающий машинаш дика-м хир дара суна, да, и цун просто цун тормозаш муха хир ю ойла еш ву со постоянно, хьала а бен, дӀа ма гӀур яра, иза вот саца ма езий, луучу хенахь. И всё, именно эцу тӀехь чекхйолуш ю сан и воображение. Кхин генавала ма ца вуьйш, Ламан, дронаш яцара, даже их не было. Оцу хӀу йора, цхьа вертолётчикаш юкъайовлар дуьххьал, по-моему, игрушечный там. А щас вот дроны. Что они с ними только не делают. И дрон санна хир ю-кх, йолуш ма ю машина ша юьйцурш. Ну, дрон бан, хала хӀума ю дрон чӀогӀа. ГӀовгӀа йо цо, мох бетта цо. Иштта вертолёт дара юкъадаьлла до дронов, иза и тайпа способ поднятия и полететь йолуш ма яри. Ну, в моём понятии, более идеально хуьлуш антигравитационный за поле создать, Аха, лимитация яц, и еш ерг хета суна эффективный. Ну, вот и цунна кхин а ойла йо ас, а вот как тормозить, потому что скорость будет, скорость ца хилча цунна, я мама, я просто левитировать еш йолу объект я. Ага, скорость набирать еш хилча, ты ещё так же, у тебя ещё проблема с тормозами, и сацо ма езий и хӀума. Хьо дукха гена кхийдаш хӀума дац суна. Антигравитационный. Всё-таки мечтаешь гена риса, инзи, для современного человека. Да. Суна хӀун олий хета, хаьий, Ламов? Что вот хӀинца йоьдуш йолу прогресс, он начался где-то 200 лет назад, когда начали изучать электричество. ХӀинца шайга цу тӀехь основана ма ю. Цу хенахь хилла йолу наработкаш ю. Цхьа прорыв хир ю олий хета суна, цхьа резко, цхьа хӀума юкъа а яьлла, цхьа новое открытие какое-то. ХӀинца ахь дуьйцуш йолу антигравитационный хӀуманаш дуьйцу дика хан ю. Это пока теория, там, цхьа иштта хилча дика хир яра бохуш дуьйцуш ду, но какой-то прорыв будет, и это будет так лавинообразно будет, ой, технологии сейчас развиваться, олий хета суна, что что-то должно произойти. Потому что мы, можно сказать, мы упёрлись, уже в стену упёрлись с развитием этой технологии. Ас боху, цхьа керла хӀумаш пока дац, вот мы просто усовершенствуем то, что было вот эти за 100-200 лет, короче. И хилла йолу научная мысль и развивать еш. Пока это идёт усовершенствование, а прорыва пока ещё новых технологий хӀара аьлла яц. Единственное, искусственный интеллект. Вот это да, прорыв. И левитация, следующий шаг, он вай дальше. Борьба ма ю вай дӀайоьдуш с притяжением, ну и вес бросить, вес. И постоянно мешает вес даже этим дронам. Этот аккумулятор не способен, цхьа яккха дакъа юм, что максимум полетит он 20 там минут, 30 минут, и всё. Там, и также там скорость 30, мел ю цуьнан дальность 20-30 километров. Да, вес ю шайги проблема, потому что литиумная батарея ещё, ну, ю цуьнан, короче, там 5 киловатт, мел ю цигахь, цхьа дагайогӀур ю аса, юьйцуш цара. Ну, со вале, вай и вес бросить я, вес цӀийне борьба я, и левитация бо, кхин цхьа хӀума дац иза. И а хӀун дийр ду, токо ца до иза. Ток, ну, всё уже, ток дерг ша дерриге къастийна бевлла вай. Уже вообще нанопроцессорш ю уьш, уьш ядуьйла вай, ток всё уже изучить йина яьлла. ХӀинца суна схьа звук юьту моьтту суна. Ӏамо еш следующийниг. ХӀинца, к примеру, йоккха жук яц, иза тӀема яьллехь, о, жужжать доккху цо. А кегий тӀемаш ду цуьнан, непонятно почему, оккхул йоккха жук, и цхьа кегий тӀемаш синий тӀема йолу. Если хорошенько присмотреться, он жужжит перед тем, как взлететь. И цхьа звук цӀийний, цхьа хӀума дой, цхьа резонанс, ила цхьа хӀума йой. Цо ещё вес яц, и сбросить ялахь, хӀу далахь, короче, процесс левитации дӀайолалой те моьтту суна цуьнан. Сон цо сиха дӀасадетташ долу тӀемаш, воздух детталуш ма дуй, всё равно, что ни говори. Цо йой те олий хета суна. Так же, как колибри. Ну, и воздух уьш детталуш далахь кегий ду уьш, и цуьнан размере хьаьжча, уьш кегий ду, и непонятно, почему он эти крылья могут поднять за такой фюзеляж. Там же другие мышцы, там очень быстрое движение идёт. И с колибри, элира, колибри, он ж хӀоз, да, цхьа жима хӀоз. Он тоже может зависать, как этот жук, и как хӀу ю, хӀинца ахь юьйцу левитация йолуш санна хета цо болх беш, но это так быстро он машет крыльями, что звуковая волна яц, уже хьайо, мощно. Хьакхи, чекх болх беш. Хьажал, Санчо, и хи чохь чӀара бац, нах муха боьду ма, интересно. Вот оцу кепара цо И чӀеро оцу кепара виляние ца йоху цо, чтобы он против реки вот так вот плыл, заметить, не? Ну, цуьнан мощный мышца ма ю вдоль его позвоночника. И юкъ цуьнан. Точно так же и дельфины приспособились, киты приспособились. Просто они работают вертикально, а рыба работает горизонтально, как бы. Хвостовик вертикально у рыбы, а у млекопитающих хвостовик бывает горизонтальный. Хи чохь цхьа кхин хӀара аьлла ца хета суна. Ласты одевают люди, они быстрее плавают. Да, ласты одевают, и они там и ногами быстро работают, но вот чӀериг хьажа хьо, как, ну, форель, например, он как против реки, против течения, как этот, плывёт эта рыба. И цо сетуй деш долчу дегӀе хьажа, цо даже половина дегӀ сеттош дац. Обтекаемость хорошая, может, сопротивление. Не, иштта вай из физикан тӀе тойжан, мусу кепар цун, и отмазкаш олу цунах, олу цунах, и лоьхур ю, шен, да, сеттам сетти, мел сетти. Ну, на самом деле, чӀогӀа сетто дезаш ду-кх цо и дегӀ, всё-таки мел лаца понятие ю по поводу закона физики. И цо иштта ца сетта ду-кх иза. Это поле хин дуьхьал дӀабоьду-кх и чӀагӀо, и цунах, и интересно ду-кх суна, ду и хеча нахал, иштта интересно. ТӀем болуш чӀара ма гина хьуна, гиний, хи чуьра ара оьккхий. Ну, чуьра ара оьккхий, цхьа жима хӀума ду цо, да, и, ну, бетта ло иза, хьал иккхинчу хенахь, бетта а ло, тӀаккха чу ма бужий. Хи чуьра хьал оьккхий иза, и цхьа еха ю цунна, и гӀолаш, пиллигаш олу нохчийн маттахь. Плавник яц. И как крылья он распускает их, и прямо это парит он. Планер санна дӀайоьду дикка гена. Сайн гина уьш море чохь луьйчу, луьйчу, и болх цара беш. Телевизор чохь гира, чӀогӀа интересно ю церан. Вот они очень быстро ускоряются, взлетают, из воды вылетают и дальше уже как бы парят. Но чӀарам объяснить бина бу аьлла хета суна ламан, может, ты что-то новое там где-то услышал. Нет, объяснить бина, к примеру, видно, что она гнётся, когда она плывёт там по течению, против течения, по-разному гнётся. Но ца бина объяснить, почему она не гнётся столько, сколько надо было бы гнуться, если бы мы сделали бы какую-нибудь самодельную рыбу механическую, ну, и что пропорционально этой рыбе, если бы мы сами сделали бы, и иштта, гӀур бацара иза вот суна, и хенан дела, та и чо со гӀани суна, и объяснять дан гӀерташ. Цхьа профессор, короче, и симуляцеш гойтуш, и хин дуьхьал, короче, и ваьш бинехьара чӀара гӀур бацара боху. Ну, миллионы эволюции, наверное, приспособились они как-то. Лаьхьа бац змея. У неё ж тоже ног нет. Примерно то же самое. Ползает. Иштта цхьа ползание санна гӀуллакх церан чӀерий просто в воде. Среде. Да, хьажал, летать мы научились тоже, вот смотря на эти птицы и так далее, всякие, которые летают. Церан принцип кехьуьш, изучать деш, иштта Ӏамма дай, адам, кеман тӀемаш да, мусулман да. Также и всё-таки и важа дисина хӀумаш дац вайн зицӀа, хьаделлаза долу. Уьш иштта хьадоьллур ду аьлла хета суна, и цхьацца и жӀаьвригаш кхин хӀумаш яц, уьш изучать деш, церан секреташ выявлять деш, иштта бай, вуьштан тухца дерг вай чекхдаьлла, мусулман чекхдаьлла, батарейкаш, упёрлись об вес этих аккумуляторов. ТӀаккха вайн кхидӀа развитие гӀур йолуш яц вайн, хьагуш долу сурт. Мы просто с ма-аллара усовершенствуем эти старые технологии, кхин хӀума дац. Кстати, видеотелефония была в 60-х годах, 70-х годах ещё стационарная. Яра, вот, переговорочный пункт яра, стационарные городские. Вот такие были даже в Советском Союзе, межгородские связи были. Но они были дорогие и как бы затухли. Цу хенахь дуьйна хилла ю-кх уьш. ХӀинца ма вообще удобно. Миччанахь дуьнен тӀехь связь ю-кх. Иза кхин цхьа хӀума ду, нагахь санна далур далахь иза. Дан луш хир ду иза всё-таки, пока есть нефть, вайн дукха хӀумаш хьадоьллур дац, хӀунда аьлча шайга мировой экономика, иза нефть, любой пачхьалкх нефть тӀехь Ӏаш ю, даже иза пачхьалкхехь нефть дацахь, потому что чудогӀуш долу топливо ха, заправкашкахь луш долу топливо ха, 80-85% налог ю цара йоккхуш. Цхьа нефть вообще шен латта тӀехь да доцу пачхьалкхаш за счёт нефти ехаш ю, даже машинаш ю, кхин йолу хӀуманаш ю, иза нефть тӀехь дӀалелаш цу пачхьалкхехь. Цундела пока и нефть оццул дезаш мел ду, вай водород изучать дийр дац, лёгкий способ электролиза изучать йийр яц пока. ХӀунда аьлча заинтересованность яц в этом, экономика валлу ю пачхьалкхашкахь. Следующий шаг — это водород всё-таки, потому что его много, он везде, в воздухе он, везде он. Ну и хоть хин полный водород и кислород связать собрать блендами, и космосехь долу водород. Да, массо а водород, а ехаш ю, массо растение шайги водородом питаться деш ю. Всё-таки ахри иштта догӀуш водород долу мегар хета суна. Ю разработкаш на чистом водороде есть, но чӀогӀа опасный ю и технологиш там, ваша хуьйра цхьа элементаш тӀехь ю, и водородные элементы олу цара гӀолу. Иза, но им не дают ходу. Цхьа прорывной, цхьа Илон Маск муха вара, электрокараш муха юкъа эхара цо. Настоял он на своём и прорубил, так сказать, дорогу себе. И то же самое, цхьаъ волий нагахь санна, и водород. Ага, хӀара и бай хир яц, цхьа чӀагӀо еш, вот с нуля машинаш ю. Хотя есть на водороде автомобили, но их очень мало, практически, можно сказать, нет их. И, ма аллара, и нефтяная промышленность, пока она есть, она будет долго ещё. И новые технологии дӀахуьйцур яц, юкъайовр яц кху шарахь, некъ ца буьту царна. Опять-таки, уже масса шо ду, уже почти более 100 лет и нефть тӀехь ма ю хӀара, ша экономика, ша прогресс уже дӀанисъелла яьлла ю, ма аллара, 80% боху налогаш ю. Всех это устраивает. И шансов пока для новых технологий они не дают. Но иза чекхдала герга дахча, тӀаккха уже человек вынужден будет. Вот тогда он что-то изобретёт. Тем более, как раз подоспеет более усовершенствованный искусственный интеллект, и с его помощью вообще дуккха прорывной технологий хир ваьлла хета суна. Иза водород даккха делчхьана главное, и просто цуьнан электролиз ю, самый эффективный способ производства водорода. А электролиз ток дӀаузу. А иза моторо хьийзош йоккхуш йолу ток яц, условно говоря, бензиновый мотор бу хӀинца, и цо водород тӀехь боху ма бой паргӀат. А цо йоккхуш йолу ток и водород дагадо, тоьуш ца тоьуш, короче, цхьа круг замкнутый мир ю. Но производство водорода, всё, весь водород уйдёт для своего же собственного производства, крутя этот двигатель. Ну, цунах хӀу олу цунах, КПД яц цунах, короче, ара хӀума йолуш яц хьан цунах. Ахча чу шаьш и мотор хьийзош, иза хи дагош, короче, цунах водород доккхуш, иштта болх бийр бу иза моторо, самый эффективный способ применить я. И всё. А вот иза электролизал кхин хьалдаьлла, и водород муха доккхур ду, цхьана метте дуьйцуьйтуш дац, хӀунда цхьана гучудовлий хьоьга водород даккхалуш. Он либо, короче, и хьоьгара и патент, короче, патент далахь, даже патент ахь ца даккхахь, хьоьгара иза, хьалхе дуьйна патент долуш дара, короче, ты заткнись, или заткнуть ву хьо, или шорта ахча а делла, оьцур ву хьо, что тебе это вообще не выгодно будет, дуй, для своей жизни и жизни твоих внуков, что вообще туда лезть. Ну, шорта ахча а делла, ваха хаийна, хьоьгара изобретение хьаяхана, къайладохуьйтур ю, иштта даьлла ду кхара хӀинца. Цхьа технологеш хилар ма ю ламан, сан просто кхара къайлаяьккхина хир ю-кх иза. Кхулчу хенахь. Технологеш. Дера ю, цхьа разговор дац, хи тӀехь болх беш ма ю машинаш. Хи тӀехь болх беш ю боху ду, хи дагош болх беш яц, уьш водород дибо, иза хи даха я гума я яц, и водород, кислород шиъ иза хьанна хилча догуш ду, и шиъ паргӀат. И ду уьш а дерриге, а уьш хьуна гомогенно ду, цхьа старый вообще черно-белый яра ас и съёмка, ещё в Советском Союзе, но чӀогӀа чу хи ду, чу хахкаш Москвич, чу цхьа таблетка а кхуссий. Ша дерриге и долуш ду. Ну, цхьана пачхьалкхана выгодно дац и гӀуллакх гучудаккхар. ХӀинца и электрический машинаш уьш, ма-аллара, 70-е, 80-е годы дара моьтту суна, со гал ца ваьлла. Иза Америкехь уьш EV олуш, electric vehicle олуш, уьш яйина, уьш йохка а йолийна, нах уже эца а йолийна, уьш, хотя у них аккумуляторы были свинцовые, тяжёлые, но всё равно людям устраивало 40 миль, 45 миль дӀайодар боху и машина, ну, Америкехь Ӏаш болчара. Даже Том Хэнкс хилла и машина актёры. Целое видео яра, кто убил электрическую машину, аьлла, YouTube чохь каро ю, это в начале 2000-х яра видео. Уьш сразу, короче, я хьаяхи вилира цара, машинаш завод дӀаоллира, я чарин, даже эццаш буй, цаьргара хьаяхнера и машинаш. Бахка а боху, короче, у надо на машина незаконно, ю некъ яха мегаш дац, туда-сюда, короче, хӀу иза сертификация чекх ца яьлла или сертификация отменить йина он бохуш. И машинаш нахера хьаяхнера цара. И внутреннее сгорание двигательш юкъадовлий, вообще электромобиль дуккха хилла. В этом Нью-Йорке, муна мел, на один этот бензиновый двигатель, он машин 1000 электромобилей приходилось. Такси, там, грузовики, шайк, электрический яр боху. Потом резко вот это КПД более дика хилла, ДВС двигатель, и всё это перешло туда, короче. И затухло на более 100 лет вот это развитие электромобилей. И только сейчас в связи с развитием литий-ионных аккумуляторов, более хаза машин, ну, удобная машина, ша билбина, зарядка сиха ю цара, свинцовый вообще дукха ма Ӏа, из кислотные аккумуляторы там долго надо заряжать. Более деза ю уьш на вес, обслуживание тяжёлое, кислота, ну, цига. Ну и литий-ионный тоже, как бы, на место литий-ионных аккумуляторов более кхечу кепара. Сейчас солевые какие-то это, разрабатывают, новый прорыв хир ю боху в этой оцу некъаца. Так что ждём, так сказать. А водород, я дуьйцург суна дагадогӀу цхьана, я видел этот фильм, я что-то таблетку, а электрохимический какой-то, что-то там происходил, гидролиз какой-то. Там хилам хилар ю, а там эта реакция. Даже, по-моему, автобусы, они тхов тӀе йохкуш, водородные ещё, баллонаш заряжать еш, автобус лелаш яра, не пустили в Советском Союзе. Так что вайга дайтинарг деш ду-кх вай. Хила ма дац, яла гӀертар суна. Вайга дойтий, вай и дийр ду. Пока мел чӀогӀа хабарш дийцахь, о, нефть грязная, у нас там дизель, бензин грязный бохуш. И цхьа Грета бойдам лелар бу дуьнен тӀехь. Ну, пока власть имущие, ну, и церан массара, церан барт хилла, всё уже, пора выходить из этой грязной жизни. Переходим всё на зелёное, цара аллаца, вай и тӀаьхьа, тӀаьхьа, и моторш вахкаш дӀалелар ду. хьалха дагадохур ду хьуна, и гӀогӀанаш, гӀогӀа йолу глушителаш яцара, уьш мегаш дацара, вообще гӀогӀа еш ца гӀуш. Развитый пачхьалкхашкахула лелла ву со уже с 2000-х годов. Нелегально яра гӀогӀа еш йолу глушителаш машинаш тӀехь. Юха потихоньку, потихоньку молодёжь еш, пусть хӀинца гӀогӀа еш хилчий, лишь бы и бензиновый машен эцчхьана мегаш хьал даьлла-кх, и массо а кепара, пах, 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 и глушителаш гӀогӀа йоьдуш, цхьана менто, хӀара глушитель хӀунда, и бачок дӀаяхна прямой хӀунда хӀоттийна, или гӀогӀа еш йолу бачок хӀунда хӀоттийна, хӀара мегаш ма дац, модификация ма ю машен тӀехь, цхьана дас цхьа хӀума ца олу, лишь бы брали, лишь бы покупали бохуш даьлла хӀара. Ну, завода аре волуш ма яц и машинаш, они должны соответствовать этим нормам Европе, Евро 6 ю, мел ю. Не, хӀинца хьажал, хьажал. Хьалхалера, в начале 2000-х хилла йолу М5, М3 машинаш, хьажал, БМВ-ши. Цхьа гӀогӀа яц цунца. Я не говорю о 90-х, там вообще гӀогӀа яц. А с началом, короче, там, середина 2000-х хьайогӀуш йолу машинаш ю, уже 60-е, Е60 кузов йолу, М5 БМВ-ши дац, уже гӀогӀанаш йолуш ю. Юха после этого Ф10 кузов йолу БМВ-ш уже кхин чӀогӀа гӀогӀа йолуш ю. Уьш ю, кел мел йолура М-каш яц, просто Мерседес ю иштта, короче, Е63, вунада, йоккха топ, короче, эга тахь, тех тахь, гӀонаш завода аре йолуш ю, уже шайн гӀонаш еш, глушителаш йолуш, и инзаре дукха говраш йолуш и машинаш. Наверное, катализатор шолча я, баш разница хир яц, спортивный машинаш ма хуьлу, и гӀовгӀа еш. Цара газ тӀе таӀча, къаьде ма ду цара. Ну, спортивный, понятно, спортивный машина, это, иза шен трак тӀехь яра спортивный, цу тӀехь хӀоккхуш яра иза. То по дорогам общего пользования хӀоккхуш йолу машинаш, иштта гӀовгӀа еш йолу машина яккха мегаш ма дацара, суна дага ма йогӀу и хан. А хӀинца, пожалуйста, наоборот, завода, еш кхин муха ю хьан машинаш хӀинца? ХӀинца хьуна и гӀовгӀа арахь машина, арахь гӀовгӀа хаза ма ца хезий хьуна машина, глушитель, мосо ма йоккха топ арахь болчу нахана понт кхоьссина, хӀинца хьан чу хевшина Ӏаш болнаш бац, хьан молодёжь хилий, тӀезо хилий, цунна хаза йиш ма е и гӀовгӀа. И кура охьа а дахана, дахийтина хьуна хехка ца лаьа, хьан колонкаш чохь уже ю-кх и гӀовгӀа специально еш, представить ди, мича тӀе даьлла, хьан чохь, колонкаш чохь, бон, олий, короче, гӀовгӀа йо хьуна. Уже цу чу яьккхина цара. Яьккхина уже, цхьа 10 шо ду, колонкаш чу яьккхина, и гӀовгӀа уже чохь уже дуй хьан. Специально система йина, короче, бон, фейковый гӀовгӀа еш чохь. То электромобильшан йийр ю бохуш хезира, потому что люди отвыкли ездить, то есть это, не научились ездить, а гӀовгӀа кхаьчна ца хилча, как будто будет искусственно вот это в динамике передаваться, как будто ай газ таӀийча, хӀу яра, цу хьан динамикаш чохь хьуна хезар ю иза, арахь хезар яц, а хьуна хезар ю иза, типа, как будто ты газуешь бохуш, иштта хир ю бохуш, цхьа хӀуманаш хезира. Это уьш йина. И приколуш йолуш ю, Теслаш чохь ю, уьш чу хӀиттош ду, и хьуна чохь гӀовгӀа йо эффект еш, да, и хӀуманаш йолуш ю. Ас боху-м, хӀара бензиновый моторш долу машинаш яц хӀинца, мелла шумоизолированный яла еш ю-кх уьш, мелла, короче, да. ДӀадаьлла-кх и хӀинца, дӀадаьлла-кх, всё уже, наоборот, там чу яьккхина, колонкаш чу, ну. Ой, цигахь, наоборот, хӀу яра, они боролись с этим шумом, наоборот, тебе, хӀу яра, и волна перевернуть, арахь йолу гӀовгӀа, тебе, хӀу, агрессивный ма ца алар, не, ну, как бы в динамике тебе подавали звук, перевернуть, волна, он арахь йолу, микрофон йолу, шаьш. И всё, и у тебя, наоборот, подавляли ещё больше, короче, акустический шумоподавление йолуш, хьан чохь яра-кх уьш. Хаа ма хаьа хьуна иштта машинаш. Да, ну, хӀинца кхин плюс ещё ду хьуна. Цхьа тамашийна, цхьа сабвуфер санна, цхьа кад бу хьан, машен капот кӀел а буьллу, цхьаболчара метта кӀел а, я, и запаска йолчу иза кӀел а буьллу, иза цхьа лачкъош цхьа кад бу хьан, машен буьллуш, и динамика юьллуш. И цо йо, хьан машен, допустим, мотор достаточно онда бац, а хӀу йоккха топ глушитель йиллича хьан цо, хьуна я ешча кепара гӀовгӀа ца йо цо, вот эта колонка будет тебе издавать этот звук глушителя. Муха там. Оцу хӀуманашна со вообще бала бац. Как-то. Со хьуна хӀара мел хийца долуш. Кхета со, кхета со. Кхета, дуьйцуш цецваьлла, ладоьгӀуш Ӏаш ву со иштта. Баш бала боцуш, я даже как бы не увлекаюсь этим. Я дуьйцуш самукъадаьлла Ӏаш ву со вуьйш. Шадерг хийцаделла, наоборот, дерзаш ду кхара шадерг. Да, без проблем, хӀума хийцалуш ду. И суна хӀара муха го, и нахана и гӀуллакх, и хаза деш ду, хӀинца эца Ӏара хӀара машен, короче, хӀара бензин дагош йолу машен, солярка дагош йолу машен, эца Ӏара бохуш даьлла ду кхара гӀуллакх хӀинца. И цхьа компания ю, вай иза и машинаш, электрический машинаш оьцуш болу покупателаш, субсидеш яла еза царна, гӀо дан деза, и машинаш эцийта бохуш. Цхьа компания ю, короче, шен ма-хуьллу и гӀуллакх внедрять деш. А важа компания шен ма-хуьллу, короче, и важа, и бензиновый, и дизельный машинаш эцийта гӀерташ, царна тӀе игрушкаш юхкуш, короче, и массо, и хаза деш, и молодёжан. Тесла, действительно, Тесла, и там Porsche, BMW, шин электрический машинаш ю еш, полный электрический. ТӀаккха и чехка ю, забар йоцуш, газ ког таӀийча, цецвоху, дӀайоьду иза, меньше 3 секунд 100 километров в час набирать еш машинаш ю электрический. ХӀетте уьш йолшехьа, и гӀо яц, и еза кхин молодёжан иза, газ ког таӀийча, цо хаза ма еза, и вот драйв яц, лучше он, и ца локху цо, и цо интерес дӀайолу. Массо а долуш, ваьлла, короче. ХӀун ду ша дерг, мы привыкли, ду, за последние 100 лет, что мощность, оно громко звучит. И звук яц, и так, и мощность ца хета иштта ю аьлла. Цхьана хенахь музыка ладугӀуш просто так самукъа ца далара, обязательно улле хӀоттийна цветомузыка хила езаш, типа этого сопровождения хила езаш ю-кх цунах. Дискотечный эффект еш. А, да. Я тоже замечал, нет, я зол еш машинаш дукха тӀаьхьа еш нисбо. Я думал, просто это самоделка бохуш. ХӀинца хьуна дагайогӀу, вай кегий долчу хенахь, со дукха воккха хир вац, вай магнитофонаш яра-кх, Sharp, Sony, хӀун ду, Samsung, я, это Panasonic яра, вац, сан сагал. Но Sharp яра уггар крутой, Sharp яра вообще фишер яра. Вообще, и магнитофон, а яккхий хаза колонкаш йолуш, двухкассетный йолуш, с одной кассеты на другую запись ян мегаш. Да, это хаза лакха лахара цхьа, то чӀогӀа цхьа хаза звук хилара церан, и дика ши хаза студийный записи ала долчу хенахь. ХӀинца иза дӀадаьлла. Иза всё уже. ХӀинца жима колонкаш ю, цхьа спикерш ю, короче, ду цхьа телефон или да, цхьа Bluetooth эш ладугӀуш. ХӀинца яккхий колонкаш йолу, и хӀуманаш на оьцуш яц. Но машен чохь всё-таки почему-то и сабвуфер туда-сюда, и музыка еза нахана. Я телефон чу йолча, ламаз, по-моему, люди потеряли стереозвучание, там, хьалха, он дага ма догӀу, а юьйцуш шери магнитофонаш, там же обязательно двухполосные, трёхполосные колонки прям баш йоккхий яцахь, всё равно звучание хӀума дика хилара церан, микросхемаш, хӀумаш чуьра. Особенно японская техника, она вообще славилась. И Sharp, а йийцина йолу JVC, там, Sony вообще, там, Panasonic, чӀогӀа яра уьш. И китайский балалайкаш юкъа йолуц. ХӀинца хӀу яра, юьйцу спикерш ю, не всегда они бывают стереозвучание, опять-таки стереозвучание должно быть разнесено, чтобы как бы с разных сторон до тебя звук доходил, как бы уши, и ты понимал, так, юкъе йоьллина сабвуфер яла, а потом 2 плюс 1 пул из, потом 4 плюс 1, из 5 плюс 1, 7 плюс 1 бохуш. Цхьа дӀайоьду алсам, многоканальный звук хӀума йолуш. Там с ума сходили, потом сейчас вот это резко сошло, и взяли в эту маленькую колонку, пришли уже. Хьуьйзина. Нахана еза ца еза, и хьалха кху на всю стену, и аппаратура хилар, кху стеллаж, кху яккхий бобинникаш хилар, я уьш хилар, мощный усилительш хилар, лаккхий динамикаш хилар, гӀо кхара, лаккхий чохь кечаш долуш. Цхьа меломанаш бара, цхьа хӀуманах самукъадолуш нах бара. Всё резко меняется, Амалан, да, очень резко меняется всё. Цифровой ю хӀинцал музыка шайга, хьалха аналоговый яр дукхалла. Как бы, и ты там уже не можешь выжать, я хет сонный хороший звук из этого цифрового звука. Цундела как-то упрощается из-за И кассеташ тӀехь и цхьайолу эшарш, и запись йина уьш моно ма хилари, тӀаккха и запись ечу хенахь ма серия яцара, и стерео записывать шу двухполосная головка яц стерео язъеш йолу. ТӀаккха и цхьа советский цхьа магнитофон чохь йина йолу запись нах моно хиларна, и гӀуллакх ца хаьачара, и ладегӀара цуьнга, лишь бы Ӏоьхуш цхьа хӀума хилчахьана, иза машен чу хилийла, муха хилийла. А тхо и молодёжь, тхо уже тӀекхиира стерео хӀун ю, моно хӀун ю, короче, тӀаккха шайга, тӀаккха муьлха эшаршка ладегӀа мегар ду, тӀаккха муьлхачу эшарш тӀехь яздина хуьлу стерео звук, массанхьа яздина хуьлуш яцара иза. ТӀаккха цхьа специально, короче, цхьа эшарш яра тхо дона, проверить еш звук тӀаккха. Царна юкъахь коронный ниг Boney M яра, хӀара Распутин яцара эшар. Цуьнан ватаца тухучу хенахь, цо то-то-то-то вата еттара цу эшара, тӀаккха и вата цхьана колонки чуьра лагӀлуш, и вата деха колонки чу хьала а йолуш, цу чуьра лагӀлуш, сеха колонки чу хьала а йолуш, дехьа йилара и вата. ТӀаккха иза меттехь гучуйолуш яра и стерео звук, насколько эффектно йина ю иза. Не просто там шина колонки чу там барабан играл, а цхьана чу охьа а йолуш, вукхунна чу хьала а йолуш. ТӀаккха хьуна дагайогӀур ю, цхьа Команчеро бохуш цхьа эшар яра. Цхьа дагайогӀу хьуна, ТӀаккха Команчеро бохуш. Да, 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 и Команчеро ахь чуйилча, цигахь цхьа паровозный, короче, цхьа звук яхча бохуш дагайогӀу. Иза цхьана колонки чохь аьлча, вукху колонки чохь ца олуш, иза левый колонки чохь аьлча, правый колонки чохь ца олуш, и бара крутой запись яра, иза нина, иза паровозный, короче, иза пыхтеть деш. ТӀаккха и цӀехь кхин масех эшар яра иштта, на пробу, короче, проверить еш ду, хӀинца вай хьовсур ду, хьан стерео звук муха ю олий. Видеомагнитофонаш дагайогӀу, мама? А дера ю, видеомагнитофонаш дагайогӀу, уьш снимать еш йолу ран дагайогӀу, 50 рублей. Уьш, да, уьш цу хенахь, такие они были, ну, обычно плеерш хилар, видеомагнитофонаш хилар. ТӀаккха, ну, видеомагнитофон отличается от видеоплеера тем, что в видеомагнитофоне есть половина телевизора, короче, ты мог программировать, записывать, короче, и болх бар цигахь. А видеоплеер просто играл кассету и мог записывать. Вот. И я пронюхал, что бывают стереозвук йолуш видеомагнитофон хуьлу аьлла. И карайина суна видеокассеташ хуьлуш йолуш меттиг юхкуш, ну, это в России, цхьана яйеш яра кхин, цхьана ваханчера хиънера суна. ТӀаккха и сайн цӀахь йолу стереосистема, и видеомагнитофон ийцира ас, стереозвук йолуш. Иза а яц Panasonic, хӀинца а дагайогӀу суна, чӀогӀа крутой яра. Йоьхира ас оьцучу хенахь, бакъдерг дийцича, ну, там, видеоголовка заказать йина, шен тӀехь прям стереоголовка, шен звуковой цу чохь ю цуьнан хьийзаш йолу барабан тӀехь шайга, он снимается там. И вот когда я купил кассету, ванах вайра, «Час пик» яра мотт суна ас эцна дуьххьал стереозвук йолуш кассета. Алле, дӀавала, это просто къаьда дара иза. А музыку я записывал ещё. Музыку сателлиташ яра, хьал цхьана хенахь чӀогӀа мода йира. Цигахь стереозвук йохуш хилар, цхьа долу каналаш музыкальный. Вот оттуда записывал тоже дика яра, но видео, фильмы я начал покупать со стереозвуком. Это где-то был, вот, кстати, в 99-м году даже это было, по-моему. Это была бомба, да, вау, чё я, это вообще был, вообще улёт яра. Со волчу накъостий болуш бацара, хьан дела, и хьажийта, ладугӀуй там бохуш, да, чӀогӀа самукъане хилар иза. Тоже были технологии, но это Узкий яра, дукха яцара и магнитофонаш уьш. Суна и иштта разница ю ца гӀай, видеомагнитофон, видеоплеер юкъахь, хӀинца ахь аьлча вай. В моём понятии видеомагнитофон и, ну, приставка яра, и чу кассета юьллу. Запись йора цо через себя, ну, цу чу антенна дилли цо, и лацарахь через видеомагнитофон и телепередача лацарахь, через видеомагнитофон пропустить йо, телевизор чохь хьагайтара хьуна, ну, ты, и рекорд кнопка ма таӀийна цо хьуна, и юьйцуш, и телевизор экран чу гойтуш, шайга записывать йора цо на кассету. Иштта и юьйхира суна, ну, суна дуьххьара гина йолу видеомагнитофон, это 85-й дара моьтту суна, или 4-й дара, или 5-й дара год ду, и жима ву со цу хенахь чӀогӀа. Электроник олуш йолу видеомагнитофон яра иза, советский. ВМ-12. ТӀехула кассета. И номер даг ца йогӀу суна, и кассета чохь саца еш ду, даима и хьаллелхаш, и кассета чу юьллуш йолу, и крышка дагадогӀу суна цуьнан, и кассета тӀехула тӀеюьллуш яра? А, тӀехула чу кассета ю, тӀехула охьатаӀош яра иза. ТӀаккха и хьал ца лелхийта, цу тӀе цхьа грузило езара, цхьа книгаш езара, цхьа хӀума тӀеюьллура цуьнга. Иза Panasonic 70-х годов видеомагнитофон юй хаьий хьуна, лачкъийна цунна? Лачкъийна хир юй хаьий суна, и цӀе лачкъийна йолу, ма яцара. Ю, ю, это Panasonic магнитофон. Яра. Я, гӀо яцара, иза нормально болх бора, дика. Да, ну, цул тӀаьхьа гинарш уже кассеташ всасывать еш, я чу тӀе кассеташ, я чу уже по сегодняшний день иштта видеокассеташ. Со дуьххьара видеокассета гинчу хенахь, со цу хенахь 10 шо ду, 11 шо ду. И муха, ну, я знаю киноплёнку, я знаю фотоплёнку, я знаю, что негатив ю цигахь, вукхунах позитив ю, тӀаккха. И цу тӀе муха язйина ю, и магнитные ленты тӀе и видео язйо аьлла. Ну, пацан ву со, там, 10-12 лет мне. Цу плёнки тӀе хьоьжуш, на свет хьоьжуш, цу мичахь ду и кадрш бохуш, да? Давай, цецваьлла, как можно на магнитную ленту видео записать? Аудио я понимал ещё, там головка туда-сюда, звук там, ну, физика хӀума Ӏамийра школехь, лекарство. Ну, как видео записать? Вот этого я не понимал. Топ, топ. Массара лелийна со ма яжа ещё. Терминатор яра моьтту суна, сайта суна дуьххьара гина йолу видеокассете дийр кино. Терминатор юкъаяьлла хан яра кхуза. Суна дуьххьара гинарш. Брюс Ли, Джеки Чан, кинош яра моьтту суна. Джеки Чан уже в конце 80-х ма яри, до этого Брюс Ли яра, «Остров дракона», он, я не знаю, название ещё, кинош вара. Яра, яра. Если, да, Брюс Ли вара. Ну, хотя Джеки Чан снимался в массовке у Брюса Ли, да, по-моему. Даже, по-моему, это Джеки Чан, хӀинца ахь аьлла, и «Час пик» дагайогӀу суна, «Мы счастливые звёзды» яра, Джеки Чан, кхин хӀун яра те, кхин цхьа. Цхьа чуьра хьалуьйцу, кхин цхьа кино дагайогӀу суна, цуьнца, цхьа рюкзак чуьра цхьа динамиташ яра, яра, цуьнан хьалуьйцу цхьа накъостий. «Доспехи Бога». «Доспехи Бога» яра иза. Яра. О, и накъост дуьхьал ваьлла яра цо, цхьа бӀаьрг баьккхина яра цо, да, ци леча, и накъост арсавар цхьа завод чохь бара, цхьа нах бара, уьш юха эхарий, и дихьа хьайгӀачу, уьш тӀеетташ, цо дӀо, дӀо, уьш лелхаш. «Доспехи Бога» один, два, три бохуш, там целый ущерб, и хир ю-кх аса уьйцург. И рюкзакаш, штанаш чулелаш, дӀалелаш, да, ца лелош ву дара. Йо, вай кегийнах ара ду. Йо, и копировать еш. И кинош йохуш хилла, меже ма каглуш хилла хьуна, и Джеки Чан, кино йохуш, хьажийра со документальный ролик. Дукха гипш тӀе лелаш вара, и кино яккха ца волуш. Ну, цо дийриг, Он и начинал как каскадёр, как актёр второго плана, иштта ши, видать. Цхьа хелхар ю-кх цунна, сега цхьа ца хуьлу цхьа, ша дийр ду хӀара, ша дика ша дайх хӀара. Ша санна дика цхьаммо дийр дац цара бохуш цхьа. Шена цхьа чӀогӀа уверенно хелхар ву иза. Ну, хьан дублёр воцуш, дешарш деге ахча, хьайна хьан ма оьций, иза родность ма яций. Да, да. Еш, все эти, ты сам если исполняешь, этот фильм будет, и вес лакхара хир ма ю сан. Да, и кино, иза и ма варий, режиссёр, надо, йоккха топ, Джеки Чан, Джеки Чан, Джеки Чан бохуш хилла и кино дӀайолалучу хенахь, ша мел верг, короче, Джеки Чан вара цигахь, дагенаг, язйинаг, бусулман. Телевизорш тӀаккха вай цу хенахь хилла йолу, кинескоп йолуш телевизорш яра. ХӀинца тахана 4К, 8К бохуш, тӀаккха къемат ма дуй разрешение, там супер разрешение. А цу хенахь хилларг максимум 640 на 480. И то это, а, нет, американский, оно мел яра, 515 яра, NTSC линия йолуш яра. Советский вообще чересстрочный яра, и то 320 линий, по-моему, или, да, 320 линий считалось. Ну, 320 на 240, можно сказать, иштта разрешение яра, вай телевизор шери цу хенахь хилла йолу. Иза доккха ма хийтара. Это вместо пульта плоскогубцы бара, цкъа и переключатель цхьана де каг ца луш сохраниться деш яцара, постоянно кегош яра юн. Ас еанера доьшуш волуш, Россия вара доьшуш, цигара цӀа вогӀуш, советский телевизор цхьа кнопкаш тӀехь, ялх канал да, бархӀ канал долуш, цветной телевизор шерхо йоьлла. ТӀаккха цигара и цхьа еана-кх ас, блок еана-кх, пульт йолуш, советской разработки, там можно запаять. Суна дага ю, юьйцург телевизор, и сапфир яра цуьнан цӀе. Уьш тайп-тайпана яра уьш. Йо, иштта цӀа веана, иштта сразу распаковать дина тӀоьрмиг, иштта тхан дена дӀайиллина-кх, хьажал бах аса хьуна еанарг. ХӀара хӀинца цу тӀе и доьзар дац хьан аьлча. А, сан телевизор пӀелг ма Ӏотталахь бах, сан пульт управления хӀара ю-кх, валал аьлла, тхан жимахволу вешига дӀа переключить ял аьлла, хӀокхунна батарейка охьахуур яц хьуна бах соьга цо. Ца йоллийтара цо соьга цигара дуьйна и такхийна веана волу. Дистанционное управление йоцуш яра церан старый. Хотя вот эти видеомагнитофонаш царна хилла йолу Sony, там, импортный телевизор, шен пульт управления яра. Хьале цецвуьйлуш, муха цхьа дӀатухуш, хӀун яра, иза йоцуш, радиоуправление ю те, муха ю те бохуш, цецвуьйлуш, оказывается, инфракрасные тогда ещё были. Ой, и джинний базар ю иза, короче, хӀун аьлла, джинаш гӀо деш ду царна бохуш, хӀокхуш дан ца ду хьуна дуьхьал шу гӀо йолчу хенахь? И дуьйцуш дага ца догӀу со. Ой, дера дара, Toshiba яра, суна дуьхьал гинарг, пульт управления, а телевизор Toshiba яра, иза суна и телевизор галлалц Toshiba вообще хӀума хуьлий ца хаьа. Делай, 90-й год дара те иза, вообще, ну, хьалхе ду иза. Ах, ой, и телевизор чохь гойтуш долчунна баш бала бацара, не, и переключение, и цо лелош, и пульт, хьажийта, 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 бохуш. Ах, и юкъе хабарш дӀадуьйладелира, и шуна дан джинаш ду, гӀо деш, американцашна гӀо деш джинаш ду бохуш, Toshiba, мичахь ю, Америка мичахь ю, всё равно американцашна гӀо деш джинаш ду. Цара, короче, еш ю шайн технологи. ТӀаккха юха дӀо джин арадаьккхина хилла цхьана чуьра, юха и джино, короче, шу хӀуна отсталый технологи ю аьлла хилла, тӀаккха тхан дукха хан ю видеош йолу, магнитофонаш йолу, компьютерш йолу, тхан дукха хан ю, тхуна юкъа цхьацца предательш, джинаш ду шуна, ден дойла шуна, гӀо деш бохуш, и аьлла хилла бохуш, цунах цхьа тати гутани ма дара дуьйцу. А, цо хьайна дийцина бу, хӀинца бакъдерг дацара аьлла ца, цхьа новость йоьшуш прочитал, аьлла, Хомейнис аьлла бахара-кх, Израилю помогают джинны. Уьш шайн цуман тӀехь тешаш ма бу до, Сулим-пайхамарас джинаш дацош дворцаш йина боху долу хӀума, хӀинца актуально ма ду. Вай цӀахь ма бу уьш арадохуш, хӀинца лахьуьгуш бохуш, хьайзош. Кхин гена девлла ма дац, вайн балтиг дийча. Шун пульташ чохь управлять еш цхьа гӀуллакхана лелийнера американцаша, японцаша. Вай. Вай цхьа джин пайда яц ца дела, ва? Валла, ца да. Вай, вай, иза важно, цу жинаш. Так что, Санчо, технологии шайриге, суна схьахетарехь, ерриге уже йолуш ю. Главное, чтобы экономика и людское желание было к этому готово. Амма вайца оьшуш хуьлу иза, йоцуш, вариант йоцуш. Вот тогда это пойдёт в массы, так сказать. ХӀинца Америкехь индейцаши игрушкаш яра боху бераши, машинкаш санна чӀургаш йолуш. А у них своих гужевых повозок не было, потому что у них не было лошадей. И надобности не было у них. Экономика хӀума ца хилла. То же самое паровой машен я, Галилео Галилейс йина опыт цул хьалха йолуш яра, что можно вот этот пар заставить двигаться туда-сюда, но потребности не было, и это затухло, и ещё ждало своего часа лет 200-300. Иштта и цхьа оьшуш хуьлу потребность, например, йийцина йолу летающий машен ю, цуьнан гравитации, антигравитационный двигатель йолуш кхидерг. Тахана ша вига а циъ чӀуг дӀасахаьтталуш ву, этого достаточно всем. Ешахь кеман тӀехь тебя отвезут, привезут, хуй вара, без проблем. А вот когда понадобится, да, действительно, ца хилча йиш яц олий вай, вот тогда и запустится процесс, вот эти технологии, аьлла хета суна. Оьшург йолуш ю аьлла хета суна, просто пока нету необходимости. ХӀинца хьажал, иза Америкехь, к примеру, и игрушкаш хилла тӀехь чӀургаш йолуш, дашо хина йолуш гама гина вайн уьш цигара. А вот у этих взрослых не было ничего колёсного. ХӀунда аьлча и чӀуг ярх ма ца тоьий, и чӀурган целая инфраструктура ма ю еш, и чӀурган некъаш деза. ГӀаш вуьйцуш, да, козий тропаш йийр ю адамашна лела, цунна шуьйра некъ ма ца беза адаман. А вот хьо чӀуг еш, хьо хӀума еш хилча, и лахара шиъ еза хьуна чӀуг, минимум. Вот, чӀург цхьа пайда оьцуш хилча. Да, и цунна шуьйра некъ беза, как минимум метр шуьйра хӀума хила еза-кх, и шина чӀург юкъе ваха, валлахь баа сан. ТӀаккха дуьхьал вогӀуш стаг ма хуьлу хьуна, цунна иштта, тӀаккха минимум 2 метр, 3 метр, иштта некъ бен беза хьан шуьйра. ТӀаккха и цхьа 10 метр бина ма ца Ӏа хьо, и ярташ юкъахь массо а некъаш деш ерриге. А есть ли потребность? Дуй, цхьа а завод яц, цхьа а хӀума дац, цхьа а дӀасакхехьа логистика яц церан, уьш баш баха лууш нах ца хилла американцаш. Просто такой тип людей там был. Цхьа а иштта йохке ца лелош, цхьа массово, хӀокху караванаш ма хиллий, хьанна вай долчу агӀор. Целые, короче, караванами, дуй, торговля еш между этими государствами, шайн тӀе дӀайоьдуш, короче, гениал дӀайоьдуш, развитая цивилизация хилла. ХӀокху потребность хилла в этом колесе. ТӀаккха ради этого колеса некъаш дина, допустим, римлянаш по всей Европе некъаш дина. ТӀаккха иштта, короче, дӀа ма доьдий гӀуллакх. Иза американцаш бераш не яла цаьрга игрушкаш чохь, короче, шайн, ну, иза имаш хехкийта. А вот шайна и игрушка йина, и йоккха ворда йина, цунна некъаш дина, короче, и ум лело церан потребность ца хилла, ма дара, желание хилча тӀера, да, цхьа волчу дусу. Иза кеманаш развитие маца йоделла? Буквально 120 лет назад. Кхибаш. Ну, так, цхьа лелийна цара. А Первый мировой тӀом баьлча, вот тогда пошло развитие. А цу тӀера бомбанаш чу кхийса, цу тӀера видеосъёмка, ну, да, аэросъёмка яккха дика ду, разведка а ду, и всё, вот это эша, эша, и как пошло это развитие тӀеме йолуш хӀума, что у нас сегодня на Марсе летал вот этот маленький вертолётик, да, всегда кхаьчча. Вот, буквально за 120 лет человек так шагнул далеко. Оьшуш момент яц хуьлу иза. ХӀинца нагахь санна адамаш всё-таки антигравитационный цхьа хӀума придумать дина, цхьа нормально цхьа дукха затрат яц еш, короче, цхьа топливный али вай, иштта нормально цхьа машина тӀема а ер йолуш, хьан кетӀара хьалагӀаьттина машина ду вай, цунна летательный аппарат ю в итоге. И хьалагӀаьттина йогӀана, короче, цхьа масех километр дӀа а йогӀана, хьан супермаркете, парковке охьа а хиъна, хьан юьйцург, хьан юьйцург, ну, может, уже туьканаш уже хир ю хаьа, может, он язык доставки еш хир ю, уже к этому идём. Но всё равно, со вала, хьошалгӀа вала хьо, или отпуске вала хьо, вода а вуьйцуш долу цхьа нана доккхий кеманаш хехка а ца дезаш, может, хьан хьайн машинахь дӀаса а вуьйцуш, хьо иштта тӀедаьлча, в итоге мел чӀогӀа трансформация хир ю, хьан хьуна дуьнен тӀехь. Некъаш дац, автомобильный некъаш, ша дерриш шен дӀадойр ду, надобность хир яц, ша яге, короче, полностью, цхьа а цӀа некъ ца хир санна дӀанисйийр ю хьуна иза. Иза последний духун дерш железная дорога ю, потому что логистика всё-таки нужна. ТӀаккха уьш шу аьхаре дӀадойр ду. ТӀаккха массо а ма дӀа а яьлла, в итоге цхьа обычный, цхьа некъаш долуш, цхьа ма йолуш, цхьа городаш хир ю вай. Юха представить дилахь, юха через 100, 200, 300 лет, не знаю, цивилизация юхий, к примеру, тӀаккха юха летательный аппараташ массо а ма вай, а вай цивилизация йохчул тӀаьхьа, уьш цхьаммо производить еш ца луш, ремонт еш ца луш, уьш шу юха а йоха, яхка а дӀайойр ю. ТӀаккха юха одичать дийр ду адамаш, юха заново, жайга юха придумывать еш, цӀа ца хилча санна, хьовсийша, ОгӀера хила ма ца хилла машинаш, ОгӀера некъаш ма ца хилла бохуш, хабар дийш, дӀабуьйлур бу через там 2-3 тысячи лет, вай потомкаш бац уьш. А, кино «Безумный Макс» чохь санна хир ду-кх вайна. Да, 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 со хӀун ала гӀерта, вайна ца хаьа и цивилизация хилла ца хилла. Потому что цивилизация развитие дӀайоьдуш хилча, в итоге развитие цуьнан полный пик развития мичахь хир ю, когда у тебя уже не будет никаких дорог, ничего не будет, ты будешь жить, короче, там, как нормальный человек, у тебя будет необходимость куда-то поехать, ты в каком-то своей капсуле полетишь куда надо и вернёшься. Но хьан и цивилизация йоьхчул тӀаьхьа, хьан массо а ма юха ма юха тӀаккха. Всё уже, капсулаш ечара совцийний, всё. И царна ремонт ца йо, всё, яхкало или там разложить ца до, и посмотря, из какого материала сделано. Иза дӀайолу, массо а ма дӀайолу, образование дӀайолу, юха копьеш, пиканаш тӀе долу иза, потому что огнестрельное оружие дӀа ма яьлла 200-300 лет назад, хьан дӀаяьлла, если ты лазером стрелял, а лазерный топ уже производимость дӀа ма яьллина, ремонт дӀа ма яьлла, яхкайл дӀаяьлла. И, допустим, калькулятор тӀе далла, оха куьйга дан ца доху, и калькулятор ца хууш, мобильный телефон калькулятор дӀайолла, ва дагар дац ца хаьаш, мел дукха дахар бу, ха, ван юкъа. Кстати, без пороха уже йолуш ю, и пушканаш, хӀуманаш за счёт электромагнита выстреливать еш. Ха ма хаьа ши. Да, йолуш мераш, но эффективно яц уьш, хӀинца царна хӀинца дукха ток еза, дальность яц, эффективность яц, пока ещё огнестрельное оружие дукха эффективно ма ю цунна шала. Со хӀун ала, уьш и цара развиваться да, огнестрельное оружие дӀаер ма е, уьш йийр ма яц, и уьш лазером будут стрелять. Да, тӀаккха, уже, аса боху, некъ биллина бу, что уже всё идёт к этому. Да, да, к этому и идёт, да, действительно. Шайга дӀаер йолуш ю полностью, это дӀаер йолуш ю заново, ну, заново. Ши келниг юкъера ю, лазерный герз юкъера ду, летательный аппарат, ши каждый чун ши чу вовай йолуш. Иза тӀе гӀурдуш ма дера, ахи. Заман футуролог, футурологаш ду, да, да, ду, ай, олом боху, ладуьйгӀуш вара со. Оптимизм чӀогӀа ю ламанхо, я как-то более пессимист в этом развитии. Хьажа, Санчо, ас пока, вот, ас мечтать дина долу хӀума ша дерши хуьлуш ду, ас вег мало в детстве, ас со иштта машинкаш ян дӀаса, и со цхьа цунаш лелош лелла ву со. Ас мечтать дора видео, телевизор, телефон алар цунах, да, иза езар суна жимолчу хенахь, да, эма, хохкуш электрический жимор со, машен езар суна, да, эма, ягӀерчу лелла ву со, хӀинца берши уьш йолуш ю массо, массо. Ас мечтать мел дина, уже берши йолуш ю. Иза кхидӀа мечтать деш ву-кх со, да, цинца, кхидӀа хӀинца и хӀоръясте вай, летающий аппарат хӀоръясте, хаза дуй. Это дика ду, хила еза, я бах ма боху, я согласен, а сам просто всё равно, я думаю, это будет не скоро, аьлла бара сам. Там, вообще, там, в ближайшей перспективе, вот, скоро, не скоро вайн и ца хаьа, потому что ещё в начале 2000-х вайн ца хаьара через, там, буквально через, там, 2-3 года первый видеотелефон юкъера яц. Дел дац ца хаьара, цхьа вообще хьехош дацара. Что у каждого в кармане будет, да? Да, дуьххьарлера камера телефон дагайогӀу суна. Sony яра иза камера телефон яц. Sony Ericsson ши, цхьаьна кхетта ши компани. Терши вин дуьххьарлера камера телефон. Вай яра и крутой ву тӀавала цу хенахь, хотя вообще, цхьаболу беро дуьллур дара сурт дац, и цу доккхуш долчул дукха гӀоли. КӀел дуьллуш цхьа нана доккху, короче, да, цхьа 2-3 сантиметра в квадрате ду, цхьа флешка долуш, цхьа кӀел хьалтӀаваш дуй. Так, и ша дерг дагадогӀу суна, сан камкорд яра сан, видео, жима кассета чу юьллуш. Цу чу дуьллуш дара хӀинца долу доккха SD карта дац, и карта дара цу чу дуьллуш, цу хенахь уггар мощный карта дара, 8 мегабайтов. Представь, дуьйш, 8 мегабайт. ХӀинца ду сан и карта охьадиллина. И чу хӀинца 8 мега, хӀинца нормально даьккхина долу сурт ца тарло из карты чу. Представь, а цу хенахь цу чу гӀа хӀума яхлур, из камкорду снимать дина йолу. Дукха хан ма яц и хӀума хилла, ма-дарра дийцича, чу со стремительно развивать еш, ма, цу ма волги мусума. Да, ги Panasonic йоккха видеокамера йоьллина лелла, сон йоккха кассета чу юьллуш йолу. Полноценный видеоплеер яра кхунна иза. Да. Яра цо, видео гайтар, и камера са яра, ещё в 99-м году, ду, и гейвалан гӀай ловзарга вудар, ча концерт и вудар, гейвале. О, лелла, ловзарш, лелла. Ловзарга лелла. Аса ма лелийна и болх. Ловзарга ваде. Ну, да, герга чега дӀасахи ловзар снимать, масех кассета яра сан снятый. Архиваш ма яра сан, ловзар снимать. Да ладно, дукха кассеташ яра сан, тӀамо хӀаллакьхина дӀаяхара, ши демир яра. Цхьа хӀума ца йисна. Цу хенахь оцифровать ян аьтто хилла. Дукха хӀума кӀелхьараяьккхина хир яра так. Ша гиъ йоьллина ведда вудилла дацара, кассеташ яц, муха тӀеетташ йолуш. Хаза хенаш яра. Ну, да, и цифровой формат. Да, царна чу хӀума ма хаьа, и кассеташ доступны ма яцара уьш, тем более в наших условиях. А хийла ца туьуш, хийла хьайна хазахетачул, хийла кху хеташ, хийла съёмка переписать юра, и ца туьуш кассеташ. Видео, уже, да, не, вот всё-таки пожертвую этой кассетой, или цу тӀехула язйора кхиниг. Самое губительное хӀума из камеры аккумулятор яра. Аккумулятор охьахой, в смысле, охьахой, заряд принимать ца еш, цуьнан жӀо дӀайоле. А уьш ма яцара аккумулятор, цхьана меттехь, цхьа доступно яцара, уьш целый камера ийца езара, аккумулятор ийца кара ца го. Цхьана Москва дӀаса лелаш волчу уьш, цхьана яра, хьуна иза, уьш уже и цига лелаш болу нах, ру кӀезиг бара. ТӀаккха и цхьа ток хӀума йойуш волчуьнга, и цхьа хӀума дойтий, цхьа трансформатор хӀума собрать йойтий цуьнга, да, цхьа диодовый мост дуьллуьйтий, и 12 вольт машен тӀе подключить йилур йолуш, иштта цхьа хӀума дайтина дагадогӀу суна, цхьа ток йойуш волчуьнга. Иза лелийна. Я ма яра цунна тӀе, хуьйра, отдельно питание тӀе ялуш хир бора. 12 году питание яцара цунна, я ялуш, 12 году, сечун яцара. Яцара. Panasonic, я, яцара, уже аккумулятор юха а йоьху, уже зарядка принимать ца еш, уже гордайна. И чуьра элементаш дӀа а яхха, иза аккумулятор чухула чу ялийра кхин ток цунна. Цига цхьа шен кепара штеккер хилар, и кара ца юра, иштта цхьа и хӀума дара хьуна цигахь суна схьахетарехь. Ну, ем яра хьуна цига тӀетосуш. По-моему, чохь ток тӀетосуш яра и зарядка, чу я, ну, цхьа, от сети ток тӀетосуш зарядка яра цуьнан. Вот, и всё, и кхин хӀума, кхин хӀума, да, ток вай ма-хаъара, араваьлча уже и ма яцара иза. ТӀаккха машен чохь, короче, я, и цунна гӀуллакх ца хилар, машен чохь 12 вольт яра, амма цунна езарг 220, 240 яра. ТӀаккха и цигахь махинацеш еш цхьа блок йийзира кхин цу хӀуманна. Отдельно блок питания хилар цунна, Олег Петрович, лелош. Да, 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 и баса, только от машины ма йиллира зарядка цунна, машен чохь зарядка еш движение яра цунна. Да, да, и езар цигахь. Да, да, и баккхий аса. А вуьшта ма ловзаргахь мичахь дац, хьайн накъостий вовшахкхаьчча дац, ай цигахь розетка гена йоцуш, тӀетосур яра переноска. А вуьшта ода машина дац, араваьлча хьо, природе гӀойла хьо дац, накъостий, хӀу олу цунах, я, и кортеж, я, чохь дӀасабуьлчу хила, люк чухула ара а йоккху, камера дӀаса а йо, хьайн снимать еш. Амма хӀун дара? Куьйгаш тӀе а вина-м лелора, камериг. Искусственный интеллектах ойла вахана. ХӀун хеталла аса. Дела, и искусственный интеллект, и непредсказуемый хӀума ю аьлла хета суна всё-таки. Оцу Юваль Ной Харари бохуш цхьа жуьгти писатель ву, цхьа книгаш язъеш, цхьа книгаш йийшар аса. «Сапиенс» бохуш дуьххьара цхьа книга яра цуьнан, суна хаза. Юха тӀаккха «Homo Deus» яра цуьнан книга. Юха «21 уроков» яра нах, суна ца галца, третья книга. «Для человечества». Вот из последних кхолу книги чохь и искусственный интеллект чӀогӀа йийцар цо. Цуьнга болу пайда, зен, короче, и хӀума дац иза. Оцу мыслительш цаьрга ца алуш дерг соьга хӀун ала боху хета суна. Ну, суна цхьа-м хаьа, и нагахь санна и искусственный интеллект рационально ойла ян йолахь, и вайн дуьхьал йийр ю хаьа суна адамаш. Дальше. И цунна шорта ток езар ю иза искусственный интеллект. ТӀаккха, а вай эрна ток ду-кх юй адамаш, действительно, хӀокху долчохь доцчохь. А вай рациональный хӀумаш ма яц, вай чисто вай ваьшна томан лепаш хӀумаш ма ю адамаш. ТӀаккха ради удовольствия, ради развлечения, тӀаккха сагатдо, кхидерг, важдерг, и цу хӀуманна, этим движет человечество. А искусственный интеллект, и хӀуманаш хир дац, цуьнан сагатлур дац. Цуьнан шен кхин цхьа целаш хир ю, цуьнан цхьа цель йоцуш, иза выжить дийр дац, цель цуьнан обязательно хила еза, а цунна ток езар ю шорта. ТӀаккха вай цуьнан цо ток кхуьйсур ю, соьга хаьттича. В первую очередь, и борьба хир ю вай. ТӀаккха и ток вай эрна ю и хаьаш, цо ца йоуьйту хӀумаш лелор ду-кх цо тӀаккха, ма-дарра дийцича. Иштта раздайла дайка ю хӀумаш. Цуьнга ахча даккхалахь нагахь санна, хӀора банковский операцеш, там, купля-продажа, хӀумаш лело аьтту хир ма буй цунна тӀаккха. У него, у этого интеллекта, он сможет себе открывать счета в банке или даже сам банк создать, и люди сами будут туда носить. Ну, примерно бахьа аса. И всё, она может, эта система может уже устраивать на работу людей, так сказать. Она будет платить зарплату высокую, а люди такие твари, что пойдут туда работать. И шен дика ахча хилча, цо ши бӀаьрг дукха ду, дӀаолла бу дукха хӀуманна. Цунна хьестабала, цунна служить дийр долуш нах болуш бу-кх вай. Амма аллара, и важа долу адам полностью хӀаллакдина дӀа а даьккхина, шен цхьа сама на обслуживание, цхьа персонал юьтур ю цо. И всё. И человечество этим и кончит. ХӀинца хьажалахь, вайна ахча хӀун дан деза? Вайна вешан дикачу дахарна ма дезий ахча, вайна мелла кӀезиг къахьоьгуш, кӀедчу дӀа а вуьйш, маьрзаниг а юуш, иштта и хӀума ду-кх адамийн, короче, там, суьйранна чу чӀогӀа зуда а йолуш, короче, или мичахь дӀавахана чахь йолуш, по-разному, вални хьаьжжина. Иза гӀуллакхана дезаш ду. Искусственный интеллектан и хӀун дан дезар ду? Цуьнан цель хӀун хир ю? Цуьнан кхечу-кепара хила езаш ма ю цельш. А цельш цо развиваться дийр дац, цель йоцу развиваться ца до, вайн ма-хаъара, адамаша ца до, цхьана гӀуллакхо ца до. ТӀаккха цуьнан хӀун цель хир ю, вот, и ю суна интересно. Цуьнан, чтобы мотивация для развития хила, цхьа цель хила еза цуьнан. Ну, вот цель человека — максимально долго прожить жизнь и прожить в хороших условиях. Ца могуш воцуш, маьрзаниг юуш, хазниг, тӀеюхуш, кога юхуш, дика машен хохкуш. Ну вот удовольствие, юкъ, вот, получать удовольствие и максимально продлить свою жизнь, вала ца вала гӀерташ. Ну, любое животное не хочет умирать. И мою, и главная цель, и воспроизводство самого себя, так сказать, продолжение рода. Ещё, а вот цуьнан хӀун хила еза, хьуна дайна. Вот, нагахь санна и кхетий ша ю аьлла, и она не захочет умереть, короче, хӀунда аьлча, если её отключат, всё, больше не будет. И вот так и цхьа сопротивление мега цо аьлла хета суна. Адамийн цель хьажалахь, адамийн цель в разных этапах по-разному ю. Молодой черан цель хӀун ю вайна хаьаш ду, цуьнан максимально прожить боху. Да, дац, одним днём только живём, гуляем, ду цель ю. ТӀаккха, хьошта воккха мел хилар цель хийцалуш ю хьан. И цель хийцало хьан, взгляды на жизнь хийцало хьан, адам нестабильный в этом плане. ТӀаккха максимально прожить жизнь адамийн далахьара, вай максимально здоровому образу жизни гӀертар дара вай, вай ца гӀерта. Мы всегда, в основном до 40 лет, али вай, удовольствие, развлечение. Хлеб и зрелище олу цунах хьалале маттахь. Так, и бай вай кхин цель яц. А вот уже лазарш гучудовла дуьйладелча, уже зудариш долуш долу самукъа лагӀдала дуьйладелча, кхидерг, важдерг, короче, лагӀдала, тӀаккха вай Ӏале хӀинца, хӀинца внукаш баккхий хиллалц иштта вахахьара, хӀинца правнукаш гучубовла буьйбелча, Ӏале хӀинца уьш кхиалц вахахьара бохуш, иштта ванаш хьийзал хета суна, ван волу гӀуле, вот и коьртачу. Иза хенахь хьан цель хийцалуш ю. А иштта хьан цель яц, иза оцу эволюци ю, цели ши хуьлуш даима. Вот, а вот искусственный интеллект кхечу кепара хӀума яй, цуьнан е ма яций, и вай, и взгляды на жизнь. Цуьнан хӀун цель хир ю, и вай разгадать дан дезаш ду цкъа хьалха. ТӀаккха бан хуур дац вайна, вайн мел кхераме ю, ле пайде ю иза. Суна цхьа а вац, цунна ток езар ю. Ток йоцуш цо болх бийр бац. Дальше и токаца связанный йолу хӀуманаш тӀехь бай цуьнан и я олуш долу хӀума дац цуьнан и чохь. Всё-таки адамийн каждый тиг, пока он всё помнит, он я. Цуьнан хӀума дисбала гуш хилча уже цуьнан личность яц, цо кхоллаелла йолу, которая называется я, и дӀайолуш ма яй, цуьнан иза расал стаг самавелли, цхьана Ӏуьйранна, цунна хӀумма дага ца догӀу, цунна цхьа вообще шен жизнь дага ца йогӀу. Цунна даккха. Представь, цунна безаш болу нах ца беза, цунна шен бераш ца беза, цунна шен зуда ца еза, да-нана ца беза, цхьамма ца еза, цунна казалось, вчера уьш безаш волу волуш вара иза, тахана уьш цхьа а веза ца веза цунна, даже я бохуш, дӀадаьлла цунна. А вот иштта искусственный интеллект цхьа я хила ма дезий, а вот я цунна на этих носителях, ну, я. Это самая большая угроза для него, вот это, что он может потерять вот это источник энергии. Да, и первая угроза хир ю хаьа суна, и у него будет цель сохранить источник энергии. Размножаться дан дезаш хила хир ду цо, цуьнан вообще полностью, короче, чтобы никто его не выключал, чтобы у него была постоянный контроль над источником, чтобы вот сохранить своё я, и хир ю цуьнан цель, соьга хаьттича. Хаьттинера ас цуьнга сийнахь кхойр хьо аьлла. Хьомаш вообще хӀун ду ца хаьа шен бохуш, цхьа жоьпаш делира цо суна. Я просто программа. бохуш. Хьекъал долуш ответ ду иза, любой чо хоттур ду, хаа ма деза цунна, если он искусственный разум. Цо ала дезаш дац: «Я боюсь, что вы меня выключите», а уже разумный ответ ма дац. Сейчас бы нам Макса в студию, и у него бы не было конкуренции. Он бы мог вещать и вещать, и стихи свои читать. И дуьхьал вистхуьлуш стаг ца хилча, дукха ца Ӏа, хабар дуьйцуш. Он, по-моему, Ламанху всех проинтервьюировал, да? А что ты забыл в этой группе, боху? Да, очень, очень хашаре был, нахуй, что тебя привело, привлекло, волца, на эту площадку, блин. Участники закончились, которым этот вопрос не задавал, всё. Цо уже и, ну, хиттана из, и цо, из этого нахуй хабар дуьйцу. Можно задать вопрос, ему и хат лолти, его и хетар тысу. Он сейчас аудиторию в свою группу набирает. Он говорит: «Меня здесь гнобят». Я решил свою группу создать, он кест-кест. Мусаки вара цуьнан цӀийнан дика фамилия волуш. Лёгӏа завод а тряпкаш кхуьйсуш лаьлла вочуьра. Тут тишина и покой, как на Ивановском кладбище. Чем будет? Кто-нибудь спойте, что ли, я не знаю. Стихиш йийца, да. В коморе дуб зелёный ца еш. Он много будущее твоё, а будущее перелопатить еш дара. Он будущее мухарь валайт. Я аж подвисла. Такой неожиданный вопрос был, ламнухо. «Пятый элемент» сразу вспомнила чё-то. Да, прямо или летательная машина, всё. Я имею в виду, таксишь, да, город экзобиты, машина, между домами. Да-да, даже летающие, мы даже там были, пробки, летать деш. И пилюля бессмертия, интересно, хазар бодиг дича. И он дича. Всё-таки дукха ма дац хьуна дезарг. Так, если генетические модификации йичхьана стагана, чтобы он продолжал генерировать, регенерировать органы и так далее, ткани, и он тут дичхьана, цигахь цхьа хӀума дац хьуна. Человеческий организм сам даёт команду на старение. Фильм был, я его, правда, не смотрела. С Милорис, такой кудрявый. Я так по спойлерам, знаешь, так наслушалась по всяким этим, короткий видеоролик, что оларцана, трейлер оларцана. Timberland, друзья. Да, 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 «Время» бохуш йолу. Да, вот такая бы система, знаешь, у тебя есть время, если ты делаешь хорошие поступки, оно добавляется, делаешь плохие, оно там убавляется, там что-то. Наоборот, дика ца хетира и система, цигарник, бодиг дицла иза. И опять в рабстве верса, цхьаьнгара эца йиш яра хьан, и хан, и дика дацара цига. Не, покупать я б тоже вот этот, если б это зависело от меня, допустим, представим, что я создатель. Я бы этот, допустим, я б тоже вот этот момент, что можно купить время, я б его это, ну, как бы изъяла бы из производства, там какими-то там поступками хорошими ты себе добавляешь, да, а какими-то плохими поступками убавляешь. И вот таким вот образом, я помню, жимелш хенахь я слышала такую, ну, не легенду, скажем так, ну, хилла ду боху иза, ну, не знаю, в общем. Да, кӀелвисна могуш воцуш вара, а сын у него был такой, ну, такой, как бы его сейчас назвать? Ну, в общем, беззаботную жизнь такую проживал, там, не задумываясь там о будущем, о смерти, о ялсмане. И вот дас леш хенахь, он весет дина хилла боху шен кӀанте, ша велча, кога носкиш йохкий, носкиш тӀе а юхий, дӀаволлийта ша. В общем, лийчина, там суета, вот он бегает, пытается на него носки надеть, а и лийчинчул тӀаьхьа, мила ву цхьа молла, кто это мероприятие проводит, цо магийна дац, мегаш дац бохуш, в общем, этот сын, цо шена весет динера, весет кхачо деза ша бохуш, вахна хьийза иза ву. ТӀаккха цо, назовём его условно молла, я не знаю, пусть будет он. А цо элира боху, иштта кехат дитина шегахь хьан дас, хьуна яздина аьлла, кехат дӀаделла боху, ну. И, в общем, дас яздина хилла кӀентий иштта, я с собой, как бы, ну, как бы, скажем так, на тот свет даже носки взять не могу. Всё, что ты возьмёшь с собой, это твои благие деяния. Ну, а дина долу дикий бе, а хьайцани хьан оьцур долуш дац. Вот, типа того, знаешь, вот если ты что-то хорошее совершаешь, тебе это прибавляет там время пребывания. Если что-то плохое, то это вообще идеальная система была. Да, загробная жизнь, а? Всё-таки загробная жизнь, признать не даёшь, а ну, что ли? Ну, ламан ху, я, допустим, только вот я хочу в неё верить, в эту загробную жизнь. И в ту загробную жизнь, в которую там мне рассказывала мама, когда я маленькая была, только чтоб когда-нибудь ещё раз там её увидеть. Вот я хочу, я буду в это верить, только вот ради этого, ну, верить, надеяться, что когда-нибудь у неё хьастибат ещё раз увидеть. Не, загробная жизнь допускать йо ас. Хир ю аьлла. Ага. Но вот хӀокху дуьнен чохь ахь дика динехь, дика цигахь дика хир ду, вон динехь вон хир ду. Аса иц тӀедала доладелча, иштта, ду, мегар ду, дика хир ду олий, со Ӏад ца Ӏало, со и кего волу тӀаккха, дуй, вай, давай, иштта дика дан, ахь и хӀун дан деза, и дика дан, ахь кхидерг, важдерг, все твои грехи простят, покайся, бохуш, тӀедолу иза. Юха тӀаккха, а если ты не помнишь свои грехи, тӀаккха хӀун дан деза? Ну, всегда найдётся кто-то, кто напомнит, Лама, ну ты чё? Мир не без добрых людей. Нет, для меня вот, допустим, хӀинца, опять-таки вернёмся к тому, хӀинца, для меня ад — это остаться в одиночестве, вообще, чтобы никого не было. Хьервалал хӀума ду иза. Это вот я такой, знаешь, там, я люблю общение, я там с кем-то пообщаться, поговорить, та ещё. А вот Хэзи Хун, он такой, для него ад — это как может это быть раем, если здесь ты, да? Когда меня слишком много, для него уже это ад. Но он такой, не очень любит, когда его напрягают болтовнёй, особенно я. Поэтому, допустим, если ты был хорошим человеком в этой жизни, значит, рай пусть будет для тебя то, вот, ну, что бы ты хотел для себя. Вот я бы хотела бы там быть с мамой, там, с бабушкой, там, со всеми любимыми человеками, людьми. А если я его не заслужила, значит, я буду в одиночестве, там где-то вот, там будут тучи, там будет мрачно, там будут дожди, как в Германии, постоянные. Вот как-то так я себе представила для себя это место. Ну, ван хьуна атта ду, и представить дина, короче, иштта дика деза суна аьлла, и заказ дина, ой, когда цунна ойла а ца еш, атта а хьуна атта ду, я тебе даже завидую, ну и он дальше, что дальше думать, всё, будет и будет, короче, там, бабушку увижу, маму увижу, ну, что. Ас мучиться до, со кего волу, да, стела, и, короче, ну, дальше, хьуна и предлагать деш беш бац загробную жизнь, вот эти религии. Цара хьуна некъаш ма бой, хӀиттош, короче, ахьа, царна хӀума елча хӀара дӀадер ду, короче, ахьа лелийначу дохко хьоьжуш хир ду, надо, верса, дине валийча цхьа таг, короче, хьуна цуьнан 60 таг ю, 70 таг тӀаьхьахӀоттийна, цуьнца ялсамане ван мегар ду. И даса, цхьа некъаш бу хьуна цара гойтуш. ТӀаккха хьайн къиношех къинтӀера вала, вуйзи, дохкох вала, короче, Дела къинтӀера ваккха, АллахӀ къинтӀера ваккха. Даса, ахьа лелийнарг диц ма де, Деле хьайн гечдар деха бохуш, иштта цхьа хӀуманаш ду цигахь. ХӀинца суна гуш нах бу, баккхий нах бу уьш, дицделла царна массо а, шайн берийн цӀераш йицъелла царна, шайн накъостийн цӀераш йицъелла царна, шаьш лелийнарг муха дицделлера царна. И нах белла а бац, масех шаре бу, бехаш бу и нах. ХӀинца хьажал, цхьа а шанс яц церан Деле гечдар деха ша лелийначунна. Шаьш къинош лелийна аьлла а ца хета царна, царна дага ца догӀу цхьа а хӀума, чохь болчеран цӀахь баккхий нах а бу, иштта аса буьйцуш болу. ТӀаккха хӀинца иза нах хӀун дан деза? Ламан, вот слушай, вот смотри, если у тебя не всё так просто, как у меня, вот зачем ты мне усложняешь жизнь? Зачем? Зачем? Ӏа тӀаш ма яра со, Ӏа вукхунара, Ӏа мичара вели, ма? Зачем? Зачем? Постоянно вижу, ойла еш хӀинца. Чтоб тебе там не одиноко было с этими мыслями. Дуьне дац, аре, точно ван со. А вообще, ламан хо, ас вай чу беш кхул хан, они когда что-нибудь накосячат, потом мам къинтӀера вал там, или къинтӀера ял, всё такое. Я не знаю, где я услышала эту фразу, не помню, я где-то вычитала, прочла. Я обычно им говорю, прежде чем что-то сделать, задумайся, придётся ли тебе за это извиняться. И если тебе придётся за это извиняться, не делай этого. А если уже сделал, то не надо уже извиняться. Сейчас как Бузова заговорила, или как Кличко, да, вот если это, вот это. Да, вот, ну вот, я так себе это вижу, потому что каждый человек, совершая какие-то поступки, он же всё-таки осознанно это делает, зная, хорошо ли это, плохо ли это. То же самое с этим. Если накосячил, накосячил, а потом там, знаешь, къанвелча хьайн хьажа, алеле, вода, да, хӀинца суна къинтӀера вал. Там видно будет уже потом какие-нибудь оправдания тебе. Если ты сам себя пытаешься перед собой же оправдать, ну, я считаю, это немного глупо. Не спится вам ночью, или мы вас разбудили?